Amin ya rabbal alamin. Salam, salam. Jangan dikasih echo, Pak. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salam, salam. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Salam. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampong. Mabbicara ogi ka, ya? Nasaba iya ko to mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iya ko to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tennia eganna. Makanja sako megai nabbarakka. Tapi namo cedde niko mabbarakka moi. Istilahna, tennia kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti dena metta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi, dena bicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae suroni aja nang macawe ko sigi. Sibawa Nabitta, jadi perlu ki matika makkeda ustaz sing dia setau mampu. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalu biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, natellukkaru naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellukkaru tapano, nasipantemi taduppa, napaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya, Narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe nakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah, appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga appalanna iyaro? 2 taung dosa nasussu. Jadi, 2 taung dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruwana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah, sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna nato makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam naiparentahkan memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natillau ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai? Nasaba itesmi okko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya komeki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, iya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko melo'i maggere karoba tauwe, usahakangngi hadere'ki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di, dena marigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iyatu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iya ko to maggere, makanja iya ko sapi tu, iya ko tennangi nappase'na nigere. Iya ko bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iya ko sapi, iya ko tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iya ko tennangi, namakanja tu igere. Ko sapi. Iya ko massu i nappasa'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajengi massuna nappasa'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari, apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka okko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iya ko pettu iyaro, iya ko nanre tauwe iyanatu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterru loko cekkunna yase. Wah, itu bahaya. Nah, tapahang ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus uratnya itu. Kemudian, iya ko pangulutta Imam Tasyafi, nabismillai, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana pagere, bismillahi Allahu Akbar. Nah. Iya ko sesa e makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to magere. Jadi, iya ko degaga tau gere rangi, idi banna gere. Do. Nah, cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, nissenni makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iya ko to makkaroba, Pak, mega moga je tau makkaroba koe? Mega. Tasiaga sapi biasa koe? Lebih 30. Oh iya. Jadi iya ko to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Tapahang ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddi mi aseng tama. Peko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahani? Jadi untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 yanu. De nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham? Jadi, iya ko makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iya miro mampu. Tapi iya ko saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitu aseng wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Aja natakkeda, iya tau meyya makkaroba, tau pema baineku, aja tapaccio bawanni. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de nanatuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalnya siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mopa bara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddie aseng adalah de nassu suarana ya. Satu. Mestinya ada mic japiknya. Oh, iya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to, siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim pura makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi iyaro idi padangkang sapingnge megai sapitta aja na napitu tau tama tamessenni. Mega to tu padangkang sapi na bagi pitu topa. Aja na tamessenni. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahani? Yase'na iyaro tamessangi siddi saping, yase'na iyaro dua saping tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe. Itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de narogi. Makkeda de ulle maggere sapingnge, Ustaz. De to ulle tama pitu tau. De to ulle melli bembe, apa masoli pia bembe. Aga pia tappunnai? Manu, manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu e gere, iniakangi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppa'emi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalangi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping, de to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memang ni. Apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iya na bembe de to nulle namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki namo maega. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makkiro. Makanya di saat itu makkeda deje ka menukku, Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti na. Artinya, setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Ya, sekaroba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk nasaba apa-apa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan tedong itu unta. Jadi, tapahangi. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak, isunnakangi ko meki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Kan de topa natama iya. Nasaba nappai tanggal 1 to? Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi, iyako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu e. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe, melo immitai karobana. Iya ko nita iyaro menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah ya, sunnah tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olokolo melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi toba, tapi de gaga tau kapang mattoba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi, usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, wedding ulle perre dewa toba, dewa kellu, silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodong mi appalangnge lolongeng. Nah, iya. Jadi ko meki massappa kualitas, ya aja tattoba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona. Pamulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Jadi ko 11 pi Zulhijjah nappaki makkaroba, kan tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo tellu hari tasyrik, tiga hari tasyrik. Tapi upasengi, mappuasaki okko aruwana ko tullei, iya ko de tulle ko serana. Iya ko de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppo. Karena itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakangi de to manre, na tolao malleppo. Aja mo tanre subuh. Istilahnya polepi malleppe to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, de'na malampe. Katobbana de'na malampe. Mega to tu tau makkatobba sijang sitengnga. Na mero rewe tai maggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladde. Iya. Dan tidak masalah cepat, iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette 8pi ripammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekke pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Iya kanja'na ko pole massempajang subuh aja natarewe. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi lapangan ero koni, onroi massikkiri, iya natama waktu duha, pammulaini. Na massempajang katobba, selesai, lewatni. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makko, Pak, cuma makanja'mi tu narekko dio sunnaki nappa lao malleppa. Engka to makanja. Aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappammulai 9na Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbukka pintunna langi koro. De'na tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna iya. Iya. Iya ko engka tau de' natinro mappammulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de' natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de' nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappammulai mangaribi de' tatinro. Istilahnya de' to matinro, de' to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja dipigau. Iya ko makkeda de' watinro, iya ko pura ka minung kopi, inunni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, cakkaruddu ladde tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di situ. Nah. Iya ko makkeda de' mopa ulle iyatu Pak Ustaz, ya patinrona. Iya na pura sempajangi satemena matinro, pallawangenna tona mangaribi isya. Engka sempajang okoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya, tapura massempajang mangaribi, assempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang cidi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellu mi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi isya iya tu iya, upadai kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okoro. Aja na tangaji okoro mangaribi isya, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 geso. Antara maghrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatemma 30, dagang dega tamulle patemmai 30 juz antara maghrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tadde ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to alam nasrah. Nappa qul huwallahu akkatellu, toli appatemma korangnge okoro imonrinna. Jadi patemma lengi korangnge rakaat terakhirna iyaro akkatellu, jaji akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, oke, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Ita coba digarerekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360 taung umurutta dalam 1 bulan, narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Ah, ini mi yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, yako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, "De apa je ya ulle jama, Ustaz, talai reppa, cicattona siminggu." Iyana ko wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, cicattona pe siuleng. Cicanna na siuleng. Iyako de mo patullei, cicanna na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani. Desember pasti tau kema tajamai. Iyako de mo patulle, yang penting pura tajama ciceng. Yang penting pura tajama. Pako sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda purani tu jama ciceng. Iyako de mo patulle ciceng pajaini lakuttu. Ko de mo patulle. Kan makkega sempajang sunna, Pak. Tapi de na manenna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidakka, kenro-kenroki majetta. Iyako sipassidakka, passidakkai na taganrusu, iya tonaro. Iyako depe tanu massempajang sunna, passidakka na tona. Engka jaminanna tettama suruga matoto passidakka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanissamo Nabitta, nissa Puang Allah Ta'ala, kada de nulle ummaku jama maneng iya. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumbang nasa, ai, idi lagi macipi maneng, engka tau melo yaleng. Masekke-sekke itu. Ya nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko iya sidekkangnge gaga nappai malomo dalle. Depa je nulle tangngi ro te makkeda tattamba dalleku ya bereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang ya tu. Nggih, depa nulle iyaro. Tapi magampang motu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasiasi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasiasi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maje iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle nabita maje pale idi e. Okoni tu mala dasar. Degaga tau kasiasi, degaga tau rajin massidekka kasiasi. Pura jami mete ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakekko. Iya. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele apa tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malao lisu lao rumah sakit mapparessa, de je naruntui dottoro e lasanna, namaka soli na baja. Laisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sebbu. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, ya, sidi sijuta. Laipatama ko komputer e, 2 juta. De je gaga makkeda de to namariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, de mpatama ko celengangnge. Tette massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de. Okko midi natiti Puang Allah Ta'ala. Paham ero? Makanya ko ele yassidakkaki namo dua sebbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaika'e. Apa iya tu malaika'e, iya ko subui siruntu'i. Malaika'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engka itu ko masigi e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaika'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaika'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, sholat subuh adalah sholat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'an al-fajr kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe. Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau okko masigi ko subui, tau mateppe okko tu baega. Jadi ko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi okko masigi ko subuh ise'na kampongnge itu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iyatu. Iya. Tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja isuro millau doangeng. Iyanatu ampai ko Jumai, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasiasi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na meloi mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu, tania tau kasiasi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, nangka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega, tania tau kasiasi. Iya ko tau kasiasi de memetto gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasiasi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikuigi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20.000, nappa talengngi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasiasi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang kako engka lasatta, angka tanani dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perri ya. Tania, tau kasiasi. Engka to ku kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangi gandungnge lao bolana tau kasiasi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangkamo tau kasiasi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iya ko engka sussa noloi, magampang ipaleppe pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau ilengi bolana. Iya. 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 Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogie, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasiasie, tapi mammulani nita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite engka onroang VIP. Tau sogie tamo koro, kamani tau kasiasie munri. De to nakkoro ko mappabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbimi tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamattama, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nassabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang tu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Cata'mui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa cata'mui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja, itu baru utang. Iya pi ko makkeda cata'mui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja nani ale ro tendai makai loppo takkarua pulona juta waja. Napasani ko rewengi, natattaini ko rewengi. Iya. Arua pulona juta waja, na de to kan engka tau tamutta manre na kulicceng amakko de to gaga. Manre cukup mi. Bencongi mi manya nyawana. Iya. Coba gare, 80-na juta, alabani tenda, 30-na juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangengngi anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gaya mi bawang mappoto massilpi. 80-na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passolo'e, nacetak maneng asenna to solo'e. Nasa sekke payani, 50 sabbu soloreng atu nabotting anakna, 20 mani sabbu nasoloreng. Tuli makkere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de nipassu sakka na nianre, tette mancaji masalah. Laoki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak kato tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, harang iya tu. Tarerewa lao bolata nanrei anakta, de na mainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e werrungi namoje kompresor, iwerrungi de to na mainga. Tuh, na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Laoki bottingnge, makkoto. Mallau lisu lao bolana tuli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasenna. Hati-hati. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko sori monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkara-pakkaroma mi natodokang isi, leppang sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millauwi hallala'na didi pakkaromana. Maga pai dicappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui, coba mana de gaga yelli. Hah? De to nakko koe. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding ga icoba, kada wedding, ipappala i limai makkeda talenna pe ucobai. Alena pe jeppurengi nappa nalengi. De nawedding idi jeppurengi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iya, iya ko to maccoba, aja na idi malangi aleta. Ipappala mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengi, itu yang halal. Aja takkeda dicoba, diboto panakarung makko. Namakapa loppo limanna. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tamako watakkale kullu lahmin nabata min fannaru aulade. Setiap anu harangnge tamako watakkale tette ya pinaraka papaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan. Nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappamulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakangki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, salat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Nasaba makkeda, tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, ya, ko tamai matu uleng Zulhijjah, akibuani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asr, 10 to? 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram. Disebut hari Asyura. 10 terakhir bulan Ramadan. Itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tu. Iyaro. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge we. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tulle malai makunru tongengngi. Iyako wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawwittiri. Iyako de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawwittiri. Apa iya tau mattahajud e rata-rata mawwittiri maneng moto. Apa iya nassahajud na te pasti mawwittiri nya, apa biasana makkoro. Tapi iyako depe toto massempajang tahajud, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memang ni. Ko purani massempajang sunna issa, awittiri ni, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iya, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa, nappa mawittiri. Suroni aja na macawe pole masigi. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi. Pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Tiseng-seng walli. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni, mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake? Langsung tellu atau dua satu? Dua satu. Oh iya. Engka to jame langsung tellu. Ayo silakan. Iya ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri rakaataini. Iya perlu sirakangnge matu usolli sunnatal witri rakaatan. Jadi aja takkeda usolli salat sunnatil witri rakaataini. Ndak boleh. Uniakangngi wakkatte massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Malah saulu to. Sama nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua minal witri rakaataini. Iya ko de tapake kada bani wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri e dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nah, iya perlu matu sirakangnge napaki makkeda wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah. Itu aja takkeda usolli salat sunnatil witri rakaataini, salah-salah itu. Jadi iyaro wittiri e makanja ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud, tapi upasangi, iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awittiri memang nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jin. Makkeda idi makkunrai, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangan. De na mungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yasseppuang ko takkale, nappa tabaca Bismillahirrahmanirrahim, tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi kaciceng. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakka'na. De to tu nale lempa bolana, kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Mu'in itu. Itu dijaga barakka'na. Makkedai malampe ladde'i, kalau panjang, tapatami pajjello'ta. Tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirangi maka. Nappa mappammula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iyatu, temmoki engi iyatu ko watakkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa, maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri ri tengnga benni, toki mappammulai okko ulunna toki nola yawa. Aja mone spidol tapakeangi, pajjello tana. Iya. Nah, itu. Pada meko tu memang tinro makkeda, "Wae, mitau aku kaje." Sakkada pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Leppanni, nappa tateppu, tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapala niga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya, iya ribaca, nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3 liwa 3 detik. Pas itu pasti tabbuka matatta. Dibangunkan itu, itu alarm langsung itu. Depa tapalai. Makkunru to. Ah, ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangi narekko melo i masih melo i tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei, istighfar bawani. Kako tu baca maka jalana ibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ku Puang Allah Ta'ala. Podangngi ummakmu Muhammad atakku. Iya ko nabacamu iya paddoangengngi akkaciceng ko wenniwi, namate iya tu wennie, iya jamingi pasti okui surugaku monro. Iya ko nabacai ciceng iya paddoangengnge kossoi, namate iya tu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iya napaddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan sayyidul istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro paddoangeng masalah makala iyaro. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde iya. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Mage, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Kakatimanni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicarongi makkeda pangulunna istighfar, de tu nenre. Takati Sayyidul Istighfar itu akan naik. Iyanaro tasure appota mukirani. Toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai, Pak. Makanja, ya kongka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, inamunya itu ibacangi. Namunya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu cia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarro massara. Iya. Ya ko indo'na makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Ya ko engka anakta ko pesantrengnge, ya ko wenni Juma'i kiringengngi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta masih sekolah pesantren? Ko de gaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringengngi Fatihah, beneta. Nakkeda depa namate, Ustaz, de memetto namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham ya? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Dikiringengngi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irissa, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiringeng Fatihah lakkaitta, Bu? De nengka. Nah, ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalai ro. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai na takko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa pamuppuna. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petanna maja, Alam Nasrah raka pertama, Li ila fi Quraisyin raka kedua. Degaga tau maja sipa wedding solangiki. Apa salama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko dena masiang. Pita-pitanai nappaki rewa supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga isi yurusu, cinampa naselesai. Iya miko mapettamu pitanai nato rewa, napusai tokki tu jama-jama lino. Iyanatu namaderri de namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettamupi. Pessangi jolo malaeka e rewa, nappaki rewa lao bolata. Nalaporoki okko olona Puang Allah Taala makkeda engka mopi okko bolamu ko. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewa ko pusa mopo. Mage, napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subunna, nonro masigi, massikkiri, masiappi nappa massu. Malomo tu, laiyotoroka tu dalle'na ko Puang Allah Taala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa depa nano passempajang subuh nalarina. Bede to kako wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal supaya dena masessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iya ko dalle, de tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha e monro, ko dalle. Iya ko sagena ngaung, pappenedding, oki loroe. Iya ko inra de nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inranna na de nulle wajai, suju paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Taala, pintu rezeki. Iya ko maselengi de nameganna waramparatta, engka anakta massikola na mega yongkosoki na de nasiaga pole addalle, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennengkengi Puang Allah Taala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangi ati, toli masiri ati okko idi, suju paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iyami ko napusaiki jama-jamang, sininna jamae degaga melo tuju, suju paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau doang. Itu barakka'na sempajang. Iyami ko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, suju paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakangi lillah, atto ati tapake, nabukkarangi laleng Puang Allah Taala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinna. Iya ko teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Taala meni onroi mangiringerrang, attokan niati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng riaseng alena mato millau, alena tu illau kan. De napahangngi, apa iyatu tauwe, iya ko maringerrangi lao ri Puanna, taddengi alena. Iya ko ningerrangi alena, taddengi Puanna. Kega wettu makanjaki mangillau, narekko ipataddengi alewe angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengi pakkira-kira linomu, nappa ku mangillau doang. Iya ko massiddini atae na Puangnge, angillauno. Tapahani? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Iyasengnge maringerrang, iya ko de na maringerrang, maringerrang, iya ko maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Iyasengnge engkai na de, iya ko muingerrangi Puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iya ko muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang Puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makkunru tongengngi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau doang. Engka kaji garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu ipasileppo iyaro, ipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasileppo iyaro, pasilempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasilempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapalang asenna Puang Allah Ta'ala, nappa ko mangillau. Degaga tau, degaga tau, degaga risi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga risi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. Satu 18, satu 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iyatu ko to millau doang, ini di Iyatu ko to millau doang, kan makie. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Makanya puji-pujian, supaya sitemmuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengakui. Makanya, iya ko mancaji atai tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iya nasisumpunna, namo dega baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makkuami tu. Iyo, pidi lasatta mingngerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttuna mi tuli ningngerang, peddina ningngerangi Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda, niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni kan iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tette serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam ni pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu, rajin. Iya ko sempajang sunnah, ya iyanaro onna tajama. Iya ko passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega? Tennia idi tentukang. Tau millau e passidekka tentukang. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengngi gonci monro dita. Engka tau millau sumbangeng, kada engka goncinna, engka tu di kokoro muala. Iya. Depa tulle. Pa makkedaki dia mana pernah cappuri. Iya ko de tulle, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalo celengengnge tatusu'i matatta, talai dita aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kade dipabbilangengnga Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Yo poko igettengngi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengngi di 100.000, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5.000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian, atau engka passidekka, de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka, de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai, sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu, makkeda engka. Makkeda aja na mupodangnga asenna, aja to mupodangngi makkeda iya sumbangi. Engka di e, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappa ipoto, nappa ibagian. Tak 20.000 isa'na. Tennia iyaro. Iya ko meloki iyaleng ijempu khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakkutana banna kuburunna, engka ga anak yatim ko tu engka. Siaga pakkamajana sekoe, aja nupodangngi asenna, aja to mupodangngi makkeda iya malengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300 sebbu, ko 200 sebbu setiap bulan, 200 sebbu. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De' namarejjing, ko passidekka. Makkeda mu iya tu de' to ulle ustaz, de' to ulle massempajang sunna, de' to ulle. Aga napale? Sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalaiwi. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kegana, "Astagfirullahaladzim," kaminang maponco. Malampe-lampe, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akhir bani, "Astagfirullah." Malampe mopi ga iyaro? Gangka mani iyaro. De' naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tania astagfirullah, tapi cukup mengatakan, "Allah, Allah, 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 Allah." Wala zikrullahi akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan ko engka tau melo mate na de' nanulle bacai la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkedai la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponconi nappasa'na tauwe, de' nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda matu Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahi," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah. Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najello, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talegga lipue siballamme makkeda lahu Puang Allah Ta'ala mopa. Talegga lipue siballamme yang dua makkeda hu dia masih Allah. Bahkan tapoloi ah itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalal. Makanya ko puraki massempajang subuh na malemma-lemma teppe'e cengaki. Lokko langi yakka ulue, nappa ipertabal. Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11, kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua. Salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, ko tullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tara ero. Nabi janjikan, orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu sikkiri. Tapalak mero. Iyana riaseng syahadat pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalak. Kemudian yang keempat, zikir. Ko de' gaga tulle mala iyaro, de' to to massalawa, de' to na ta istighfar, de' to na tapala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikkiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai mi nappa ipake atau jongkana jene. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iyako itarik nappasai baca Allah, iyako ipassui nappasai baca Muhammad. Allah, Muhammad. Allah, Muhammad. Iyako yakka je tauwe baca Allah, iyako yakka je dua baca Muhammad. Iyako jokkaki, iyako. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين، يا رب العالمين. Satu, satu. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Satu. Ya. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه. وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين، أما بعد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampong. Mabbicara ogi ka ya? Nasaba iya ko tau mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matennang tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iya ko to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tannia eganna. Makanja sako megai nabbarakka. Tapi namo cedde niko mabbarakka moi. Istilahna, tannia kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti de nametta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi de nabicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae napsuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalu biasa maddareke, nasa de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, natellukkaru naduppa. Naddareke, nasa de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellukkaru tapano, nasipantemi taduppa, napaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe inakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah, appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga appalanna iyaro? 2 taung dosa nasussu. Iya. Jadi, 2 taung dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, 9 Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruwana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah, sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna nato makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam, naiparentahkan memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natilla ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Ah, itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai? Nasaba itesmi okko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya, ko meki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, ya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko melo'i maggere karoba tauwe, usahakangngi hadereki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di, de namarigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iya tu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iya ko to maggere, makanja iya ko sapi tu, iya ko tennangi nappase'na nigere. Iya ko bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iya ko sapi, iya ko tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iya ko tennangi, namakanja tu igere. Ko sapi. Iya ko massu i nappasa'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajangi massuna nappasa'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari, apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka ko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iya ko pettu iyaro, iya ko nanre tau iya natu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterru loko cekkunna yase. Wah, itu bahaya. Nah, tapahang ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus suratnya itu. Kemudian iya ko pangulutta Imam Syafi'i, na bismillah, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana paggere, bismillahi Allahu Akbar. Nah, iya ko sesa e makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to maggere. Jadi, Iya ko degaga tau gererangngi, idi banna gere. Da. Cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, bisani makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iya ko to makkaroba, Pak, mega-mega je tau makkaroba koe. Mega. Tasiaga sapi biasa koe. Lebih 30. Oh iya. Jadi iya ko to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Tapahang ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddimi aseng tama. Pekko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe'e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahanni? Jadi untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 yanu. De nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham ya? Jadi, iya ko makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iyamiro mampu. Tapi iya ko saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitu aseng wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Nah, aja natakkeda, iya tau meyya makkaroba, tau pema baineku, aja tapaccio bawanni. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de nanatuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalnya siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mopa bara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddie aseng adalah de nassu suarana ya. Satu. Mestinya ada mic japiknya. Oh, iya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to, siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim pura makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi iyaro idi padangkang sapingnge, megai sapitta, aja na napitu tau tama, tamessenni. Mega to tu padangkang sapi na bagi pitu topa. Aja na, tamessengngi. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahanni? Yase'na iyaro tamessangi siddi sapi, yase'na iyaro dua sapi tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe. Itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, Aga-aga laiyakkaro, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de na rogi. Makkeda de ulle maggere saping, Ustaz. De to ulle tama pitu tau. De to ulle melli bembe, apa masoli pia bembe e. Aga pe tappunnai? Manu, manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu e gere, iniakangi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppaemi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalengi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping, de to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memang ni. Apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iyana bembe de to nulle, namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki, namo maega. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makkiro. Makanya di saat itu makkeda deje ka menukku, Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti na. Artinya, setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Ya, sekaroba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk nasaba apa-apa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan ada tedong itu, unta. Jadi, tapahangi. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak, isunnakangi ko meki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Kadde topa natama iya. Nasaba nappai tanggala 1 to. Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi, iyako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu ewe. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe, melo immitai karobana. Iya ko nita iyaro menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah ya, sunnah tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olokolo melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi toba, tapi de gaga tau kapang mattoba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi, usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, wedding ulle perre dewa toba, dewa kellu, silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodong mi appalangnge lolongeng. Nah, iya. Jadi ko meki massappa kualitas, ya aja tattoba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona. Pamulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Ya, niko 11 di Zulhijjah nappaki makkaroba, kan tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo tellu hari tasyrik, tiga hari tasyrik. Tapi upasengi, mappuasaki okko aruwana ko tullei, ya ko de tulle ko serana. Ya ko de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppe. Karena itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakangi de to manre, na tolao malleppe. Aja mo tanre subuh. Istilahnya pole pi malleppe to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, de na malampe. Katobana de na malampe. Mega to tu tau makkatoba sijang sitengnga. Na mero rewa tai maggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladde. Iya. Dan tidak masalah cepat. Iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette 8 pi ripammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekke pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Iya kanja'na ko pole massempajang subuh aja natarewa. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi lapangan ngelokoni, onroi massikkiri, iya natama waktu duha, pammulaini. Na massempajang katobba, selesai, lewatni. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makko, Pak, cuma makanja'mi tu narekko dio sunnaki nappa lao malleppa. Engka to makanja. Aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappammulai 9-na Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbukka pintunna langi'e koro. De'na tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna iya. Iya. Iya ko engka tau de' natinro mappammulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de' natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de' nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappammulai mangaribi de' tatinro. Istilahnya de' to matinro, de' to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja-aja pigau. Iya ko makkeda de' watinro, iya ko pura ka minung kopi, inunni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, kakkaruddu ladde tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di sini. Nah. Iya ko makkeda de' mopa ulle iyatu Pak Ustaz, iya patinrona. Iya na pura sempajangi sateme na matinro, pallawangenna tona mangaribi isya. Engka sempajang okoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang cidi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellu mi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi isya iyatu iya, upadang kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okoro. Aja na tangaji okoro mangaribi isya, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatamma korangnge 30 geso. Antara maghrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatamma 30, naga dega tamulle patammai 30 juz antara maghrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tabbe ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to alam nasrah. Nappa qul huwallahu akkatellu, toli appatemma korangnge okoro ri monrinna. Jadi patemma lengi korangnge rakaat terakhirna iyaro akkatellu, jaji akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, oke, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Ita coba digare rekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360 taung umurutta dalam 1 bulan, narekko tapangennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Ah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, iyako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, "De apa je ya ulle jama, Ustaz, talai reppa, cicattona siminggu." Iyana ko wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, cicattona pe siuleng. Cicanna na siuleng. Iyako de mo patullei, cicanna na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani, Desember pasti tau ke matajamai. Iya ko de mupa tulle, yang penting pura tajama ciceng. Yang penting pura tajama. Pak, ko sempajang sunna na pura moi jama, engkai laporo, makkada purani tu jama ciceng. Iya ko de mupa tulle ciceng, pajaini lakuttu. Ko de mupa tulle. Kan makkeda sempajang sunna, Pak. Tapi de jamanna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidekka, kenro-kenroki majetta. Iya ko sipassidekka, passidekkai na taganrusu, iya tonaro. Iya ko depe tani massempajang sunna, passidekka na tona. Engka jaminanna tettama suruga mato to passidekka. Engka to lalenna tau massempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanisseng mo Nabitta, nisseng Puang Allah Ta'ala, kada de nulle ummaku jama maneng iya. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumba nasa, ai, idi lagi macipi maneng ka tau melo yaleng. Masekke-sekke itu. Ya nakkada idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkada iya ko iya sidekkangnge gaga nappai malomo dalle. Depa je nulle tangi ro te makkada tattamba dalleku ya bereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Nggih, depa nulle iyaro. Tapi magampang mo tu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasiasi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasiasi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maje iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle'na wita maje pale idi e. Okoni tu mala dasar. Degaga tau kasiasi, degaga tau rajin massidekka kasiasi. Pura jami mete ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakekko. Iya. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele ko tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malao lisu lao rumah sakit mapparessa, de je naruntu dottoro e lasanna, namaka soli na waja. Laisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sabbu. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, sidi sijuta. Lai patama ko komputer e, 2 juta. De je gaga makkeda de to namariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, de mpatanu ko celengangnge. Tetta massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de. Okko mi idi natitip Puang Allah Ta'ala. Paham ero? Makanya ko ele yassidakkaki namo dua sabbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaika'e. Apa iya tu malaika'e, iya ko subui siruntu'i. Malaika'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engka itu ko masigi e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaika'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaika'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, salat subuh adalah salat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe? Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau ko masigi ko subui, tau mateppe ko tu baega. Iko meki runtu tau mateppe e, isa'na kampongnge, iya nengka tau sogi, okko masigi ko subuh isa'na kampongnge itu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iya. Iya, tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja isuro millau doangengngi. Iyanatu ampai ko Juma'i, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri ni kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasi-asi, macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo'i mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasi-asi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nang kasi bantuan, nang kasi. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega tania tau kasi-asi. Iya. Iya ko tau kasi-asi, de memetto gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasi-asi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui'gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20 sebbu, nappa talengngi ero tau kasi-asi, pitu tau kasi-asi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasi-asi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang ko engka lasatta, angka tanganni dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perri ya. Tania, tau kasi-asi. Engka to ko kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya lebih akarabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Seorang pemimpin harus Jadi, parellu ki matika. Makkeda Ustaz, sehingga dia setau mampu. Sebab maddupa-dupa to je. Kepala desa, atau lurah, iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang na biasa mampu. Iya tu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada guru. Semoga apa yang nantinya disampaikan oleh beliau dapat berberkah dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko de nienreki bolana tau sogie, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan disampaikan oleh gurutta, itu bahayanya. Muhammad Yusuf S.Sos. Jadi yolo ki lo bersilaturahmi, kota pasiasi. Tapi mammula ni kita tak balik makkokkoe di. Kepadanya dengan hormat. Mappabbotting ite, engka orang VIP. Bismillahirrahmanirrahim. Tau sogi e tamo koro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Ajak lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan, aja na tapi si tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukan itu tau palewe nasaba tamu-tamu. Asyrafil anbiya'i wal mursalin. Ipakalebbi ni tamutta. Iya ni nabahaya. Narekko engka tau dua massahaba, siddi mancaji pajaba, siddi mancaji paddare, namassamatama, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi, jarang tu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedani, Alhamdulillah. Catangi jolo. Ri lalenna iya wettu cinampae, Enak barakka, iya tu. Pallawangenna mangaribi isya. Catangi jolo. Ipakkegunai untuk taklim. Mestina makkedaki, mudah-mudahan, iya wettu cinampae, kedua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, yang bisa wedding ipake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia. Nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah. Untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban. Masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan, iyarega siddi pakkasiwiang nasuro Puang Allah Ta'ala. Coba gare, 80 juta, alabani tenda, 30 juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Satu. Iyaro 50 juta tatarawang anakta napake mammodal ko pura botting. Jadi, gaya mi bawang mapputi masih. Iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau dijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tatakkangngi secara mutlak makkeda iyaro pahalana karobae seko. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese sah. Engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de, ka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakkarobang, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Iya. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya di tau mampue. Makanja ko mega saping igere. Ko makkaroba ki, ya ko bembe, makanja ko mega bembe. Jadi nasaba iya tu karoba standar minimalna mi ipau. Degaga standar maksimalna. Hati-hati. Jadi ro ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddi mi. Tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau. Bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Siseng mi nagere ro, siseng mi wettu. Iya, kan de to pagatokko pangkajiannya makkaroba 1000 bembe di. De to. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. Iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Alena pajjappureng nappa naleng. Salah satu alasannya itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping. Iya liwa e solina, engka tu saping makkokko makkeda 300 juta, na siddi mi elli. Iya ko to maccoba. Makkedaka iya ko iya rogiki. Ipappala mi lima e. Mestinna iya ko sapi bali ka kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta ellinna saping anggolo e misalna siddi. Iya ko sapi bali tellikang eppani na tujuh. Weddinni tabage, makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna pae sapi ne ciddi. Ka pasti mega pae to. Dena mungkin. Ya, iyanaro makkeda. Iya ko to maddeke pahala. Engka to penting makkuiro. Nasaba iya macawe. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar. Tinja. Makanya, ya, ko tama matu udah Zulhijjah. Nah, engka tau panrita. Iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba. Iya taungnge iya asettama, tau pemeng asenna lakkainna. Tau pemenna si asenna benena. Engka patamai iyaro nasar. Hari Asyura. 10 terakhir bulan Ramadan. Itu 10 Ramadan. Termasuk kurban. Itu 10 malam. Aga jero asenna arisa, arisa kurban di ulang-ulang. Engka patamai nasar iya tu. Kan pada nasaba asidi-sidiangengnge. Ada ulama yang menganggap itu nasab. Engka baca ko kitta, napatamai nasab iya tu narekko bulanan. Amalan 24 jam iya walengi. Iya ku iya de tu le malai makunru tongeng. Makkedami di mangarisa karoba. Iya ko wenniwi, usaha. Kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda waji. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba nadapi wettu akkaroba na de nakkaroba. Poda banni aja na naddeppe ri bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara'na ero, ka bahasa halusuna ero. Iya ko bahasa kassara'na tau makkeda nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara'na. Makanya Nabi mengatakan, akhirkan witirmu. Jadi, perlu ki metika. Pura ko massempajang Isya, napa mau. Cuma makkeda Ustaz, kega naji yaseng tau mampu. Pura pissa. Saba maddupa-dupa toje. Maki. Iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang na wedding yaseng mampu tau. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Tellu. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba de, degaga di nasitujungi, degaga di nakatenni. 21. Iya. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Iya, ko 21 kan. Iya, cuma moto tadi olo pas sapi maneng, sapi dana gere. Yo, makkukua kade. Iya, engka tu tau ko ite bolana biasa-biasa. Iya, perlu sirakang. Itu gagana, tapi mega dina ko bangi. Iko ni. Jadi, aja iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iya, nari akkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de to namakkinra untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka digenna tapake makkaroba, na iyaro di ko takkarobangi de to natinreng anre untuk tapanreangengi anakta sibawa keluarga. Jadi iyaro wittiri e makanja, ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud. Jadi itu PNS, marejji-rejji itu sitongenna, Pak. Maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk. Na de je nasogi itu PNS, tasakamai tau sogi. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Ya, de, iya tu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na ko engka anakna tellu massikola. Toto halangan. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Ah, engka carana. Melo waja uleng-uleng. Tapattungkeki jari limatta. De tu tasakamai makkeda PNS-nya tu apa ya? Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Jin juga tidak bisa. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. Itu dalam kitab. Tidak wedding nalli sitongenna itu. Makkeda malah. Kena ko melo rekeng, tapi itu penjual batagor e wedding. Tapatami pajjello'ta. Tapi wedding nalli itu tabung 3 kilogram. Nah, iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu. Tarala siesso. Berarti kali 30, 9 juta. Namo nama kere, nasiami gajinna. 2 juta lebih. Ko PNS. Namo nama kere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak. Sehingga tuli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Patoliaseng tau sogi. Dena namelo te banti nasa PNS mo. Engka pamalada bali bolana tu lilo to peminra kokoro. Itu kan. Nama-nama kan? Madada. Leppanni, nappa teteppu. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo, pui di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya. Iya PNS de ga yaseng. De, Pak. Qul law kanal bahru midadan. Manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Iya, ribaca. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Alarm langsung itu. Ko de metto, Pak, mega to tu tau. Teppe titi nasa idi ni paggalung-galung na make na pole tu paggalung aja na. Aja na. Ko malongi galung. Kemudian, jadi aja takkeda masa ko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu, engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengi kongka. Na iya nanti asa tau mampu. Tapi iya ko de, namo mattingka bola, na de ni anre bola. Abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napaham. De topa. Iya. Tabaca iye namo cicemmi. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, wajib iya tu karoba. Nasaba iya narona dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na wajib iya tu. Na iya ko yatteni te maddeppiri masigi ko de ko mampu makkaroba na de nakkaroba berarti anu wajib iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama laingnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengngi hasunna. Iya. Iyaniro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere Nabitta ko makkarobai tania. Bembe ni. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, ala Muhammad wa ali Muhammad. Itu jadi ini saya korbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Sayyidul Istighfar. Siaga ni tau tama ko makkiro? Sayyidul Istighfar. Siaga bainena Nabitta? Bani Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicara. Tambah anakna siaga? Istighfar, jadi itu nenre. Takati Sayyidul Istighfar itu akan naik. Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluarga, carana de tappuasanna. Makkedani, iya karobaku e uniakangngi ampalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccio e, namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namo tu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi benta paccinni beneta. Tapi iya ko mampuki genna dua asa, tapatama dua asa. Minta berkah. Itu amalan. Iya mi ko ciddi lah kaitan tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama. Tania senna lakkainna patama. Karobangi tu untuk alena mi. Makanya makkedaki ilaru. Nah, iya ko lakkainna, iya ko weddinna paccio benena sibawa anak. Iya. Iya ko makkedaki na iya mi massappa di ustaz, namo idi massappa di tette toki baine de tabarubah mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, iya ko melo iki dosa lah, ini sama kena ikka masalah. Iya. Apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar tinja, nattengngi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. Dena pelama. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tak bagian maneng, tasidekka maneng ni dagingna untuk bagiatta iyaro. Iyanna moko iyaro pitu tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tak bagaimana ngidi dagitta, de namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de napolo koro bagiatta. Pagi ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Massempajang sunna subuh. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Tenna maja, Alam Nasrah raka pertama. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi iyaro toko manas, nasedekah maneng. Bapak selamat. Iya, makkiro. Sempajang subuh. Tapi tau usahakan ini ketala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iya ko makkeda ade to poji dagingnge, namo sitengnga kilo mitala anakta tona tale supaya nalai barakka'na karobana. Oke. Jadi, itu untuk kurbannya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je seni ujung macinna ya. Nurul Ittihad ujung macinna. Okko gi masigi makkaro. Okko pakarangan masigi. Di luar, Pak, di. Oh, iya. Oh, upalempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Beda to gakko Wajo. Gaga di. Cicapi pakkoli. Engka tu pendapat, olokko pangulute Imam Syafi'i. Makkeda iya nengka tanah wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karoba. Mangaribi, issa, iya ko dalle, de tono ko mi duha, dalle. Iyampai wakkutanang. Oki duha, monro, ko dalle. Iya ko sagena naung, pappenedding, okki loroi. Iya. Iya ko inra de nulle wajang. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Iya ko maselangi de na Itu bahaya itu, Pak. Engka anakta massikola na mega yongkosoki na de na pole dalle, sujud baca. Nappa nakapa tangkalinga? Insya Allah napagennekeng Puang Allah Ta'ala. Iya tona tu susah na ko tuli mala paccarama. Iya tosi kong katau tuli peddirang ni anu tuli masih dia tu kuidi. Oh, lo de na masussa, masussa sih. Iya. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namo tu ko pakaranganna masigi de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna, ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambala'na. De mana yang wakaf, Pak, untuk masjid? Tidak boleh diambil. Iya, ko de muanu, lemma bawang itu. Aja mupakai. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi, iyanatu gunana pikir, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda de je nakkoro katana. Iya ko purani nawakaf, Pak, kate kan nabbereng. Iya ko massiddini ataena Puangnge. Kan gitu. Anu pura namabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko de na nipake masigi daripada masola bawang. Pale telo ko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkiro kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasanna balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba. De nawa dibalu itu diharamkan itu. Iya tu ampai ko to millau dong. Engka, engka juga di sini di. Le balu maneng idi to. Makanna maneng ni laleng. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu kita silaku ya, kita silaku. Makie. Napa tu mangillau? Iya tu ampai, Pak. Karoba sibawa akika. Iya tu balulanna, termasuk akika. Itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tenna jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo. Laipeccureng bawang iya ko tujunna padduppanna maneng. Delapan, angka 6. Pertemuan tulang, ipeccurengi. Nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemma, itu yang sunnah. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iya tu ko millau doa, ini di. Iya tu ko millau doa, kan mati ya. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mega, mega ni mapeddi ulu. Aja botak. Engka penjelasan uruntu. Itu makkada. Makanya narekko engka anana ihakekai, na de' to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, makanya iya ko de' gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Salama de' tancaji ata, aja jo tangillau. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekang ero olokolo ipake mahakeka ni bukkureng supaya anak itu tidak kena penyakit kulit. De' nakenna lasa oli. Namo de' ga baca, atau ati bawang tapake mappangolo langsung. Tapi makkada pikkoni di Ustaz, naikonro apoha? Iya. De' namarigaga. De'ni onna talai hikmana iya. Hadirkan dulu. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iya ko hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Rajin. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itu yang disebut dengan hikmah. Makkada, oh, magi ni atte bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de' napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Iya, ko de' tullei. Nasaba isa'na mi parenta. Pada dottoro e to, mana tulle nasuro massika gigi supaya nakenna ko peddisi. Misalkan begitu. Jadi, itu manfaat. Berapa ubah itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya? Supaya suaminya pengantin baru setiap malam. Makkiro ko makkeme tu makkunrai ya te buka timunna. Suruh pasirapakang. Jadi makkomi dia. Iya. Supaya, ya, pa iya tu makkunrai narapa mo timunna kiase ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka ada, de' gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba hadis mi nasappa. Ini yang harus saya luruskan dulu. Dia sudah dijemput khusus. Iyana tu namega tau makkokkoe nasaba mappasileppomi, tumpukulumi nasengnge urut kali Sidenreng. Mabbaca haddesa'mi, nappa napasileppo. Nasaba de' ga haddesa'na. De' metto ga haddesa'na makkeda ko mubaca kasiratu makkoe. Iya parentana haddesa'e makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkua nalolongangnge. Iya bacangngi sisebbu, makkua nalolongangnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Jadi, iya ko engka tau pasala tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makko ilolongeng na pasala makkeda de' gaga haddesena. Cocok ni. De'ga haddesena. Tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. De' mega passuroanna kada baca kasiratu, de' gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Aja tasalai. Kan begitu? Makkeda siaga. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jadi itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko, nasaba alena makkeda. Engka tau makkutana, "Makkoka iya, nakennaka lasako de'." Iya salawa mubaca kasirat. De' gaga haddesena itu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub. Siapa, de' gaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, de' gaga. Namo pekko bateta sappa haddesena. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Bahkan ko engka tau melo mate. Pada ro podangnge makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mapeddi uttu tu, paja mapeddi lekka. Iya ko haddesena tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Makanya kalau dari kamu dan itu dicari di kalbunya. Pada mau je passeri didi. Iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana, paling apa lagate do ciri mi. Tapi iya ko gennai 100, ya alai passeri. Allah itu tidak bisa dipotong. Iya ko gennai 1000, wedding daka passeri. Iya, begitu. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja nih tepai pasileppo iya gaga itu. Makanya kiki hadisana. Makanya disebut lafzul. Iya. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya, no, nako kike mako, iya, na tunang ke hadis tepaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko, nasu akikana anakna. Makkedai toli makere-kere tu tennitai. Iyanatu nakkeda iya ko engka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla. Namacenni-cenni pabbumbunna. Supaya tuli manyamekki nawe tauwe mita wija-wijanna. Itu tapaul itu. Iya. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nangka jama-jamang tajeng. Iya toko mahakeka kita tarima passolo, namui waja ko tu desa kala kinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Itu hasil penelitian ulama. Yang keempat, zikir. Ko de gaga tulle mala. Aja na. De tona ta istighfar. Kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upaseng. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini, ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasengi. Orang yang baru pertama kali baca suratul Waqiah antara maghrib isya atau suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona tabaca, dena tu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit na selesai. Kan biasa begitu. Pada mitu tuli mangaji. Iya ko idi mangaji bia mangaji ki. Malessi matoro ya sabate makko mani bate balai mangaji ki. Sitengnga jang atau sijang nappa selesai siddi geso. Asera lampa. Amin, amin, ya. Tapi iya to tuli mangaji. Mangaji, mangaji matteru sampai 1 bulan, 2 bulan, dena nagenna sitengnga jang nalettu siddi geso. Rabbil alamin. Padahal pada-pada mati-mati mangaji. Wal mursalin. Iya, matoro wettu napake, tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tu naseng pattareka e makkeda atwalul waqti. Engka wettu iko mola tennia nolai tau. Okko mopi lino. Iya, idi pawirid e pasti. Issa. Oh, biasa ki engka wirid, engka sikiri, teki baca la ilaha illallah. Iya ko tau e biasa bacai. Lettu ni aja di 100. Wedding de pa iya na lettu nang kamu piji ro le bete de pa na lettu e. Kenapa? Tennia lalengnge to laino la tau e. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia dan itulah ulama kita masuk ke situ. Mudah-mudahan. Jaji de nawedding to herang itu makkeda engka tau nulle patemma korangnge katellu siesso. Dalam kesempatan Makkedaki idi, ai de ga tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai ciceng. Iya cocok ni tennia iya mulai pakkapala korang tanai ni gara. Kasi ada temma korang. Nasaba iya ko tau Memang beda, Pak. Termasuk sikiri. Iya ko tillaumu iya tu sikiri, lettu iya tu. Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappagguru ko Pangkajene, general, lai mutasi lo pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Nagenna sitengnga uleng ko tu mammula ni macawe nasedding. Makkomo tu gagenna sitaung narasa kan, ah, macawe meji. Kenapa? Karena dikasih khususia. Tania wettu irubah. Perasaangnge engka memang tu ipolaiang liang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nolo. Kualitas. Itu ampai makkeda pada billa takkaje, padahal iya matoro no la tau leang iya matoro yo la idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Jadi de na bicara mettana, tapi bagaimana Iya ko tabukka iya ro tisseng taruntu iya tu napake to panrita. Iya na tu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Ibadah. Aja na iya to mabete, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. Ko pole Juppandang malao lisu. Na 5 mi menne matinro. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, padahal kita "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iya ko Tapi aja no bahas ladda iyaro. Memang ko pahami Puang Allah Ta'ala engka tu aga-aga tania iyaro yola nola tau. Bahkan engka ibadah Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan, pasti taruntu matu. Habbatin ambatat sab'a sanabila. Iya, ko tepanna nungammu taruntu, iya mi ko leppangi, de taruntu. Amala ipigau, ciddini pada ko to mattaneng. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tempat terus. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah kasiratu, tempat tenung. Padahal siddi. Cedde mi tu wettu tapake nalettu. Iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulang na marejji. Baca qul huwallahu kasi sebbu nasabbai. Tapaga. Karu na duppa. Sisebbu baca Muhammad. Namia lo sitengnga jam, sitengnga jam, nappa lettu. Makkomo tu ta amalkan. Ya ko nadapi ni 40 essona titangi jam. Wih, cinampa. Selesai ini. Nah, iya, ko sipante tapano taduppai 10 karung aja. Pada mupi ko lino, he. Engka laleng tola tu de naolai tau. Jadi sebenarnya, narekko to mabbicara kualitas, iya, natu na biasa bicara maneng ka ko komentar ko Facebook. Berkaitan dengan kualitas, engka tau panrita ko Jawa, laowi Mekkah, engka okko sempajang, pengaji ko Mekkah, engka okko passidakka, wali, namanya Syekh Mahfud Termas. Engka to okko puasa. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangennami mangaribi isi, mangaribi isi. Tanrena nilainna. Macawe inakenna iyaro. Jadi pas pura massempajang sunna issa, massempajang sunna mangaribi, bolehna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram. Nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bangissa tau. Dua tau dosa nasussu. Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de namungkin engka ga tau iya tu nasijanni na 30 geso. Itu namanya. Tapi engka to tu engka ipolaiang wettu tenneng roto. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah, tapahangi, sitongenna disebut hari tarwiyah. Makanya amalan itu perlu ditelatengkan. Iya, iya, di mangke sikiri, sikiri. Engka tu biasa Pak Guru makkeda baca salawat Jibril kasi sebbu. Iya, ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genne tu sisebbu. Kato tu dapi 20 menne nappa dapi sisebbu. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 11 menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne, na selesai tu sisebbu. Iya ko mane makkeda maneng ka 7 mi menne ubaca. Karena memang ada jalur yang tidak dikasih. Kabil sibawa Habil. Iya. Nappa de nulle rasakannya tu te, Pak, ko tania ahli zikir. Ah, itulah yang diterima kurbannya. Ini jadi utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir kue. Nanti Nabi Ibrahim ini ceramah. Karena perintah disuruh bere anak. Iya, oh, macam ini aku Pangkajene pengajian yang luar biasa. Jadi makanya upasang. Kemudian saya kembali. Makkeda ka onna, iyaro onna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid, tidak boleh ditempati berkurban, tidak. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. Iya, ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi ya kalau ulama lain membolehkan, bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kama matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi de tu nawedding. Ah, kada ho pada pada Imam Syafi'i. Usahakan hadir. Namoji itu ya masigi ta, Pak, ko pendapat Imam Syafi'i mutlak melo ipake, bahaya toe. Apa iyaro kan batu cella, batu bata ya? Imangnge biasa gere. Iyaro kan batu bata polo ko tanah. Na iyaro tanah kasi campur najisi. Iya, jarang di. Na iya ko engka tanah sicampuru najisi, mutanajisi asenna. Na iya mutanajisi de nawedding dionroi massempajang. Magan. Olok-olok melo iya. Na masigi tanah batu cella na ipake we. Jaji de nawedding dionroi massempajang. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi na pura itunu paje maci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella nappa ipadekke. Itu kan. Iya, iya. Jadi itulah fikih. Magi lo bahas e, supaya maloang masakkai pahatta makkeda, oh, iyaro pe okko agama engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jaji, iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Aja na teppa marajaewa, maega tu makko apa, makko koe. Apalagi tu tau baru magguru e. Cuma iya tu makkeda metti je guru kali Sidenreng almarhum ko katau cedde minessa tu magala mappasalah. Apa iyana de napada misseng tetta napasalah. Tapi engka tu Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we. Iya ko iya ka yale rippana. Makko. Langsung ke otaknya. Tapi engka ko tu manipi dua. Iya ko manessaki memang karoba. Nasaba iya ko pettu iyaro, ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Jamba-jamba te ko nanre daginna. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikangngi karobae. Jadi hati-hati to Pak Gere, aja nakkeda matareng pangkuna napattahu. Iya nagagai Pak, ditafsirkan ya haddesa ini, nigettang lao saliweng bettuanganna de nako makkaroba itaro. Ina maka. Kadangkala maka lo istilahnya ko makna anna, maka berarti ro watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Nah, itu yang harus diputus. Itu yang makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja makkellu. Nama mau manra sapo ni atu idi ku malampe ceppi nama magele. Ko mai janggo, ko mai tau de nama biasa. Wah, kalelle apa tu stase. Kanuku loro ciapa aja. Bekoni. Makanya nanti nakkeda dianjurkan berarti sunnah. Iya ko sesa e makkeda. Iya ko de nipigau, berarti makruh. Kakkabalikanna sunnah itu Pak makruh. Jadi pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Tapi ko je biota, makruh. De tamadosa. Demi natollolongang appalang untuk persoalan ibadah itu. Kemudian, iya ko to iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Iya ko makkedai makruh, de natama naraka, de namadosa. Demi nalolongeng appalang koro perbuatannya. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama ranaka. Nah, iya natu namegala tau makkokko tama ranaka. Iya, oh, makaega. Baca tahlilangi tama ranaka, mayasinangi tama ranaka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah, makna bami. Sunnah, bid'ah. Ah, iya namega. Itu bisa. Iko engka gaga aja tepodang, aja tekkada. Aga poda bali, aga hukumna. Iya ko makkeda de bisa selesai. Pada to bisa. Iya ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Kan dia hukum, biasanya bid'ah, biasanya hukum wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Tidak engka tau mamparang ni, engka gaga tajama, tatanai bani. Aga hukumna? Iya ko makkeda bid'ah kada. Ah, guru ko jolo, tania hukum iya tu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Beneta sibawa anakta tapacce. Iya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkeda makruh, de to tu pe umadosa. De mulolongeng appala. Selesai kan? Ya, makkiro. Pada ko puraki matu massempajang issa na de tassempajang sunnah. Makruh itu. Apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Kan tujuh nama. Kan sunnah. Neko sunnah de dipigau berarti makruh. Manreki lima abio tapake. De tamadosa. Demi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De tamadosa. Jadi makkeda iya karoba untuk aleku. Itu namanya tau naruntu te manre lima bio napake tappa makkeda masuk neraka. 50 tahun cuma pitu mi aseng. Tappa neraka samanna alena mappunnai. Ada makkeda. Ini yang saya harus luruskan. Sebab magampang ladde tau makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Kecuali ini standar minimal. Jadi, di atasnya, engka to pendapat makkeda de, tennia ji tau melo e makkaroba yatteng mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yatteng kellu, engka ga tau makkellu sapi. Ya, ya, gitu. Jadi, wedding makkaroba, tapi standar minimalna. Nengka pendapat makkoro, iya, ditoba. Tapi iya ko domba kan cocok ni kan kebulu-bulunna to. Ah. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iyana tu na. Kemudian, penting tu sampaikan ini. Makkeda, iya ko makkarobaki. Iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko idi gere sapitta. Yang masuk bagian di sini. Agguruiwi maggere sapingnge napada motu. Toh? Cuma memang kan igabung idi, tamanissa ya. Wedding ipacciro. Itambah-tambah micce de. Wedding to. Siddi sapi, idi tu makkeda. Wedding to siddi tau. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, wedding siddi tau 50 sapi. Dena marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Makkaroba 1000 bembe. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih, Bapak. Engka nengka Nabitta, tania awal waktu Isya nonroi massempajang. Tette-tette 9 liwe nappa massempajang Isya. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangi sahabat, niga ko monrina Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Makkeda Nabitta, sahabatku, bikine de wakkitaurengngi ko memberatkan. Lokko ummakku, iya sempajang Isya makanja iko makkui naijama. Yase'na iyaro, tamessangi siddi sapi. Nabitta ro rampe. Yase'na iyaro, dua sapi. Jadi, iya ko engka kegiatan, Pak, de tu namarigaga Isya getteng lao monri cedde. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri tu labarangi. Jadi, iya, tau mampu pada misalnya bupati. Iya. Wedding makkaroba di setiap kecamatan. Iya. Jadi, masero lebbi itu. Oh, ipasoro, ko engka kegiatan. Magai. Yasengnge berkurban, na matanre-tanre appalanna. Nasaba matanre tidu tantangan. Minimal iya, na malala benni sempajang Isya, mammulani melo tabbawa. Jadi mega tu tau nasa mega ni melo manre, melo matinro, matakko ni maga ni mangkalala nasa matinro-tinro na jolo. Ni subuh matu untuk mata. Massempajang tahajud to na sitala. Manu, manu na. De na salah iya tu, Pak. Manu na kagere. Parellu ni matika ala barakkai. Iniakangi untuk mapakacawe ale makir Allah Ta'ala. Wedding. Karoba mato asanna. De ga iya tu makkada. Purani laba nisse. Iya wettunna isse lettu cappa'na waktu, aga senna nadapi waktu pajaru kasib. Apa de tu pajarangnge dua. Engka pajaru kasib, engka pajaru sadik. Yasengnge sadik, titi makkoe. Lappa. Iya ko kasib, tettong. Engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasib asanna. Gangkami iya tu issae tu. Iya naliweng iya tu, tamani subuh e. Itu. Iya mala iya ko engka tau moto massempajang isa tette dua wenni. Iya na marigaga. Assisane tu. Pada meko massempajang loro ki sitengana tellu. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo hadis Nabitta makkeda, iya ko sempa mopo roko nappa battau e wettu sempajangnge. Iya mo nasempa mopo malai sirakang. Pada ko massempajang mopo itu ko wettunna. Apa magai engka mopi ulunna ko wettu e wono mo ikko nattamano ko assara. Namakkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kita fikih, penjelasan panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Bembe, domba, sapi, majjenne ki idi, selesai ni majjenne, namatengnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, labarana wettu. Mestinna tu makkunrai napoda memang ni lakkainna mabbere jama ki matu sempajang. Suroni massempajang la yolo. Itu hadis Nabi. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Nappai tanggal siddi to? Oke. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makkoaro. De, upapahangi ni hukumna fikih. Iya. Apa mega tu tau tappattama wettu, he, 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 pajadi, pajadi, bani teh, papisani. Kenapa begitu? Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi nawedding pabbenni. Desa, engka memang to hadis Nabitta. De na wedding naliweng tellumpenni tu ko monro ko bolae. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta pabbenni daging karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitaung. Iya niko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenni, tabbagian. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak? Makurang-kurang itu tu tau wedding jama. Jadi makanya Iya, natania tau makanja tau mateppa na mage. Dita yelliang. Idi melli sapi. Purai gere ya bere. Makanya ko mattobaki. Nama-nama gere. Iyo poko tau mappabbotting alena melli, nappa nagere alena mato manre. Iya karoba e. Idi melli. Nappa purai gere ya bere. Pammulai 1 Zulhijjah. Jadi metto tau de na malappa atinna. Iya. Makana engka tau cia makkaroba tau sekke ya tu. Iya. Iya. Jadi tagangkuleangangi pae di tau anu ya, tau mampu-mampu e makkaroba. Iya. Apalagi ko nappelo di dua buku siesso. Karena nilalang itu. Iya. Tapi engka to tu maladde. Pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya tu. No. Iya. Aja mo tanre subuh. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, malang kemana makko. Iya. Iya, ta? Iya. De na malampe. Usahakan ya, usahakan. De na malampe. Mega tu to makkatoba sias. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere, Pu Imang pasangi, aja tappitangi kasi saking tagere sibawa. Nattella. Itu akhlak. Penyembelih. Iya tosi ko Idul Adha. Make ga tau napatatto-tatto sapingnge nappa naripung okoro nappa najeje ko elo sibawa lala matana sapingnge mita sibawa makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. Pammula ini. De metto tu na mettenna sapingnge ko purani mita sibawa gere. De na melo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle siserripungi, alengngi karoro murenring. Telliki appe terpala, tagetta bawanni ro, patutukengngi narekko meki magere, tapammula pole okki misalna. Iya. Upo mia ko ke pesantrengnge, de wagere ko de napura ripu maneng. Poda metto kada pala peliureng maneng asapingnge. De ugere ko de napura ripu maneng. Supaya de gaga sibanna mita iyaro, sibanna gere. Sebenarnya lebih utama. Iya, nappa ni de tu nawedding, jale tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelih. Malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, iya. Mapeddi ulu di Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jadi de nawedding mala saro okko gerena. Artinya, iya ko makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah. Tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja dipigau. Iya ko makkeda de watinro iya ko pura ka minung kopi, inunni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, kakkaruddu ladde tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di sini. Nah. Iya ko makkeda de mopa ulle iyatu Pak Ustaz ya patinrona. Iya na pura sempajangi sateme na matinro, pallawangenna tona mangaribie issa. Engka sempajang okoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang cidi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellu mi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Yaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi issa iyatu iya, upodangi kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okoro. Aja na tangaji okoro mangaribi issa, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 geso. Antara maghrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatemma 30, naga dega tamulle patemmai 30 juz antara maghrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tabbe ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to alam nasrah. Nappa qul huwallahu akkatellu, toli appatemma korangngi okoro ri monrinna. Jadi patemma lengi korangngi rakaat terakhirna iyaro akkatellu, jadi akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Yaddampengi dosae 50 taung ettana. Kita coba digarek-rekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360 taung umurutta dalam 1 bulan, narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Nah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, yako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, de apa je ya ulle jama Ustaz, talai reppa, cicattona siminggu. Iyana ko wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, cicattona pe siuleng. Cicanna na siuleng. Iyako de mo patullei, cicanna na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani. Desember pasi tau ke matajamai. Iyako de mo patulle, yang penting purai tajama cicang. Berarti pura tajama. Ko sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda purani tu jama cicang. Iya ko de' mopa tulle cicang pajaini lakuttu. Ko de' mopa tulle. Kan makkeda sempajang sunna, Pak. Tapi de' na manenna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidekka, kenro-kenroki majetta. Iya ko sipassidekka, passidekkai na taganrusu, iya tonaro. Iya ko de'pe tanu massempajang sunna, passidekka na tona. Engka jaminanna tettama suruga mato to passidekka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanisseng mo Nabitta, nisseng Puang Allah Ta'ala, kada de' nulle ummaku jama maneng iya. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka to ko isuro massumbang nasa, ai, idi lagi macipi maneng, engka tau melo yaleng. Masekke-sekke itu. Ya nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko iya sidekkangnge gaga, nappai malomo dalle. De'pa je nulle tangngi ro te makkeda tattamba dalleku iya bereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Nggih, de'pa nulle iyaro. Tapi magampang mo tu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasiasi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasiasi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maji iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle'na wita maji pale idi e. Okkoni tu mala dasar. Degaga tau kasiasi, degaga tau rajin massidekka kasiasi. Pura jami mete ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakakko. Iya. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele ko tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malo lisu lao rumah sakit mapparessa, de' je naruntu dottoro e lasanna, namaka soli na waja. Laisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sabbu. Na de' toji bampa-bampa mi wattanna, ya sidi sijuta. Lai pertama ko komputer le, 2 juta. De' je gaga makkeda de' to namariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, de' mpatanu ko celengangnge. Tetta massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de'. Okko mi idi natitip Puang Allah Ta'ala. Paham ero? Makanya ko ele yassidekkaki namo dua sabbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaika'e. Apa iya tu malaika'e, iya ko subui siruntu'i. Malaika'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engka itu ko masigi e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaika'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaika'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, salat subuh adalah salat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe? Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau ko masigi ko subui, tau mateppe ko tu baega. Jadi ko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi, okko masigi ko subuh ise'na kampongnge itu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iya. Iya. Tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja isuro millau doangengngi. Iyanatu ampai ko Juma'i, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasiasi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro na melo i mangoto. Ah, iyanatu makae. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasiasi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, nangka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega, tania tau kasiasi. Iya ko tau kasiasi, de memang to gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasiasi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui'gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20.000, nappa talengngi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase pio na pitue tau kasiasi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang kako engka lasatta, angka tanani dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perri ya. Tania, tau kasiasi. Engka to ko kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangi gandungnge lao bolana tau kasiasi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangkamo tau kasiasi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iya ko engka sussa noloi, magampang ipaleppe pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. Iya. Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogi e, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi, yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasiasie, tapi mammulani mita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite, engka onroang VIP. Tau sogie tamo koro, kamani tau kasiasie munri. De to nakkoro ko mappabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan, aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbimi tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamattama, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nassabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang atau manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Catakmui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa catakmui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, "Okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja," itu baru utang. Iyami ko makkeda catakmui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja na niale ro tendai makai loppo takka 20 juta waja. Napasani ko rewengi, natettaini ko rewengi. Iya. 20 juta waja, na de to kan engka tau tamutta manre na ko licceng amakko de to gaga. Manre cukup mi. Bencongi mi manyanyawana. Iya. Coba gare, 20 juta, alabani tenda, 30 juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangengngi anakta napake mammodala ko pura botting. Iya. Gaya mi bawang mappoto masselfie. 20 na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passolo'e, nacata maneng asenna to solo'e. Nasasekke payani, 50 sabbu soloreng atau nabotting anakna, 20 mani sabbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de dipassu sekke'na nianre, tette mancaji masalah. Laoki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak, engka to tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, harang iya tu. Tarerewa lao bolata nanrei anakta, de na memainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e warrungi namoje kompresor, iwarrungi de to namainga. Tuh, na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Laoki bottingnge, makkoto. Mallo lisu lao bolana tuli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasenna. Hati-hati. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko sori monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkara-pakkaroma mi naltodokang isi, leppang sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millauwi hallala'na didi pakkaromana. Maga pai dicappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui, coba mana de gaga yelli. Hah? De to nakkoe. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding ga icoba, kada wedding, ipappala i limai makkeda talenna pe ucobai. Alena pe jeppurengi nappa nalengi. De nawedding idi jeppurengi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iya, iya ko to maccoba, aja na idi malangi aleta. Ipappala mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengi, itu yang halal. Aja takkeda dicoba, diboto panakaro ni makko. Namakapa loppo limanna. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tama ko watakkale, kullu lahmin nabata min fannaru aulade. Setiap anu harangnge tama ko watakkale, tette api neraka papaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan. Nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappamulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakanki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, salat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Sebab makanya tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, ya, ko tamai matu uleng Zulhijjah, akkibuani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asr, 10 toh, 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, disebut hari Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan, itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tu. Iyaro. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge we. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tu le malai makunru tongengngi. Iyako wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittiri. Iyako de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittiri. Apa iya tau mattahajud e rata-rata mawittiri maneng moto. Apa iya nassahajud na te pasti mawittiri nya, apa biasana makkoro. Tapi iyako depe toto massempajang tahajud, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memang ni. Ko purani massempajang sunna issa, awittiri ni, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iya, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa nappa mawittiri. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi, pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Disemeseng kekasih, wali. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni, mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake? Langsung tellu atau dua satu? Dua satu. Oh iya. Engka to jame langsung tellu. Ayo silakan. Iya ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri raka'ataini. Iya perlu sirakangnge matu, usolli sunnatal witri raka'atan. Jadi aja takkeda usolli salat sunnatil witri raka'ataini. Nggak boleh. Uniakangngi wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Mutu malaika e malah sauluto. Semai nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua minal witri raka'ataini. Iya ko de tapake karbani wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri e dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nah, iya perlu matu sirakangnge napaki makkeda wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah. Itu aja takkeda usolli salat sunnatil witri raka'ataini, salah-salah itu. Jadi iyaro wittiri e makanja ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud, tapi upasangi iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awittiri memang nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jin. Makkeda idi makkunrai, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangan. De na mungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi. Nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yassapongeng ko takkale, nappa tabaca bismillahirrahmanirrahim. Tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi kacicang. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakana. De to tu nale lempa bolana kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Mu'in itu. Itu dijaga barakanya. Makkedai malampe ladde'i, tolong panjang, tapatami pajjello'ta, tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirangi mah. Nappa mappamula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iyatu temmoki engi iyatu ko takkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa, maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri ri tengnga benni, toki mappamulai okko ulunna toki nola yawa. Aja mona spidol tapakeangi, pajjello tana. Iya. Nah, itu. Pada beko tu memang tinro makkeda wae mitau apa kaje. Sakkada pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Leppanni nappa tateppu tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapalani ga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya. Iyaro ibaca, nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3, liwa 3 detik. Pas itu pasti tabbuka matatta. Dibangunkan itu, itu alarm langsung itu. De'pa tapalai. Makkunru to sedih tu. Ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangngi narekko meloi masih meloi tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei istighfar bawani. Kako tu baca maka jalani baca, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ku Puang Allah Ta'ala. Podangngi ummakmu Muhammad atakku. Iya ko nabacamu iya paddoangengnge akkaciceng ko wenniwi, namate iya tu wennie, iya jamingi pasti okui surugaku monro. Iya ko nabacai ciceng iya paddoangengnge kossoi, namate iya tu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iya napaddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan sayyidul istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro paddoangeng masalah makala daya. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde iya. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mage, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Kakatibanni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicarongi makkeda pangulunna istighfar, de tu nenre. Takati Sayyidul Istighfar itu akan naik. Iyanaro tasure akkota mukirani. Toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai paero. Makanja, ya ko engka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, inamuya mitu ibacangi. Namuya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu kia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarrung assara. Iya. Ya ko indo'na makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Ya ko engka anakta ko pesantrengnge, ya ko wenni Juma'i kiringangi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta masih sekolah pesantren? Ko de gaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringangi Fatihah. Beneta, nakkeda depa namate Ustaz, de memetto namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham ya? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Takiringangi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irissa, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiringang Fatihah lakkaitta, Bu? De nengka. Ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalai wiro. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai na takko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa panguppuna. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petangna maja, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. De gaga tau maja sipa wedding solangiki. Pappasalama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko dena masiang. Pita-pitanai nappaki rewe, supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga isi yurusu, cinampa naselesai. Iyami ko mapettang mopi tanae nato rewe, napusai tokki tu jama-jamang lino. Iyanatu namaderri de namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettang mopi. Passangi jolo malaeka e rewe, nappaki rewe lao bolata. Nalaporoki ku olona Puang Allah Ta'ala makkeda engka mopi ko bolamu tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewe ko pusa mopo. Mage, napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subunna, nonro masigi, massikkiri, masiappi nappa massu. Malomo tu, daiyo toroka tu dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa depa nano passempajang subuh nalari na. Beda to kako wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal supaya dena masessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iya ko dalle, de tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha e monro, ko dalle. Iya ko sagenang pappenedding, oki loroe. Iya ko inra de nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inranna na de nulle wajai, suju paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Ta'ala, pintu rezeki. Iya ko maselengngi de nameganna waramparatta, engka anakta massikola na mega yongkosoki na de nasiaga pole addalle, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennakengngi Puang Allah Ta'ala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangi ati, toli masiri ati okko idi, suju paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iyami ko napusaiki jama-jamang, sininna jamae degaga melo tuju, suju paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau doang. Itu barakka'na sempajang. Iyami ko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, suju paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakangi lillah, atau ati tapake, nabukkarengngi laleng Puang Allah Ta'ala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinya. Iya ko teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Ta'ala meni onroi mangiringerrang, attokan niati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng riaseng alena mato millau, alena tu illau kan. De napahangngi, apa iyatu tauwe, iya ko maringerrangngi lao ri puanna, taddengi alena. Iya ko ningerrangngi alena, taddengi puanna. Kega wettu makanjaki mangillau, narekko ipataddengi alewe, angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengi pakkira-kira linomu, nappa ku mangillau doang. Iya ko massiddini atae na puangnge, angillauno. Tapahanni? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Iyasengnge maringerrang, iya ko de na maringerrang, maringerrang. Iya ko maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Iyasengnge engkai na de, iya ko muingerrangi puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iya ko muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahanni? Iya ko de tapahanni makkunru tongengngi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau doang. Engka kaji garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu kipasileppo iyaro, kipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasileppo iyaro, pasilempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasilempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapalang asenna Puang Allah Ta'ala, nappa ko mangillau. Degaga tau degaga risi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga risi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. Satu 18, satu 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, Iyatu ko to millau doang, ini di. Iyatu ko to millau doang, kan makie. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Makanya puji-pujian supaya sitembuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengaku mi. Makanya, iya ko mancaji ata tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iya nasisumpunna, namo de ga baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makkuami tu. Iyo, ku idi lasatta mingngerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttuna mi tuli ningngerang, peddina ningngerangi Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda, niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni gangka iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tette serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam nih pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu rajin. Iya ko sempajang sunnah, iyanaro onna tajama. Iya ko passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega tennia idi tentukang. Tau millauwe passidekka tentukang. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengngi goncing onro dita. Ka tau millau sumbangeng, kada engka goncinna, engka tu diko perlona muala. Iya. Depa tulle. Pa makkedaki dia mana kona cappuri. Iya ko de tulle, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalu cillengengngi tatusu'i matatta, talai dita aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kade dipabbilangengnga ko. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Yo pokoi gettengi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengi di 100 sebbu, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian atau engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu makkeda engka. Makkeda aja mupodangnga asenna, aja to mupodangngi makkeda iya sumbangi. Engka di e, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappa ipoto, nappa ibagian. Tak 20 sebbu isa'na. Tennia iyaro. Iya ko meloki iyalengngi ijempu khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakutanang maneng kuburunna, kaga nak yatim ko tu engka. Siaga pakkamajana, sekoe, aja nupodangnga asenna. Aja to mupodangngi makkeda iya malengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300 sebbu, ko 200 sebbu setiap bulan, 200 sebbu. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De na marejjing, oh, passidekka. Makkeda mu iya tu de taulle ustaz, de taulle massempajang sunna, de taulle. Aga na pale? Sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalaiwi. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kegana, "Astagfirullahaladzim," kaminang maponco. Malampe-lampe, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akkeda bani, "Astagfirullah." Malampe mopi ga iyaro? Gangka mani iyaro. De naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tania astagfirullah, tapi cukup mengatakan, "Allah, Allah, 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 Allah." Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan ko engka tau melo mate na de nanulle baca la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkeda la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponco ni nappasa'na tauwe, de nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda matu Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah, Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najallo, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talegga lipue siballamme makkeda lahu Puang Allah Ta'ala mopa. Talegga lipue siballamme yang dua makkeda hu, dia masih Allah. Bahkan tapoloi ah itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalalah. Makanya ko puraki massempajang subuh na malam-malam mateppa e cengaki. Lokko langi yakka ulue, nappa ipertabal. Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11, kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua. Salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, ko tullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tabrak ya. Nabi janjikan, orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu zikir. Tabrak mero. Iyana riaseng syahadat pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tabrak. Kemudian yang keempat, zikir. Ko degaga tulle mala iyaro, de to to massalawa, de to nata istighfar, de to natapala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikkiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai mi nappa ipake atau jongkana jele. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku itarik nappa sai baca Allah, iya ku ipassui nappa sai baca Muhammad. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku yakka dia tau baca Allah, iya ku yakka dia baca Muhammad. Iya ku jokkaki, iya ku Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampong. Mabbicara ogi ka ya? Nasaba iya ko tau mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iya ko to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tannia eganna. Makanja sako megai nabbarakka. Tapi namo cedde niko mabbarakka moi. Istilahna, tannia kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti de nametta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi de nabbicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae nasuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalung biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, na tellu karung naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellu karung tapano, na sipantemi taduppa, napaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe nakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah, appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga appalanna iyaro? 2 taung dosa nasussu. Iya. Jadi 2 taung dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruwana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna na to makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobae Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam, naiparentahkan memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natilla ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Ah, itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai, nasaba itesmi okko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya komeki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai, de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, iya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko meloi maggere karoba tauwe, usahakangngi hadereki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di. Dena marigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iya tu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iya ko to maggere, makanja iya ko sapi tu, iya ko tennangi nappase'na nigere. Iya ko bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iya ko sapi, iya ko tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iya ko tennangi, na makanja tu igere. Ko sapi. Iya ko massu i nappasa'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajangi massuna nappasa'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari, apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka okko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iya ko pettu iyaro, iya ko nanre tau iya natu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterui loko cekkonna yase. Wah, itu bahaya. Nah, paham ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus suratnya itu. Kemudian iya ko pangulutta Imam Tasyafi, na bismillah, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana paggere, bismillahi Allahu Akbar. Nah, iya ko sesa e makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to maggere. Jadi, iya ko degaga tau gererangi, idi banna gere. To? Nah, cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, bisani makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iya ko to makkaroba, Pak, mega moga je tau makkaroba koe? Mega. Tasiaga sapi biasa koe? Lebih 30. Oh iya. Jadi iya ko to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Paham ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddi mi aseng tama. Peko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe'e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahami? Jadi untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 de nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham? Jadi, iyako makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iyamiro mampu. Tapi, iyako saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitu aseng, wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Aja natakkeda, iya tau meyya makkaroba, tau pema baineku, aja tapaccio bawanni. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de nanatuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalnya siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mopa bara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddi aseng adalah de nassu suarana ya. Satu. Mestinya ada mic japiknya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to, siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim pura makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi iyaro idi padangkang sapingnge megai sapitta aja na napitu tau tama tamessenni. Mega to tu padangkang sapi na bagi pitu topa. Aja na tamessenni. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahani? Iyase'na iyaro tamessangi siddi sapi, iyase'na iyaro dua sapi tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe, itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de narogi. Makkeda de ulle maggere sapingnge, Ustaz. De tau ulle tama pitu tau. De tau ulle melli bembe, apa masoli pia bembe. Aga pia tappunnai? Manu, manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu e gere, iniakangi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppa'emi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalangi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping, de to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memang ni. Apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iyana bembe de to nulle, namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki, namo maega. Iyako masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makkiro. Makanya di saat itu makkeda deje ka menukku Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti na. Artinya setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Yaseng karoba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk, nasaba eppa-eppa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan tedong itu unta. Jadi, kita pahami. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak? Isunnakangi ko meki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Ka de topa natama iya. Nasaba, nappai tanggala 1 to. Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi, iyako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu e. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe melo i mitai karobana. Iya ko nita iyaro menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah ya, sunnah tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olokolo melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi toba, tapi de gaga tau kapang mattoba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi, usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, wedding ulle perre dewa toba, dewa kellu, silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodong mi appalangnge lolongeng. Nah, iya. Jadi, ko meki massappa kualitas, ya aja tattoba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona. Pamulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Jadi ko 11 di Zulhijjah nappaki makkaroba, kan tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo tellu hari tasyrik, tiga hari tasyrik. Tapi upasengi, mappuasaki okko aruana ko tullei, iya ko de tulle ko serana. Iya ko de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppe. Karena itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakangi de tau manre, na tolao malleppe. Aja mo tanre subuh. Istilahnya pole pi malleppe to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, dena malampe. Katobbana dena malampe. Mega to tu tau makkatobba siassi tengnga. Na mero rewa tai maggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladda. Iya. Dan tidak masalah cepat, iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette aruapi ripammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekka pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Iya kanja'na ko pole massempajang subuh aja natarewa. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi mo, kogi lapangan ero koni, onroni massikkiri, iya natama waktu duha, pamulaini. Na massempajang katobba, selesai, rewani. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makko, Pak, cuma makanja mi tu narekko dio sunnaki nappa lao malleppa. Engka to makanja. Aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappamulai 9na Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbuka pintunna langi koro. Dena tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna iya. Iya. Iya ko engka tau de natinro mappamulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappamulai mangaribi de tatinro. Istilahnya de to matinro, de to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja dipigau. Iya ko makkeda de watinro, iya ko pura ka minum kopi, inuni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, cakkaruddu ladde tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di situ. Nah. Iya ko makkeda de mopa ulle iyatu Pak Ustaz, ya patinrona. Iya na pura sempajangi isya teme na matinro, pallawangenna tona mangaribi isya. Engka sempajang okoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang cidi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellumi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi isya iya tiya, upadai kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okoro. Aja na tangaji okoro mangaribi isya, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 geso. Antara maghrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatemma 30, naga dega tamulle patemmai 30 juz antara maghrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tadde ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to alam nasrah. Nappa qul huwallahu akkatellu, tuli appatemma korangngi okoro imonrinna. Jadi patemma lengi korangngi rakaat terakhirna iyaro akkatellu, jadi akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Ita coba digarerekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360na taung umurutta dalam 1 bulan, narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Nah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, iyako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, de apa je ya ulle jama, Ustaz, talai reppa, cicattona siminggu. Iyana ko wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, cicattona pe siuleng. Cicanna na siuleng. Iyako de mo patullei, cicanna na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani. Desember pasti tau kema tajamai. Iyako de mo patullei, yang penting purai tajama cicang. Berarti purai tajama. Pako sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda purani tu jama cicang. Iyako de mo patullei cicang pajaini lakuttu. Ko de mo patullei. Kan makkeda sempajang sunna, Pak. Tapi de na manenna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidakka, kenro-kenroki majetta. Iyako si passidakka, passidakkai na taganrusu, iya tonaro. Iyako depe tanu massempajang sunna, passidakka na tona. Engka jaminanna tettama suruga matoto passidakka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanissamo Nabitta, nisseng Puang Allah Ta'ala, kada de nulle ummaku jama maneng iya. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumbang nasa, ai, idi lagi macipi maneng ka tau melo yaleng. Masekke-sekke itu. Ya nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko iya sidekkangnge gaga nappai malomo dalle. Depa je nulle tangngi ro te makkeda tattamba dalleku ya bereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang ya tu. Nggih, depa nulle iyaro. Tapi magampang motu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasiasi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasiasi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maje iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle'na wita maje pale idi e. Okoni tu mala dasar. Degaga tau kasiasi, degaga tau rajin massidekka kasiasi. Pura jami metto ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakekko. Iya. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna sebala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele apa tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malo lisu lao rumah sakit mapparessa, deje naruntui dottoro e lasanna, namaka soli na waja. Lai sentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sabbu. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, ya sidi sijuta. Lai patama ko komputer e, 2 juta. Deje gaga makkeda de to mariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, dempa tanu ko celengangnge. Tetta massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de. Okko midi natiti Puang Allah Ta'ala. Paham ero? Makanya ko ele yassidakkaki namo dua sabbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaika'e. Apa iya tu malaika'e, iya ko subui siruntu'i. Malaika'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engkai tu ko masigi'e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaika'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaika'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, salat subuh adalah salat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'an al-fajr kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe. Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau ko masigi ko subui, tau mateppe ko tu baega. Jadi ko meki runtu tau mateppe e, isa'na kampongnge, iya nengka tau sogi, okko masigi ko subuh isa'na kampongnge itu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iya. Iya. Tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja tu isuro millau doangengngi. Iyanatu ampai ko Jumai, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasiasi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasiasi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, nangka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega tania tau kasiasi. Iya ko tau kasiasi de memetto gaga. Iyako engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasiasi, tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui'gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20 sebbu, nappa talengngi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasiasi. Iyako engka hajatta. Engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang kako engka lasatta, angka tanani dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perria, tania tau kasiasi. Engka to ku kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangngi gandungnge lao bolana tau kasiasi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangkamo tau kasiasi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iyako engka sussa noloi, magampang ipaleppe pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. Iya. Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogi e, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasiasie, tapi mammulani nita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite engka onroang VIP. Tau sogie tamo koro, kamani tau kasiasie munri. De to nakkoro ko mappabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbimi tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamattama, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nassabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang attu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Cata'mui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa cata'mui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja, itu baru utang. Iyami ko makkeda cata'mui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja na niale ro tendai makai loppo takkarua pulona juta waja. Napasani ko rewengi, natettaini ko rewengi. Iya. 80 juta waja, na de to kan engka tau tamutta manre na ko liccenga makko de to gaga. Manre cukup mi. Bencongnge mi manyanya nyawana. Iya. Coba gare, 80 juta, alabani tenda, 30 juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangeng anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gaya mi bawang mappoto massilpi. 80 cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passolo'e, nacetak maneng asenna to solo'e. Nasa sekke payani, 50 sebbu soloreng atau nabotting anakna, 20 mani sebbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de nipassu sekke'na nianre, tette mancaji masalah. Laoki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak, engka to tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, harang iya tu. Tarere mai lao bolata nanrei anakta, dena memang mainga, tayyampara-yampara, nappa karabanna masalahna. Suroni aja nang macari kompresor, ide tona mainga. Jadi, parellu ki matika, makkeda ustaz, ega lagi yaseng tau mampu. Saba maddupa-dupa toje. Maki. Iyaro yasengnge mampu, tania ukuran pakkita mata bawang, biasa mampu. Kompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tadi sate, manesseng kasanna. Semoga apa yang nantinya disampaikan. Ya, ko mate matu na de narewa iya tu, dapat berkah. Tertunda masuk surga kecuali dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Bayangkan nih, engka tau didi pakkaro-pakkaroma mi nalolongeng isi, de'pa sappi didi pakkaro-pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millauwi hallala'na didi pakkaro-pakkaroma. Oleh gurutta Muhammad Yusuf S.Sos.I, Ketua Tanfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Lao ki pasae maccoba lasse, ui, coba mana degaga yang. Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding icoba, makkeda wedding ipappala, iya mai makkeda talenna icoba. Alena sayyidina wa maulana wa habibina wa syafiina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Makkomoro batena maccoba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Masalah memang. Wa afiyatil abdani wa shifaiha. Iya, ko to maccoba, aja na idi malangi aleta, ipappala ni lima, ipoda kada talenna, coba. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apa loppo limanna? Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tanako watakkale kullu lahmin nabata min pannaru aulade. Setiap anu harangnge tanako watakkale tette jadi naraka. Pallawangenna mangaribi isya. Kemudian, ipakkegunai untuk taklim. Penting sampaikan. Nasaba iya macawe. Mudah-mudahan iya wettu cinampe'e, kedua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, yang bisa wedding ipake, utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah. Untuk iyattamai bulan Zulhijjah, iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalae tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan, iyare'ga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna puasa. Berpuasa kemudian memberi rokok. Satu. Sebenarnya kan wa layalin asyr. 10 toh? 10 pertama bulan Zulhijjah. 10 pertama bulan Muharram. Iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau ijama. Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro pahalana karobae seko. Mappammulai. Naiyakia engka haddesa rampe, walaupun matu na de nasaba tu rumana tau panrita makkeda haddesa essa. Engka haddesa rampe makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de ka degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo'na karobang, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iya loh. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya di tau mampue. Makanja ko megai saping igere. Makanya Nabi mengatakan, ko makkarobaki, ya ko bembe, makanja ko megai bembe. Bettuanganna pura po massempajang. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau. Degaga standar maksimalna. Jadi ero ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi. Iya mawittiri mo. Tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Makkeda senrakang tellu. Iya ko tulle tanggung di siddi saping, siddi keluarga, siddi tau. Bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Engka to jame langsung tellu. Sisemmi nagere, sisemmi wettu. Cuma harus dipisahkan niatnya. Iya, kan de to pagatokko pangkajiannya makkaroba 1000 bembe di. Witri. To. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo. Tau mabessa. Uniakangngi wakkatta massempajang sunna. Salah satu alasannya itu. Salah-salah itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping. Iya liwa e sogi engka tu saping makkokko makkeda 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki. Mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Itu aja tak ada. Iya ko iya naro na 100 juta linna sapi anggolo misalna siddi. Iya ko sapi bali tellikang eppani na tujuh. Weddinni tabage makkeda ko desa ko ciddi tasuro gere, ko ciddi tagere. Ega mega bulu-bulunna pae sapi te ciddi. Ka pasti mega pae to. Dena mungkin. Ya, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Nasaba de naganggui jin. Jadi namo tu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu ku sampaikan makkeda, sitongenna itu karobae, engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Itu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Ega. Narekko mancaji nasar. Itu dijaga barakahnya. Tinja. Malampe ladde'i, kalau panjang. Na engka tau panrita. Iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba. Iya taungnge, iya asakuttama, tau pemeng asenna lakkainna. Tau pemenna si asenna benena. Engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban. Aga ji rosanna arisa, arisa kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kitab, napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Di dalam Al-Quran itu. Qul law kanal bahru midadan. Makkedami di mengarisa karoba. Qabla an tanfada kalimatu rabbi. Kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro nabitta engka haddesa na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba nadapi wettu karoba na de nakkaroba. Poda banni aja na naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana. Suroni aja na macawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara'na ero, aga bahasa halusuna ero. Iya ko bahasa kassara'na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni aja na nalo masigi. Iyanaro bahasa kassara'na. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda ustaz, kega naji iya. Ini tadi salat witir. Kemudian, saba maddupa-dupa toje. Narekko meloi masiya, meloi tama iyaro yasengnge mampu, tania ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tau. Engka tau pattellu tingka bola batunna. Engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, degaga dinasitujungi, degaga dinakkatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Najanciki Puang Allah Ta'ala. Tuh, betul-betul tadi ono pas sapi maneng, sapi na nagere. Yo, makkokkoe kade. Iya, engka tu to ko ite bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangi. Iko ni. Ah, iya. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iya nabi akkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkaroba. Na de to namakkinrakko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Tania Nabitta jamingi Puang Allah Ta'ala. Jadi engka di genna tapake makkaroba. Na iyaro di ko takkarobangi de to natinreng nanre untuk tapanreangengi anakta sibawa keluarga. Jadi itu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi itu PNS, tasakamai tau sogi. Tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu diketik Sayyidul Istighfar. De, iya tu PNS, Pak. Namanessa je tu gajinna. Nakatimanni Sayyidul Istighfar. Nah, ko kanana tellu massikola. Makkeda pangulunna istighfar, de tu. Apalagi ko pura toni mala kredit ko bangnge. Itu akan naik. Iya, melo waja ulang-ulang. Toki, toki bahasa Indonesia. De tu tasakamai makkeda PNS-nya tu apa ya? Biasa kau, Pak, makkeda iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding itu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. De nawedding nalli sitongenna itu. Na ko melo rekeng, tapi iya tu penjual batagor e wedding. Wedding nalli tu tabung 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu. Tarala siesso. Berarti kali 30, 9 juta. Kamu anakta massikola pesantren. Namu nama kere? Nasiami gajinna. Mengirimkan Fatihah. Lakkaitta 2 juta lebih. Ko PNS. Nah, kada depa nama. Nama nama kere? Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak. Sehingga toli nanggai makkeda PNS itu mako-mako. Onro tona PNS itu lima peddi ulu. Iya ko tau mate ila arwah. Patoli yasengngi tau sogi. Iya ko tau tu ila ruh. Dena namelo te banti nasa PNS mo. Engka pa maladda bali bolana tu lilloto pemminreng ko. Salah irissa makkeda engka masalah. Nama-nama kere? Karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang dia tahu. Iyo, di pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Iya, ko engka PNS aja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Iya, ko melo metto, Pak, mega to tu tau. Teppetiti nasa idi ni paggalung-galungnge na make na poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya deh. Jadi aja takkeda masa ko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu, engka di wedding genna tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bakka pakkamaja sikolana anakta de to tinrengengi kongka. Na iya nanti yaseng tau mampu. Tapi iya ko de, namo mattingka bolana. Na de ni anre bola. Na makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napahang. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iyatu karoba. Nasaba iyanaro na dasar makkada wena iyatu le mabbere jama ko masigi na waji iyatu. Na iya ko yatteni te maddeppe ri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji iya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi, iyana menurut alena Pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama yang ide sepakat Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengi ha sunnah. Iya. Iyanaro Nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Iko makkedaki sapi ke nagere, Nabitta ko makkarobai tania. Bembe mi. Bembe nagere, tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkeda, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, azan Muhammad wa ali Muhammad. Itu jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Dicukupkan. Aja tamaselang. Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi pacciro keluarga, carana de diteppu asenna. Makkedami, iya karobaku e uniakangngi appalanna untuk aleku, istri dan anak-anak. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccio e, namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namo tu sunnah dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nappa mangillau. Alena mato mangillau. Jadi makkiro, jadi benta paccunni beneta. Tapi iya ko mampu ki genna dua asa, pertama dua asa. De napahangi apa iya. Ini ko ciddi lah, kaitan apa tahu. Apa engka pendapat, tapi pendapat lo tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama. Tania senna lakkainna pertama. Karobane tu untuk alena. Iya ko massiddi ni. Nah, iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Tapahang? Iya mato tu ko makkeda engka. Iya ko makkedaki na iya mi massappa di ustaz, na iya massappa di tette toki baine de tabaru jadi lakkai. Usah itu kapang. Iya. Iya, tapahang ya. Engka ina de, iya ko mingngerangi pun de na mungkin mingngerang leangngi. Tapi mega to tu mai alasanna. Jadi itu anunya kunci. Jadi usahakan. Kecuali nasar tinja, nattengi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkaroba mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalambai. Jadi, iya natengka tau makkaroba natinja, tak bagian maneng, tassidekka maneng ni dagingna untuk bagian ta iyaro. Iyanna moko iyaro pitu iya tau makkaroba engka malengngi daging okoro. Apa tak bagaimana ni dagingta de namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Engka tu garisna. Tapi de napolokkoro bagiatta. Tapi lo makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sepping. Dalam ilmu hikmah itu. Nappa iyaro siddi bagiangngi bagi tellu si. Iya, 21. 18. Iya ko nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko manas, nasi dekama. Ilapalang asanna Puang Allah Ta'ala, iya. Nappa ko mangillau. Tapi tau usahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Tau salah-salah itu degaga garis. Jadi, tale cedde, iya ko makkeda ada tau poji dagingnge. Namo setengah kilo mitala anak tato tale. Ini satu, satu. Supaya nalai barakka'na karobana. 18 tambah 81, 99. Jadi, itu untuk kurban. Apa ni kamu jamaah mesti ada di sini ujung macinna ya. Nurul Ittihad. Ujung macinna. Iya tu ko to millau. Ko di masigi makkaroba. Itu kan lapas Allah. Pekarangan masigi. Di luar, Pak, di. Oh, iya. Ini kunci. Oh, palempureng ya. Aja botang. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Supaya sitemmuski jolo. Iya ko tadde ni pakkira-kira di nota. Cicak pakkoli. Engka tu pendapat. Poloko pangulutta Imam Syafi'i. Makkeda iya nengka tanah wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karobana. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Yang pai wakkutanang. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengaku. Makanya, iya ko mancaji ata tau e, magampang. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae, nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Itu bahaya itu, Pak. Makanya itu. Nah, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Astagfirullahaladzim. Iya tona tu susah na betul mala paccarama. Berdoa, hadirkan. Oh, lo de na masussa, masussa sih. Iya. Alasanna magai, iya tona tu nengka makkada namotu ko pakaranganna masigi de tona wedding mabbalu-balu tau. Karena tanah itu adalah tanah wakaf. Kan ini amalan 24 yang memang peruntukannya untuk masjid. Aga tonroi istilahnya. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de na dipake, kipas anginna, ambalana, de mana yang nawakaf, Pak, untuk masjid. Tidak boleh diambil. Iya ko de muanu lemma bawang ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu tapi iyanatu gunana pikir, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda de je nakkoro katana. Iya ko purani nawakaf, Pak, kata kan una bereng. Kan gitu. Anu pura na mabbereng dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko de na dipake masigi daripada masola bawang. Palette lo ko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama, makanya iya ko makkero kan manfaatna ni daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, alasan balulanna, balulang sapingnge. Ipake makkaroba. De nawa dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to. Makanna maneng ni lalang. Makie. Iya tu ampai, Pak. Karoba sibawa akika, iya tu balulanna, termasuk akika, itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurengngi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akika bicara tenna jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja ni polo, lai paccure bawang mi ko tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi. Nappa iala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Tertransfer kan setiap bulan. 300. Mega ni, mega ni mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu. Makkeda mu iya tu de tulle, Ustaz. Makkeda de tulle. Narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iya tu anana, bukunna iya tu olokolo ipake mahakeka. De gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda siaga, pokok. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakikangnge ro olokolo ipake mahakikani bukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. Malampe-lampe, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa. De nakennai lasa oli. Iya, ko makkeda namu itu malampe mopi, akkeda bani astagfirullah. Malampe mopi ga iyaro? Iya. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz. Astaga, astaga. Naikonro apa ha? Engka moi monrinna iya, tania astagfirullah. De na marigaga. Cukup mengatakan. Demi onna talai hikmahna iya he. Allah. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iya ko hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae buppa polokko parentana agamae. Pada bawie, lai haramkan. Itu hukum haram daging babi. Cukup lafaz Allah. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi ni attea bawie nasaba ternyata engka bahayana. Allah itu masih ada. Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Dia masih Allah. Nasaba isa'nami parenta. Makanya disebut pada dottoro itu, mana tuh nasuro massika gigi supaya nakenna ko peddisi. Saya kan begitu. Jadi itu manfaat. Berapa upo itu? Kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya supaya suaminya pengantin baru setiap malam? Makkiro ko makkeme tu makkunrai ya te buka timunna, suro pasirapakang. Jadi makkobja. Salawat, iya, istighfar. Supaya, ya, apa ya tu makkunrai narapa mo timunna, iya, se ko manre, namo tu timu riawa narapa to. Makkitu maknana. Itu hikmah. Ya, riasa hikmah. Ilmu itu tidak akan didapat kecuali para ulama-ulama yang telah menggeluti ilmu begitu lama dan mengamalkan. Iyanatu ampai maka tu ega pa okko kitta e biasa iruntu makkeda, siapa yang membaca ini sekian kali, maka dia akan mendapatkan ini. Itu hikmah itu. Iyaro parenta isuromi massikkiri. Tidak ada penjelasan dalam hadis siapa yang membaca 100 kali, maka de gaga. Tapi kenapa ada yang menyampaikan itu? Karena dia sudah amalkan dan mendapatkan hasilnya. Sehingga itu yang diajarkan ke murid-muridnya. Iya namega napasala tauwe nasaba haddesa mi nasappa. Atau jongkana je. Allah Muhammad. Ini yang harus saya luruskan dulu. Allah Muhammad. Iyana tu namega tau makkokkoe nasaba mappasilleppomi, tumpu kulu mi nasengngi urut kali Sidenre. Mabbaca haddesa mi, nappa napasilleppo. Nasa de je ga haddesana, de metto ga haddesana, makkeda ko mubaca kasiratu makkoe. Iya parentana haddesa makkeda, ini zikir diamalkan. Nasuromi bacai. Naka ulama baca 100 kali, makkua nalolongengnge. Iya bacangngi 1000, makkua nalolongengnge. Itulah yang diceritakan ke murid-muridnya. Wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza. Jadi, iya ko engka tau pasala tu makkeda kibaca laqad ja'akum misalnya kasiratu, makkua ilolongeng napasalai makkeda de gaga haddesa. Cocok ni. De gaga haddesana. Tapi membaca laqad ja'akum itu ada hadisnya. De mi ga passuroanna kada baca kasiratu, de gaga. Tapi engka tau baca kasiratu, nalolongeng. Alhamdulillah. Kan begitu. Alhamdulillah. Jadi ulama kita dari dulu begitu caranya. Jadi itu tau panrita riolo makkeda baca kaseko, nasaba alena makkeda engka tau makkutana, makkokai anakanna ka alasakko de, iya salawa mubaca kasirat. De gaga haddesana itu. Tidak ada hadisnya. Namo maccenneki sappai makkeda ko mubaca salawat tibbil qulub. Siapa, degaga makkeda siapa yang membaca salawat tibbil qulub 100 kali akan disembuhkan penyakitnya, degaga. Namo pekko bateta sappa haddese'na. Tapi kenapa ulama menyampaikan? Karena pernah dia mengamalkan, kemudian dia dapat hasilnya. Dan dari penelitian banyak ulama, itu kejadian, sehingga dia mengambil kesimpulan. Pada ro podangi makkeda nigi-nigi baca Alam Nasrah rakaat pertama, Alam Tara Kaifa rakaat kedua, ko massempajang sunna subuh. Paja mo peddi uttu tu, paja mo peddi lekka. Iya ko haddese'na tasappa mappangewangi matteru. Tapi karena ulama kita mengamalkan itu turun-temurun dan mengajarkan kepada murid-muridnya, dan itu terbukti. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Jadi, makanya ulama itu mengatakan hanya induknya yang dilihat. Mabbicara ogi, Kak, ya? Iya. Pada mui je passeri didi. Nasaba iya ko ciddi mi passeri, ciddi mi didi. Aga gunana? Paling apa lagate docciri mi. Tapi iya ko gennai 100, ya alai passeri. Iya ko gennai 1000, weddingngi daka passeri. Iya, makkiro. Ini kan begitu. Jadi semua itu begitu. Amalan-amalan dalam agama begitu. Jadi, aja nih tappai pasileppo iya gagae de. Makanya kegi haddese'na. Iya. Mabbarakka. Karena amalan-amalan itu dilakukan para ulama. Iya dona ko keke mako, iya na tunang ke hadis tapaula. Makkeda nigi-nigi tau mahakeka na mapasse na sunna ko, nasu akikana anakna. Makkeda tuli makere-kere tu tennitai. Tenniani. Iyanatu nakkeda iya ko engka tau mahakeka suroi tambaiwi pabbumbunna tu golla. Namacenni-cenni pabbumbunna supaya tuli manyameng kininnawa tau mita wija-wijanna. Tapi makanja ibadah. Itu tapaul itu. Makkiro. Jadi de nabbicara tanah. Aja tatarima passolo supaya jama-jamangnge tajeng wija-wijatta. Ko to mahakeka. Idi sidakkai tauwe supaya anakta depa nasalasai nengka jama-jamang tajeng. Iya to ko mahakeka kita tarima passolo namui waja ko tu desa kalakinri mettama. Itu semua adalah hikmah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati" Itu hasil penelitian ulama. Iya ko pigau'i ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan kan di dalam agama itu ada tingkatan, Pak. Masing-masing tingkatan itu punya jalur. Tapi bagi yang belum sampai ke situ kan pasti tidak bisa. Upasang. Dan ini saya harus wasiat pesankan. Karena nanti yang punya wirid, karena saya tahu jamaah-jamaah kita di sini ada yang dari masjid ke masjid dan ada yang punya wirid-wirid khusus. Upasang, orang yang baru pertama kali baca Suratul Waqiah antara maghrib isya atau Suratul Mulk, itu bisa waktu yang dia butuhkan sekitar 25 menit untuk membaca Suratul Mulk. Bagi yang pertama membaca. Tapi ketika orang mewiridkan ini surah, dia baca setiap hari, iya nagenna 40 essona tabaca, de natu nagenna 25 menit tabaca. Nulle 10 menit, 5 menit naselesai. 10 karung aja lalo taddareke, makkeda cedde. Kan begitu. Pak, cedde mita pano. Pada mitu tuli mangaji. Jadi sebenarnya iya ko idi mangaji dia mangaji ki. Malessi matoro ya sabate makko mani bate balai mangaji ki sitengnga jam atau sijam nappa selesai siddi geso. Asera lampa. Tapi iya to tuli mangaji. Mangaji, mangaji matteru sampai 1 bulan, 2 bulan. Dena nagenna sitengnga jam nalettu siddi geso. Liwa tanrena nilainna. Macawe. Padahal pada-pada mati mati mangaji. Pada 9 Zulhijjah. Iya, matoro wettu napake. Tapi kenapa bisa cepat sampai? Itu keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Makanya engka tunasa pattareka, makkeda atwalul waktu. Engka wettu iko mola tennia nolai tauwe. Jadi dua tau dosa. Okko mopi lino. Puang Allah Ta'ala narekko tajama. Iya, di pawirit, pasti. Iseng. Tapi ko biasa ki engka wirid, engka sikiri, take baca la ilaha illallah. Iya ko tauwe biasa bacai. Lettu ni aji di siratu. Lettu de pa iya lettu nang kamu pikir oleh bete de pernah lettu. Kenapa? Tania lalengnge to reno la tauwe. Engka laleng natarongi Puang Allah Ta'ala. Dimensi-dimensi waktu itulah yang ada di dunia. Dan itulah ulama kita masuk ke situ. Iya tonaro dasarna na to makkaroba sitongenna. Jaji de na wedding to herang itu makkeda engka tau mulle patemma korangnge katellu siesso. Itu Kabil sibawa Makkedaki idi, ai de ga tau kapau-pau mi tu ko katellu napatemma korangnge siesso, siganrusuki lagi bacai jijang. Iya cocok ni tenne iya mulai pakkapala korang tanai ni kan. Kasi ada temma korang. Nappa nakennai petir. Iya. Makna mate. Memang beda, Pak. Termasuk sikkiri. Itu dasarnya. Iya ko tillau mu iya tu sikkiri, lettu iya tu. Engkana Kemudian yang kedua, aja na to mabela, iya ko engka PNS pegawai, mappagguru ko Pangkajene rara lai mutasi lo. Pitu riase. Iya ko bunga mammotoro itu mapeddi ulu. Nagenna sitengnga uleng ko tu mammulani macawe nasedding. Makko motu gagenna sitaung narasa kan, ah, macawe meji. Kenapa? Karena dikasih khususnya. Tania wettu irubah. Perasaangnge engka memang toi polaiang. Inilah yang nanti di hari kemudian juga dipakai. Engka tau loko suri monri lo tama suruga, macawe mi lalengnge nola. Narekko melo Itu ampai makkeda pada billa takkaje, padahal iya matoro nola tau leangnge iya matoro yola idi. Makkiro. Karena jalurnya engka lorong nola alena, padahal di dunia ini. Jarang di, de na marigaga. Iko tabukka iyaro tissengngi taruntu, iyatu napake to panrita. Iyanatu nangka makkeda wedding siruntu walaupun jarak jauh. Aja na je to mabela, iya ko to mannipi to matinro to katulu-tuluki. Ko pole Juppandang malao lisu. Na 5 mi menne matinro. Iya ko to maggere. Padahal ita lewe lokko. Kanja iya ko sapi tu. Itu ada waktu. Tenangi nappasa'na ni gere. Tapi aja no bahas ladda iyaro. Memang papahami ki, makkeda engka tu aga-aga tania iyaro dolae nola tau. Nappa massu. Iya ko Tapi bagi yang mengamalkan terus zikir amalan pasti taruntu matu itu. Iya ko tapannennungemmu taruntu, iya mi ko leppangi de taruntu itu. Nappa igere, de nasempa tama. Makanya Bapak Ibu sekalian yang punya wirid, lakukan terus. Tapatterui. Iyaro tuli massikkiri baca la ilaha illallah kasiratu, tapattennennungengi. Cedde mi tu wettu tapake na lettu. Iya tu baca qul huwallahu. Iya mi tu ko pammulangi na marejji. Baca qul huwallahu kasi sebbu nasabbai. Tapaga? Tapi engka tu sisebbu baca Muhammad. Namia lo sitengnga jam, dia sitengnga jam, nappa lettu. Makko mo tu ta amalkan. Ya ko nadapi ni 40 esso na pitanni jam. Wih, cinampa mani. Selesai. Nah, aja tapettu ya. Nasaba iya ko pada mopi ko lino he. Engka laleng tola tu de naolai tau. Makanya dilarang diputus itu. Iyana tu na biasa waccara maneng ka ko komentari ko Facebook. Engka tau panrita ko Jawa, laowi Makkah. Mancaji guru pengaji ko Makkah. Wali namanya Syekh Mahfud Termas. Napatemma korangnge 30 geso, pallawangenna mi mangaribi isi, mangaribi isi. Jadi pas pura massempajang sunna isya, massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, natutu ulunna sarubeng sibawa imanna Masjidil Haram, nabacai Fatihah lettu Qul a'udzu birabbin nas, nalegga sarubenna pas bang isya tau. Napa massahada? Iya ko akkalami pakeangngi to makkeda de na mungkin itu. Engka ga tau iya tu nasijammi ati. Na 30 geso. Ah, itu namanya aturul waktu. Engka ipolaiang wettu tennai roto. Allahu Akbar. Iya ko sesa e makkeda bami. Jadi, tapahangi, ko pahangi ki. Makanya amalan itu perlu ditelatenkan. Iya, di mangkai sikiri, sikiri. Engka tu biasa paggurung makkeda baca salawat Jibril kasi sebbu. Iya ko bunga ibaca iya tu, Pak Bu. Me 15 menne iya tu nappa genna tu sisebbu. Engka to tu dapi 20 menne nappa dapi sisebbu. Iya ko tabaca, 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 makko matu nara 10 menne, 1 menne. Makko mo tabaca, tabaca, 7 meni menne. Na selesai tu sisebbu. Iya ko mane makkeda mana ke 7 menne ubaca. Karena memang ada jalur yang kita dikasih. Paham ya? Ciddi bembe, ciddi keluarga. De nulle rasakan itu te, Pak, tania ahli zikir. Peko carana, barakna ya. Nah, Jadi, utamanya tomatoa-tomatoakku yang kayak hadir koe. Nanatoi ceramah. Tuh. Iya, oh, macenne ni okko Pangkajene pengajian luar biasa. Jadi, makanya pas. Kemudian saya kembali. Dan anak-anak. Nasaba iyaro Makkedaka onna. Iyaro onna makkeda de nawedding makkaroba ko masigi, iyaro lahan masjid itu memang hanya wakaf untuk masjid. Tidak boleh tempat berkurban, tidak. Itu pendapatnya Imam Syafi'i. De na cocok. Iyaro idi tamae asat. Ulama lain membolehkan. Mendapatkan sunnah. Bisa dimanfaatkan. Jadi nengka kamu matu paccarama makkeda namotu mabbalu-balu ko pekaranganna masigi itu nawedding. Ah, kada ho pendapat Imam Syafi'i. Paham? Iya. Jadi iya ko namoji tu ya masigi ta, Pak, ko pendapatnya Imam Syafi'i mutlak melo ipake, bahaya to. Apa iyaro ka batu cella, batu apa sih, batu bata ya? Tapi iyaro ka batu bata tu ko tanah. Na iyaro tanah kasi campur najisi. Itu standar. Na iya ko engka tanah sicampuru najisi, mutanajisi ya. Na iya mutanajisi de nawedding dionri massempajang. Paham ya? Magai. Napaccio i benena. Na masigi tanah batu cella na ipake. Iya karobaku untuk aleku istri. Jaji de nawedding dionri massempajang. Makanya tasiddi. Nalai deceng nengka pendapatna Abu Hanifah, makkeda iya ko engka najisi, na pura itunu paje maci najisi. Nalai deceng na itunu batu cella, nappa ipadekke. Itu keren. Jadi itulah fikih. De nadapi tau pemeng. Magi lo bahas iya, supaya maloang masakka ipahatta makkeda iyaro pe okko agama engka dua tellu pendapat dan ini alasannya. Yang membolehkan ini, yang tidak membolehkan ini, magi nengka palabai. Jadi iya ko engka pendapat, tangkalinga jamo tappa makkeda, wah, Nabitta naro makkeda, makkeda, jolo, jolo, pakanjaki moi. Gitu. Aja na tappa maraja, maega tu makkokkoe. Apalagi tu tau baru magguru e. Makkeda metti je guru Kali Sidenreng, almarhum, engka tau cedde, bine satu magala mappasala. Apa iyana de napada nisseng, tette napasala. Iya, itu. Makkiro. Jadi usahakan ya, onna iya karobae we, iya ko iya ka, yale rippana, makkoe. Iya ko manessaki memang karoba. Mestinya ada japiknya. Ianjurkan itu tauwe aja nattoba. Iya. Aja to nakkellu. Fungsinna aga? Supaya sininna iyaro watakkalewe nasaksikan karobana. Ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to. Iya nagagai, Pak, pitafsirkan ya haddesa ini, nigettang lao saliweng, bettuanna de nako makkaroba itaro. Ina makaha. Wedding si maka lo, istilahnya pemaknaan, maka berarti iyaro watakkalewe ko to memang kasiwiang mancaji sabbi. Itu ro makkeda Nabitta, orang yang mau berkurban itu jangan memotong, dianjurkan untuk tidak bercukur. Aja muakkellu. Namada manrasa poni atu idi ku malampe ceppi na magele. Ko mai janggo e, ko mai tau de na mabiasa. Kalelle patus tase. Kanuku loro siapa aja. Bekoni. Standar minimal. Makanya tu nakada dianjurkan berarti sunnah. Iya ko de nipigau berarti makruh. Kakabalikanna sunnah itu, Pak, makruh. Pada ko tamaki masigi na je atau tetap pala yolo sunnah. Iya, tapi kan je biota. Makruh. De tamadosa. De mi natololongeng appalang untuk persoalan ibadah itu. Iya na mega makkokkoe ko tania sunnah bid'ah. Magani. Jadi, iya ko makkedai makruh, de natama neraka, de namadosa. De mi nalolongeng appalang koro perbuatannya. Tapi iya ko makkedai bid'ah, tama neraka. Itu nah, iya natu namega ladde tau makkokko tama neraka. Nasaba iya sengnge berkurban. Iya, oh, make. Baca tahlilangi tama neraka, mayasinangi tama neraka. Karena yang dia tidak pakai makruh, bukan hukum dia pakai, tapi kaidah makkeda mani. Sunnah bid'ah. Ah, iya namanya. Makkeda de ulle maggere saping, Ustaz. Iko engka gaga aja tepodang, aja tekkada. Aga podang aga hukumna. Iko makkeda de bisa, selesai. De misseng. Iya, ko makkeda bid'ah, bukan hukum. Bid'ah itu bukan hukum. Diniakangi untuk mappakacawe. Hukum, biasanya bid'ah, biasanya hukum. Wajib, haram, makruh, mubah, sunnah. Lima mi. Tidak engka tau mamparang ni kong kagaga tajama tatane bani. Aga hukumna? Iya, ko makkeda bid'ah, kada. Ah, guru ko jolo, tania hukum itu bid'ah itu. Nah, itu yang perlu dikasih tahu. Iya ko makkeda sunnah, ya alhamdulillah. Iya ko makkeda makruh, de' to pe umadosa. De' mulolongeng appala. Selesai kan? Supaya engka agaga pada ko puraki matu massempajang isya na de' tassempajang sunnah. Makruh itu apa sunnahnya itu sholat empat rakaat sesudah isya. Tasunnah. Neko sunnah de' dipigau berarti makruh. Manreki, lima abio tetap pake. De' tamadosa, de' mi talolongeng appala sunnah menggunakan tangan kanan. De' tamadosa. Falam yazkur katsiran. Iya ko iya to na mega to naruntu te manre lima abio napake tappa makan. Masuk neraka. Wah. Tappa naraka samanna alena mappunnai. Itu, maka dari menurut Ustaz Manila nih. Ini yang saya harus luruskan. Sebab magampang lah tau makkokkoe mabbicara neraka, bicara surga, bicara hukum masuk neraka, berdosa. Padahal dia tidak melihat hukum. Dalam istilah sara tidak masuk. Nasaba apa-apa aja. Sisale, Pak. Jadi, engka to pendapat makkeda de', tania je tau meloe makkaroba yatte mattoba makkellu, iyaro sapi melo yakkaroba yatte kellu, nangka ga tau makkellu sapi. Ya, ya. Iya, re. Aja takkellu. Nengka pendapat makkoro to, iya, de' na ditoba. Tapi iya ko domba ka cocok ni kan kebulu-bulunna to. Ah. Jadi itu anunya. Jadi dua rupa tu. Iya, na tu na. Kemudian, penting tu sampaikan ni. Makkeda, iya ko makkarobaki. Magai, makkedai Nabitta, melo iyaro iya maderri patakkajenna ka makkeda, idi paggere makanja ladde je tu ko igere sapitta. Yang masuk bagian di sini. Agguruiwi maggere sapingnge na pada motu. Cuma memang kan digabung ini, tamu nissa ya. Itambah-tambah mi cedde. Idi tu makkeda. Tadi saya sampaikan, untuk sholat Isya sitongenna, tidak bercukur dan de'na marigaga tu igetteng lao monri wettunna cedde. Engka nengka Nabitta, ini hadis sahih. Engka nengka Nabitta, tania awal waktu Isya naonroi massempajang. Tette-tette 9 liwe' nappa massempajang Isya. Usahakan. Nappa giling Nabitta purana mabbere selleng, napodangngi sara. Niga ko monrinna? Abu Bakar, Umar, sibawa Sayyidina Ali bin Abbas. Makkeda Nabitta, sahabatku, bikine de' wakkitaurengngi ko memberatkan lokko ummakku, iya sempajang Isya makanja iko makkui najama. Lettu 10 Zulhijjah. Jadi ko 11 Zulhijjah nappaki Nabitta ro rampe. Jadi iya ko engka kegiatan apa, de' tu namarigaga Isya igetteng lao monri cedde. Mappuasaki okko aruwana ko tulle. Iyami ko mangaribi meta getteng lao monri to labarani. De', Isya mi. Iya. Karena itu dihitung satu hari puasa. Jadi masero lebbi itu. Oh, ipasoro ko engka kegiatan. Magai. Namatanre-tanre appalanna. Istilahnya nasaba matanre ti tantangan. Hari raya Lebaran Idul Adha. Iya, namalala benni sempajang Isya, mammulani melo tabbawa tu. De'na malampe. Pak megani melo manre, melo matinro, matakko ni magani mengkalalo nasa matinro-tinro na jolo, mepi subuh matu untuk mata. Wa massempajang tahajud to, nak sitongenna wedding. Masalah cepat, iya ko Idul Fitri. De'na salah iya tu, Pak. Parellu ri matika ala barakkai. Nasaba engka kamma tau depa makkiro, wedding sa. De'ga iya tu makkeda purani labani sa. Iya wettunna sa lettu cappa'na waktu, aga senna, nadapi wettu pajaru kasib. Apa de' tu pajarangnge dua, engka pajaru kasib, engka pajaru sadik. Biasanya sadik, titi makkoe. Lebih utama. Lappa, iya ko kasip, tettong, engka tu mallaure makkoe, biasa tellu. Iya tu pajaru kasip pasanna. Lao malleppa. Gangkami itu issa itu. Iya naliweng iya tu, tama subuh. Iya malah iya ko engka tau moto masa pajangi satta te dua wenni. De na marigaga. De, assa issana tu. Pada mi ko massempajang loro ki sitengana tellu. Assa. Tanniami pammula wettu yonroi. Tapi assa engka lalo haddese'na Nabitta makkeda, iya ko sampa mopo roko nappa battau e wettu sempajangnge. Iya mo nasampa moko malai sirakang. Pada massempajang mopo itu ko wettunna. Apa magai, engka mopi ulunna ko wettu e, wana mo ikko, nattamani ko asara. Ka makkiro, tapi tetap dihukumi sholat pada waktunya. Engka lalo ko fikih ubaca, Pak. Kitab fikih, penjelasan tau panrita. Iya ko meki mabbere jama siba beneta. Majjenne ki idi, selesaini majjenne, namatangnga makkunrai majjenne. Makkeda iya ko utajeng iyaro makkunrai majjenne, lebareng wettu. Mestinna tu makkunrai napoda memanni lakkainna, mabbere jamaki matu sempajang. Suroni massempajang lai yolo. Massabbopi benena, itu dihukumi istrinya tetap ikut karena sudah dia minta tadi untuk ikut. Mangaji, massikkiri. Tapi aja tosi tamacapa toli malai makko. De, upapahangini hukumna fikih. Kalau tidak mampu, isi apa mega tu tau tappattama wettu, begini, begini, bani teh, Pak Bisani. Begitu. Padahal itu hukum fikih. Jadi ini penting ya. Kemudian, engka tu karobae makkeda tadi no di Pak Beni. Desa, engka to hadis Nabitta. De'na nawedding naliweng tellumpenni tu ku monro ko bola. Tapi imonri mani tu napalaba si Nabitta. Iya wettunna cedde tau makkaroba de napalabai Nabitta ipabbenni dadi karoba. Megani tau makkaroba, megani selleng, megani madeceng, megani karoba, nabolehkan Nabitta. Yang penting bagiatta wedding monro, namo monro sitau. Iya miko makurangi tau makkaroba ko tu kampong na cedde daging, aja tapabbenni, tabbagian. Karena itu fungsinya kurban. Apa iya tu karoba ya, Pak, makurang-kurang itu tu tau wedding jamai. Iya na tania tau makanja to ngateppa na mage. Dita yelliang. Idi melli sapi. Purai gere ya bere. Apa de tulle paleng, apalagi nama-nama gere. Iyo, poko tau mappabotting, alena melli, nappa nagere, alena mato manre. Antara maghrib isya. Iya karobae, idi melli. Nappa purai gere, ya bere. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatamma. Jadi metto tau de namalappa atinna. Iya, makana engka tau cia makkaroba tau sekke. Iya. Iya. Jadi tagang kuliangangi Pak Edi tau anu tau mampu-mampu ya makkaroba. Iya. Apalagi ko napelo di dua buku siesso mi. Karena nilalang itu. Rakaat pertama, qul ya ayyuhal kafirun. Tapi engka to tu maladde, pada engka sapi de nakkaroba, gimpe to iya. Iya. Rakaat terakhirnya ya, rakaat terakhir. Iya, nangka pada engka sapi de nakkaroba, pada engka gimpe iya tu. Iya, manang kemana-mana. Pada ko massempajang sunna 12 taung ettana naseng. Usahakan ya, usahakan. Ya, dampengi dosa 50 taung ettana. Kita coba. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Penutup terakhir, aja idi pagere e ku imang pasangi, aja tappitangi kasi sapinge tagere ko sibawanna. Nattella datu Nabi. Itu akhlak penyembelih. Make ga tau napatatto-tatto sapinge nappa naripung okoro nappa najeje ku lo sibanna lala matana sapinge mite sibanna makko. Aja. Iyanatu naseng Nabitta, jangan engkau membunuh dua kali binatang. De metto tu na mettenna sapinge ko purani nita sibanna gere. De na melo. Dari situlah para ulama makkeda, iya ko de mulle sisarippungi, alengngi karoro murenringi. Telliki appe terpala, tagetta bawanni iyaro, tatutukengngi narekko meki magere, tapammula kulitu misalnya. Yopo mia ko ke pesantrengnge, dewa gere ko de napura rippu maneng. Poda metto kada pala pali peliureng maneng asapingnge. De ugere ko de na pura hukuman. Tapi de na mana supaya de gaga sibanna mita iyaro. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidekka. Lebih utama. Kenro-kenro ki majetta. Iya, nappa ni de tu nawedding yale tawa paggere, diharamkan penyembelih itu mendapatkan upah sembelih. Engka to lalenna tau massempajang sunna. Mapeddi ulu di Pu Imang. Tapahang ya? Lettu bicaranna, lettu bicaranna hukum. Lettu bicaranna makkeda itu diharamkan mengambil upah dari penyembelihan kurban. Tapahang ya? Jadi de nawedding mala saro okko gere. Artinya, iyako makkedaki talengngi tawana paggere'e, berarti itu upah. Jadi carana ko ciaki mancaji upah. Maraji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Nggih, depa nulle iyaro. Tapi magampang motu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasi-asi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasi-asi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui makkeda maji iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle'na wita maji pale idi e. Okkoni tu mala dasar. Degaga tau kasi-asi, degaga tau rajin massidekka kasi-asi. Purai jami metto ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakakko. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele ko tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malo lisu lao rumah sakit mapparessa, deje naruntu dottoro e lasanna, namaka soli na waja. Lai sentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sabbu. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, ya, sidi sijuta. Lai patama ko komputer e, 2 juta. Deje gaga makkeda de to namariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, de mpatama ko celengangnge. Tette massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de. Okko mi idi natitip Puang Allah Ta'ala. Paham ero? Makanya ko ele yassidekkaki namo dua sabbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaika'e. Apa iya tu malaika'e, iya ko subui siruntu'i. Malaika'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engka itu ko masigi e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaika'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaika'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, salat subuh adalah salat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe? Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau ko masigi ko subui, tau mateppe ko tu baega. Jadi ko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi, okko masigi ko subuh ise'na kampongnge itu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iya. Iya, tau sogi rajin lao masigi. Tau kasi-asi, makoto rajin lao masigi e, makanja isuro millau doangengngi. Iyanatu ampai ko Juma'i, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasi-asi. Kamu tau kasi-asi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasi-asi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo'i mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasi-asi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, engka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega tania tau kasi-asi. Iya. Iyako tau kasi-asi, de memeng to gaga. Iyako engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasi-asi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui'gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20 sebbu, nappa talengngi ero tau kasi-asi, pitu tau kasi-asi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasi-asi. Iyako engka hajatta. Engka hajatta, misalna aga hajatta, kadang ko engka lasatta, angka tanani dottoro'e, atau engka cita-citata, sappani, tapi tania tau perri, tania tau kasi-asi. Engka to ku kampongnge. De nangilla-ngilla iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangngi gandungnge lao bolana tau kasi-asi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangkamo tau kasi-asi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iyako engka sussa noloi, magampang ipaleppe pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. Iya. Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogi e, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi, yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasi-asie, tapi mammulani nita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite, engka onroang VIP. Tau sogi e tamo koro, kamani tau kasi-asie munri. De to nakkoro ko mappabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan, aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbini tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamattama, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nassabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang tu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Catakmui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa catakmui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, "Okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja," itu baru utang. Iyami ko makkeda catakmui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja na niale ro tendai makai loppo takka 20 na juta waja. Napasani ko rewengi, natettaini ko rewengi. Iya. 20 na juta waja, na de to kan engka tau tamutta manre na ko licceng amakko de to gaga. Manre cukup mi. Bencongi mi manyanyawana. Iya. Coba gare, 20 na juta, alabani tenda, 30 na juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangengngi anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gaya mi bawang mappoto masselfie. 20 na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passoloe, nacetak maneng asenna to soloe. Nasa sekke payanu, 50 sabbu soloreng atau na botting anakna, 20 mani sabbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De na barakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de na barakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de dipassu sakkana nianre, tette mancaji masalah. Laoki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak engka to tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, harang iya tu. Tarerewa lao bolata nanrei anakta, de na memainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e warrungi namoje kompresor, iwarrungi de to namainga tu. Na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Laoki bottingnge, makkoto. Mallo lisu lao bolana tuli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasanna. Hati-hati. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko sori monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkara-pakkaroma mi naltodokang isi, leppani sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millauwi hallala'na didi pakkaromana. Maga pai dicappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui, coba mana de gaga yelli. Hah? De to nakko koe. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding ga icoba, kada wedding, ipappala i limai makkeda talenna pe ucobai. Alena pe jeppurengi nappa nalengi. De nawedding idi jeppurengi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iya, iya ko to maccoba, aja na idi malangi aleta. Ipappala mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengi, itu yang halal. Aja takkeda dicoba, tappa nakarung makko. Namakapa loppo limanna. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tama ko watakkale, kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap anu harangnge tama ko watakkale, tette yati neraka pepaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan, nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappamulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakangki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, salat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Sebab makkeda, tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, ya, ko tamai matu uleng Zulhijjah, akkibuani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asyr, 10 toh, 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, disebut hari Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan, itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tu. Iyaro. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge we. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tulle malai makunru tongengngi. Iya ko wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawwittiri. Iya ko de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittiri. Apa iya tau mattahajju e rata-rata mawittiri maneng moto. Apa iya nassahajju na te pasti mawittiri nya, apa biasana makkoro. Tapi iya ko depe toto massempajang tahajju, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memang ni. Ko purani massempajang sunna issa, awittiri ni, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iya, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa nappa mawittiri. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi, pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Disemeseng kekasih, wali. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake? Langsung tellu atau dua satu? Iya, dua satu. Oh iya. Engka to jame langsung tellu. Ayo silakan. Iya ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri raka'ataini. Iya perlu sirakangnge matu usolli sunnatal witri raka'atan. Jadi aja takkeda usolli sholat sunnatil witri raka'ataini. Nggak boleh. Uniakangngi wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Mutu malaika e malah sauluto. Sama nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua minal witri raka'ataini. Iya ko de tapake karbani wakkattai massempajang sunna bagianna witri e dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah, iya perlu matu sirakangnge napaki makkeda wakkattai massempajang sunna witri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah. Itu aja takkeda usolli sholat sunnatil witri raka'ataini, salah-salah itu. Jadi iyaro witri e makanja ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud, tapi upasangi iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awittiri memang nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jin. Makkeda idi makkunrai, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangan. De na mungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yasseppuang ko takkale, nappa tabaca Bismillahirrahmanirrahim, tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi taciceng. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakka'na. De to tu nale lempa bolana, kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Mu'in itu. Itu dijaga barakka'na. Makkedai malampe ladde'i, kalau panjang, tapatami pajjello'ta. Tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirangi mah. Nappa mappammula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iyatu, temmoki eng iyatu ko takkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa, maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri ri tengnga benni, toki mappammula okko ulunna toki nola yawa. Aja mona spidol tapakeangi, pajjello tana. Iya. Nah, itu. Pada beko tu memang tinro makkeda, "Weh, mitau apa kaje?" Sakkada pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada." Leppanni, nappa tateppu, tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapalani ga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya, iya ribaca, nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3 liwa 3 detik. Pas itu pasti tabbuka matatta. Dibangunkan itu, itu alarm langsung itu. Dia betapa lagi? Makunru to sedih tu. Ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangngi narekko meloi masiya, meloi tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei, istighfar bawang. Kako tu baca maka jalani baca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ku Puang Allah Ta'ala. Podangngi umma'mu Muhammad atakku. Iya ko nabacamu iya paddoangengnge akkaciceng ko wenniwi, namate iya tu wennie, iya jamingi pasti okui surugaku monro. Iya ko nabacai ciceng iya paddoangengnge kossoi, namate iya tu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iya napaddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan sayyidul istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro, paddoangeng masalah makala daya. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mage, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Kakatibanni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicarongi makkeda pangulunna istighfar, de tu nenre. Takati Sayyidul Istighfar itu akan naik. Iyanaro tasuro akkota mukirani. Toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai paero. Makanja, ya ko engka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, inamuya mitu ibacangi. Namuya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu kia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarrung assara. Iya. Ya ko indo'na makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Ya ko engka anakta ko pesantrengnge, ya ko wenni Juma'i kiringengngi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta massikola pesantren. Ko de gaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringengngi Fatihah, beneta. Nakkeda depa namate Ustaz, de memetto namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham ya? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Takiringengngi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irissa, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiringeng Fatihah lakkaitta, Bu? De nengka. Ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalai wiro. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai na takko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa panguppuna. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petanna maja, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. De gaga tau maja sipa wedding solangiki. Apa salama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko de namasiang. Pita-pitanai nappaki rewa supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga isi yurusu, cinampa naselesai. Iyami ko mapettang mopi tanae natorewa, napusai tokki tu jama-jamang lino. Iyanatu namaderri de namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettang mopi. Passangi jolo malaeka'e rewa, nappaki rewa lao bolata. Nalaporoki ku olona Puang Allah Ta'ala makkeda engka mopi ko bolamu tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewa ko pusa mopo. Mage, napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subunna, nonro masigi, massikkiri, masieppi nappa massu. Malomo tu, daiyo toroka tu dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa depa nano passempajang subuh nalarina. Beda to kako Wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal, supaya dena masessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iyako dalle, de tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha, monro, ko dalle. Iyako sagenang, pappenedding, oki loroe. Iyako inra de nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inranna na de nulle wajai, suju paccappurenna sempajang assara, tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Ta'ala, pintu rezeki. Iyako maselengngi de nameganna waramparatta, engka ana'ta massikola namega yongkosoki na de nasiaga pole addalle, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennekengngi Puang Allah Ta'ala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangngi ati, toli masiri ati okko idi, suju paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iyami ko napusaiki jama-jamang, sininna jamae degaga melo tuju, suju paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau doang. Itu barakka'na sempajang. Iyami ko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, suju paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakangngi lillah, atau ati tapake, nabukkarengngi laleng Puang Allah Ta'ala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinna. Iyako teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Ta'ala mani onroi mangiringerrang, attokanni ati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng riaseng alena mato millau, alena to illau kan. De napahangngi, apa iyatu tauwe, iyako maringerrangngi lao ri puanna, taddengngi alena. Iyako ningerrangngi alena, taddengngi puanna. Kega wettu makanjaki mangillau, narekko ipataddengngi alewe, angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengngi pakkira-kira linomu, nappa ku mangillau doang. Iyako massiddini atae na puangnge, angillauno. Tapahanni? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Iyasengnge maringerrang, iyako de na maringerrang, maringerrang, iyako maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Iyasengnge engkai na de, iyako muingerrangi Puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iyako muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang Puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahanni? Iyako de tapahangi makkunru tongengngi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau doang. Engka, engka garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu kipasileppo iyaro, kipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasileppu iyaro, pasilempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasilempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapaleng asenna Puang Allah Ta'ala, nappa ko mangillau. Degaga tau degaga risi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga risi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. 1 18, 1 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iyatu ko to millau doang, ini di. Iyatu ko to millau doang, kamakie. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Makanya puji-pujian supaya sitembuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengakui. Makanya, iya ko mancaji ata tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iya nasisumpunna, namo de ga baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makkuami tu. Iyo, pidi lasatta mingerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttuna mi tuli ningerang, peddina ningerangi Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda, niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni gangka iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tapi serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam nih pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu rajin. Iya ko sempajang sunnah, iya naronna tajama. Iya ko passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega tennia idi tentukang. Tau millauwe passidekka tentukang. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengngi gonci monro dita. Ka tau millau sumbangeng, kada engka goncinna, engka tu diko perlona muala. Iya. Depa tulle. Pak makkedaki dia mana kona cappuri. Iya ko de tulle, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalu cilengengngi tatusu'i matatta, talai dita aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kade dipabbilangengngi ko. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Yo pokoi gettengi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengi di 100 sebbu, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian atau engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu makkeda engka. Makkeda aja mupodangnga asenna, aja to mupodangi makkeda iya sumbangi. Engka di e, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappai foto, nappai bagian. Tak 20 sebbu isa'na. Tennia iyaro. Iya ko meloki yalengngi jemput khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakutana maneng ko gurunna, engka ga anak yatim ko tu engka. Siaga pakkamajana, sekoe, aja nupodangnga asenna. Aja to mupodangngi makkeda iya malengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300 sebbu, ko 200 sebbu setiap bulan, 200 sebbu. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De na marejjing, ko passidekka. Makkeda mu iya tu de taulle ustaz, de taulle massempajang sunna, de taulle. Aga napale? Sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalai. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kega, "Astagfirullahaladzim," kaminang maponco. Malampe-lampe, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akkeda bani, "Astagfirullah." Malampe mopi ga iyaro? Engka mani iyaro. De naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tania astagfirullah, tapi cukup mengatakan, "Allah, Allah, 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 Allah." Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan ko engka tau melo mate na de nanulle baca la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkeda la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponco ni nappasa'na tauwe, de nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda matu Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah, Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najallo, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talegga lipue siballamme makkeda lahu Puang Allah Ta'ala mopa. Talegga lipue siballamme yang dua makkeda hu, dia masih Allah. Bahkan tapoloi ah itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalalah. Makanya ko puraki massempajang subuh na malam-malam mateppe'e cengaki. Lokko langi yakka ulue, nappa ipertabal. Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11, kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua. Salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, ko tullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tafla iyaro. Nabi janjikan, orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu sikir. Tafla mero. Iyana riaseng syahadat pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tafla. Kemudian yang keempat, sikir. Ko de gaga tulle mala iyaro, de to to massalawa, de to nata istighfar, de to natapla raditu billahi rabba bil islami dina Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai nappa ipake atau jongkana jene. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku itarik nappa sai baca Allah, iya ku ipassui nappa sai baca Muhammad. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku yakka dia tau baca Allah, iya ku yakka dia baca Muhammad. Iya ku jokkaki, iya ku Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampong. Mabbicara ogi ka ya? Nasaba iya ko tau mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iya ko to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tannia eganna. Makanja sako megai nabbarakka. Tapi namo cedde diko mabbarakka moi. Istilahna, tannia kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti de nametta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi de nabbicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae nasuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalung biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, natellu karung naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellu karung tapano, na sipantemi taduppa, nappaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe nakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah, appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga palanna iyaro? 2 taung dosa nasussu. Iya. Jadi 2 taung dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruwana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna na to makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam naiparentahkan memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalani iyaro dombae, nappa natilla ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Ah, itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai, nasaba itesni okko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya komeki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai, de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, iya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko melo'i maggere karoba tauwe, usahakangngi hadere'ki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di, de namarigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iyatu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iya ko to maggere, makanja iya ko sapi tu, iya ko tennangi nappase'na nigere. Iya ko bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iya ko sapi, iya ko tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iya ko tennangi, namakanja tu igere. Ko sapi. Iya ko massu i nappasa'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajangi massuna nappasa'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari, apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka okko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iya ko pettu iyaro, iya ko nanre tau iya natu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterui loko cekkonna yase. Wah, itu bahaya. Nah, tapahang ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus suratnya itu. Kemudian iya ko pangulutta Imam Syafi'i, na bismillah, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana paggere, bismillahi Allahu Akbar. Nah, iya ko sesa e makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to maggere. Jadi, iya ko degaga tau gererangi, idi banna gere. To? Nah, cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, bisani makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iya ko to makkaroba, Pak, mega moga je tau makkaroba koe. Mega. Tasiaga sapi biasa koe. Lebih 30. Oh iya. Jadi iya ko to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Paham ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddi mi aseng tama. Peko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahani? Jadi untuk aleku, istri dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 de nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham? Jadi, iyako makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iyamiro mampu. Tapi, iyako saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitu aseng, wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda, "Iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku." Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Aja natakkeda, "Iya tau meyya makkaroba, tau pema baineku." Aja, tapaccio bawanni. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de nanatuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalnya siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mopa bara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddie aseng adalah de nassu suarana ya. Satu. Mestinya ada mic japiknya. Oh, iya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to, siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim pura makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi iyaro idi padangkang sapingnge megai sapitta aja na napitu tau tama tamessenni. Mega to tu padangkang sapi na bagi pitu topa. Aja na tamessenni. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahani? Yase'na iyaro tamessangi siddi sapi, yase'na iyaro dua sapi tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe, itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de narogi. Makkeda de ulle maggere sapingnge, Ustaz. De taulle tama pitu tau. De taulle melli bembe, apa masoli pia bembe. Aga pia tappunnai? Manu, manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu e gere, iniakangi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppa'emi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalengi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping. De to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memang ni. Apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iya na bembe de to nulle namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur katsiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki namo maega. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makkiro. Makanya di saat itu makkeda deje ka menukku Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti na. Artinya, setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Ya, sekaroba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk nasaba apa-apa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan tedong itu unta. Jadi, kita pahami. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak, isunnakangi ko meki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Kan de topa natama iya. Nasaba nappai tanggal 1 to? Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi, iyako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu e. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe, melo immitai karobana. Iya ko nita iyaro menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi aga lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah ya, sunnah tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olokolo melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi toba, tapi de gaga tau kapang mattoba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi, usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, wedding ulle perre dewa toba, dewa kellu, silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodong mi appalangnge lolongeng. Nah, iya. Jadi ko meki massappa kualitas, ya aja tattoba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona. Pamulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Jadi ko 11 di Zulhijjah nappaki makkaroba, kan tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo tellu hari tasyrik, tiga hari tasyrik. Tapi upasengi, mappuasaki okko aruana ko tullei, iya ko de tulle ko serana. Iya ko de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppo. Karena itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakangi de to manre, na tolao malleppo. Aja mo tanre subuh. Istilahnya pole pi malleppa to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, de na malampe. Katobbana de na malampe. Mega to tu tau makkatobba sijassi tengnga. Na mero rewa tai maggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladda. Iya. Dan tidak masalah cepat, iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette aruapi ripammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekka pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Iya kanja'na ko pole massempajang subuh aja natarewa. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi mo, kogi lapangan ero koni, onroni massikkiri, iya natama waktu duha, pamulaini. Na massempajang katobba, selesai, lewatni. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makko, Pak, cuma makanja'mi tu narekko dio sunnaki nappa lao malleppa. Engka to makanja. Aja tatinro, mappamulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappamulai 9 Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbukka pintunna langi'e koro. Dena tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna itu. Iya. Iya ko engka tau de natinro mappammulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappammulai mangaribi de tatinro. Istilahnya de to matinro, de to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja-aja pigau. Iya ko makkeda de watinro, iya ko pura ka minung kopi, inuni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, cakkaruddu ladde tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di sini. Nah. Iya ko makkeda de mopa ulle iyatu Pak Ustaz ya patinrona. Iya na pura sempajang issa teme na matinro, pallawangenna tona mangaribi issa. Engka sempajang okkoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya, tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang cidi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellu mi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi issa iyatu iya, upodangi kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okkoro. Aja na tangaji okkoro mangaribi issa, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 geso. Antara maghrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatemma 30, naga de kata mulle patemmai 30 juz antara maghrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tadde ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to alam nasrah. Nappa qul huwallahu akkatellu, toli appatemma korangnge okkoro monrinna. Jadi patemma lengi korangnge rakaat terakhirna iyaro akkatellu, jadi akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Ita coba digarek-rekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360 taung umurutta dalam 1 bulan, narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Nah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, yako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, de apa je ya ulle jama Ustaz, talai reppa, cicattona siminggu. Iyana ko wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, cicattona pe siuleng. Cicanna na siuleng. Iyako de mo patullei, cicanna na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani. Desember pasti tau ke matajamai. Iyako de mo patullei, yang penting purai tajama cicang. Berarti pura tajama. Ko sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda purani tu jama cicang. Iyako de mo patulle cicang pajaini lakuttu. Ko de mo patulle. Kan makkeda sempajang sunna, Pak. Tapi de na manenna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidakka, kenro-kenroki majetta. Iyako sipassidakka, passidakkai na taganrusu, iya tonaro. Iyako depe tanu massempajang sunna, passidakka na tona. Engka jaminanna tettama suruga matoto passidakka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanissamo Nabitta, nissa Puang Allah Ta'ala, kada de nulle ummaku jama manengngi. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumbang nasai, idi lagi macipi maneng ka tau melo yaleng. Masekke-sekke tu. Iya nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko iya sidekkangnge gaga nappai malomo dalle. Depa je nulle tangngi ro te makkeda tattamba dalleku yabbereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Nggih, depa nulle iyaro. Tapi magampang motu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasi-asi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasi-asi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maje iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle'na wita maje pale idi e. Okkoni tu mala dasar. Degaga tau kasi-asi, degaga tau rajin massidekka kasi-asi. Pura jami metto ko Puang Allah Taala. Iya ko lebbi muabberengngi lao parewakekko. Iya. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele apa tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malao lisu lao rumah sakit mapparessa, de'ji naruntui dottoro e lasanna, namaka soli nawaja. Laisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sebbu. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, sidi sijuta. Laipatama ko komputer e, 2 juta. De'ji gaga makkeda de to namariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, de mpatama ko celengangnge. Tette massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi, aja takkeda anukku cocok ni de. Okko mi idi natitip Puang Allah Taala. Pahang ero? Makanya ko ele yassidakkaki namo dua sebbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaeka'e. Apa iya tu malaeka'e, iya ko subui siruntu'i. Malaeka'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engka itu ko masigi'e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaeka'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaeka'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, salat subuh adalah salat yang disaksikan Puang Allah Taala. Inna Qur'an al-fajr kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe? Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau okko masigi ko subui, tau mateppe okko tu maega. Iko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi okko masigi ko subuh ise'na kampongnge tu. Tasuroi millau doangengngi, itarima doanna iya. Iya, tau sogi rajin lao masigi. Tau kasi-asi, makoto rajin lao masigi e, makanja isuro millau doangengngi. Iyanatu ampai ko Jumai, to sappa aga-aga niassidekkang, sappaki tau kasi-asi. Kamu tau kasi-asi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri ni kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasi-asi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu, tania tau kasi-asi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, nangka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega, tania tau kasi-asi. Iya ko tau kasi-asi, de memang to gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasi-asi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui'gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20 sebbu, Nappa talengngi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasiasi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang ko engka lasatta, engka tanani dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perria, tania tau kasiasi. Engka to ku kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangngi gandungnge lao bolana tau kasiasi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangkamo tau kasiasi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iya ko engka sussa noloi, magampang ipaleppe pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. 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 Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogie, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasiasie, tapi mammulani nita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite engka onroang VIP. Tau sogie tamo koro, kamani tau kasiasie munri. De to nakoro ko mappabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbimi tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamattama, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nassabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang tu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Catakmui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa catakmui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, "Okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja," itu baru utang. Iyami ko makkeda catakmui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja na niale ro tendai makai loppo takka 20 na juta waja. Napasani ko rewengi, natettaini ko rewengi. Iya. 20 na juta waja, na de to kan engka tau tamutta manre na tuli cenga makko de to gaga. Manre cukup mi. Bencongnge mi manyanyawana. Iya. Coba gare, 20 na juta, alamani tenda, 30 na juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangengngi anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gaya mi bawang mappoto massilpi. 20 na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passolo'e, nacetak maneng asenna to solo'e. Nasa sekke payanu, 50 sabbu soloreng atau nabotting anakna, 20 mani sabbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de dipassu sekke'na nianre, tette mancaji masalah. Laoki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak, engka to tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pi nalai dua, harang iya tu. Tarerewe lao bolata nanrei anakta, de na mainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e werrungi namoje kompresor iwerrungi de to na mainga. Oh, na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Loki bottingnge, makkoto. Mallau lisu lao bolana toli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasanna. Hati-hati. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko sori monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkara-pakkaroma mi natodokang isi, leppang sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millaui halala'na didi pakkaromana. Maga pai dicappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui, coba mana de gaga yelli. Hah? De to nakko koe. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding ga icoba, kada wedding, ipappala i limai makkeda talenna pe ucobai. Alena pe jeppurengi nappa nalengi. De nawedding idi jeppurengi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iye, iya ko to maccoba, aja na idi malangi aleta. Ipappala mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengi, itu yang halal. Aja takkeda dicoba, diboto panakaro ni makko. Namakapa loppo limanna. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tamako watakkale kullu lahmin nabata min fannaru aulade. Setiap anu harangnge tamako watakkale tette ya api neraka pepaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan. Nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappammulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakangki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, salat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Sebab makanya tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, ya, ko tamai matu uleng Zulhijjah, akibuani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asr, 10 toh, 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, disebut hari Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan, itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tuh. Ngero. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge we. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tulle malai makunru tongengngi. Iya ko wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittir. Iya ko de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittir. Apa iya tau mattahajud e rata-rata mawittiri maneng moto. Apa iya nastahajud nate pasti mawittiri nya, apa biasana makkoro. Tapi iya ko depe toto massempajang tahajud, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memang ni. Ko purani massempajang sunna issa, awittiri ni, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iya, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa nappa mawittiri. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi, pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala, Pak Bu, ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Disemeseng kekasih, wali. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake, langsung tellu atau dua satu? Dua satu. Oh iya. Engka to jame langsung tellu. Ayo silakan. Iya ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri rakaataini. Iya perlu sirakangnge matu usolli sunnatal witri rakaatan. Jadi aja takkeda usolli salat sunnatil witri rakaataini. Nggak boleh. Uniakangngi wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Mutu malaika e mala saulu to. Sama nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua minal witri rakaataini. Iya ko de tapake kada bani wakkattai massempajang sunna bagianna witri e dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah, iya perlu matu sirakangnge napaki makkeda wakkattai massempajang sunna witri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Itu aja takkeda usolli salat sunnatil witri rakaataini, salah-salah itu. Jadi iyaro witiri e makanja ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud, tapi upasangi iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awitiri memang nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jin. Makkeda idi makkunrai, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangan. De na mungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi. Nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yasseppuang ko takkale, nappa tabaca bismillahirrahmanirrahim. Tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi kaciceng. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakana. De to tu nale lempa bolana kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Muin itu. Itu dijaga barakanya. Makkedai malampe laddai, kalau panjang, tapatami pajjello'ta, tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirengngi mak. Nappa mappamula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iyatu temmoki engi iyatu ko takkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri terri tengnga benni, toki mappamulai okko ulunna toki nola yawa. Aja mone spidol tapakeangi, pajjello tanah. Iya. Nah, itu. Pada beko tu memang tinro makkeda wae mitau apa kaje. Sakkeda pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Leppanni nappa tateppu tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapala niga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya, iya ribaca nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3 liwa 3 detik. Pas itu pasti tabbuka matatta. Dibangunkan itu. Itu alarm langsung itu. Dia betapa lagi? Makunru to. Ah, ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangi narekko melo i masih melo i tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei istighfar bawani. Kako tu baca maka jalana ibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ku Puang Allah Ta'ala. Podangngi umma'mu Muhammad atakku. Iyako nabacamu iya paddoangengnge akkaciceng ko wenniwi, namate iyatu wennie, iya jamingngi pasti okui surugaku monro. Iyako nabacai ciceng iya paddoangengnge ko essoi, namate iyatu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iyana paddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro paddoangeng masalah makala iyaro. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde iya. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Mage, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Kakatimanni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicarongi makkeda pangulunna istighfar, de tu nenre. Takati Sayyidul Istighfar itu akan naik. Iyanaro tasure akkota mukirani. Toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai paero. Makanja, iya ko engka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, namuya mitu ibacangi. Namuya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu kia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarrung sara. Iya. Ya ko indo'na makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Ya ko engka anakta ko pesantrengnge, ya ko wenni Juma'i kiringangngi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta massikola pesantren? Ko de gaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringangi Fatihah, beneta. Nakkeda depa namate, Ustaz, de memetto namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham ya? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Dikiringangi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irisseng, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiringang Fatihah lakkaitta, Bu? De nengka. Ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalai iyaro. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai natakko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa pamuppuna. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petanna maja, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. De gaga tau maja sipa wedding solangiki. Apa salama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko de namasiang. Pita-pitanai nappaki rewa supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga istri yurusu, cinampa naselesai. Iya miko mapettamo pitanai nato rewa, napusai tokki tu jama-jamang lino. Iyanatu namaderri de namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettamopi. Passangi jolo malaeka e rewa, nappaki rewa lao bolata. Nalaporoki okko olona Puang Allah Ta'ala makkeda engka mopi okko bolamu tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewa ko pusa mopo. Mage, napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subuhna, nonro masigi, massikkiri, masiappi nappa massu. Malomo tu, laiyotoroka tu dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa de'pa nano passempajang subuh nalarina. Beda to ko Wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal supaya de'na masessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iya ko dalle, de tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha e monro, ko dalle. Iya ko sagenang, pappenedding, oki loroe. Iya ko inra de nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inranna na de nulle wajai, suju paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Ta'ala, pintu rezeki. Iya ko maselengngi de nameganna waramparatta, engka ana'ta massikola na mega yongkosoki na de nasiaga pole addalle, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennekengngi Puang Allah Ta'ala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangngi ati, toli masiri ati okko idi, suju paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iyami ko napusaiki jama-jamang, sininna jamae degaga melo tuju, suju paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau doang. Itu barakka'na sempajang. Iyami ko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, suju paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakangi lilla, atau ati tapake, nabukkarengngi laleng Puang Allah Ta'ala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinna. Iya ko teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Ta'ala mani onroi mangiringerrang, attokan niati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng riaseng alena mato millau, alena tu jillau kan. De napahangngi, apa iyatu tauwe, iya ko maringngerrangngi lao ri puanna, taddengngi alena. Iya ko ningngerrangngi alena, taddengngi puanna. Kega wettu makanja'ki mangillau, narekko ipataddengngi alewe, angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengngi pakkira-kira linomu, nappa ku mangillau doang. Iya ko massiddini atae na puangnge, angillauno. Tapahanni? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Iyasengnge maringerrang, iya ko de na maringerrang, maringerrang. Iya ko maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Iyasengnge engkai na de, iya ko muingerrangi Puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iya ko muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang Puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makkunru tongengngi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau doang. Engka ji garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu ipasileppo iyaro, ipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasileppu iyaro, pasilempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasilempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapaleng asenna Puang Allah Ta'ala, nappa ko mangillau. Degaga tau, degaga risi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga risi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. 1 18, 1 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iyatu ko to millau doang, ini di. Iyatu ko to millau doang, kamakie. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Makanya puji-pujian supaya sitembuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mangakumi. Makanya, iya ko mancaji atai tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iyana sisumpunna, namo de ga baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makkuami tu. Iyo, pidi lasatta ningerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttuna mi tuli ningerang, peddina ningerang Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni gangka iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tette serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam ni pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu rajin. Iya ko sempajang sunnah, iya naronna tajama. Iya ko passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega tennia idi tentukan. Tau millauwe passidekka tentukan. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengngi gonci monro dita. Ka tau millau sumbangeng, kada engka goncinna, engka tu diko perlona muala. Iya. Depa tulle. Pa makkedaki dia mana kona cappuri. Iya ko de tulle, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalu cilengengnge tatusu'i matatta, talai dita aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kade dipabbilangengnga Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Yo pokoi gettengi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengi di 100 sebbu, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian atau engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu makkeda engka. Makkeda aja mupodangnga asenna, aja to mupodangngi makkeda iya sumbangi. Engka di e, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappai foto, nappai bagian. Tak 20 sebbu isa'na. Tennia iyaro. Iya ko meloki iyaleng ijempu khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakutana bani kuburunna, kaga nak yatim ko tu engka. Siaga pakkamajana, sekoe, aja nupodangnga asenna. Aja to mupodangngi makkeda iya malengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300 sebbu, ko 200 sebbu setiap bulan, 200 sebbu. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De na marejjing, ko passidekka. Makkeda mu iya tu de to ulle ustaz, de to ulle massempajang sunna, de to ulle. Aga napale? Sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalai. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kegana, astagfirullahaladzim, kaminang maponco. Malampe-lampe, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akkeda bani astagfirullah. Malampe mopi ga iyaro? Gangka mani iyaro. De naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tania astagfirullah, tapi cukup mengatakan Allah, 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 Allah. Wala zikrullahi akbar. zikir Allah itu besar. Bahkan ko engka tau melo mate na de nanulle baca la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkeda la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponco ni nappasa'na tauwe, de nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda matu Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah, Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najello, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talegga lipue siballamme makkeda lahu Puang Allah Ta'ala mopa. Talegga lipue siballamme yang dua makkeda hu, dia masih Allah. Bahkan tapoloi ah itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalal. Makanya ko puraki massempajang subuh na malam-malam mateppa e cengaki. Lokko langi yakka ulue, nappa ipertabal Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11, kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua. Salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, ko tullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Terakhir, Nabi janjikan orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu sikir. Nah, mero. Iyana riaseng syahadat pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Apa lagi? Kemudian yang keempat, sikir. Ko de gaga tulle mala iyaro, de to to massalawa, de to nata istighfar, de to natapala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai mi nappa ipake atau jongkana jele. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku itarik nappa sai baca Allah, iya ku ipassui nappa sai baca Muhammad. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku yakka dia tau baca Allah, iya ku yakka dia baca Muhammad. Iya ku jokkaki, iya ku Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih noise. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampong. Mabbicara ogi ka ya. Nasaba iyako to mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iyako to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tannia eganna. Makanja sako megai nabbarakka. Tapi namo cedde niko mabbarakka moi. Istilahna, tannia kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti dena metta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi dena bicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae napsuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalu biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, natellu karung naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellu karung tapano, na sipantemi taduppa, napaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe inakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah, appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga palanna iyaro? 2 tau dosa nasussu. Jadi 2 tau dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna nato makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam naiparenta kami makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natillau ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai, nasaba itesni okko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, Iya, ko meki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, iya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko melo'i maggere karoba tauwe, usahakangngi hadere'ki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di, de namarigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iyatu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iya ko to maggere, makanja iya ko sapi tu, iya ko tennangi nappase'na nigere. Iya ko bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iya ko sapi, iya ko tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iya ko tennangi, namakanja tu igere. Ko sapi. Iya ko massu i nappasa'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajengi massuna nappasa'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari, apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka okko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iya ko pettu iyaro, iya ko nanre tauwe iyanatu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi tona allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterui loko cekkonna yase. Wah, itu bahaya. Nah, tapahang ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus suratnya itu. Kemudian iya ko pangulutta Imam Tasyafi, na bismillai, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana paggere, bismillahi Allahu Akbar. Nah, iya ko sesa e makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to maggere. Jadi, iya ko degaga tau gererengngi, idi banna gere. To? Nah, cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, nissenni makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iya ko to makkaroba, Pak, mega moga je tau makkaroba koe? Mega. Tasiaga sapi biasa koe? Lebih 30. Oh iya. Jadi iya ko to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Tapahang ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddi mi aseng tama. Peko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahani? Jadi untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 de nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham? Jadi, iyako makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iyamiro mampu. Tapi, iyako saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitue aseng, wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda, "Iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku." Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Nah, aja natakkeda, "Iya tau meyya makkaroba, tau pema baineku." Aja, tapaccio bawanni. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de nanatuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalnya siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mo mabara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddi aseng adalah de nassu suarana ya. Satu. Mestinya ada mic japiknya. Oh, iya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to, siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim pura makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi, iyaro idi padangkang sapingnge megai sapitta, aja na napitu tau tama, tamessenni. Mega to tu padangkang sapi na bagi pitu topa. Aja na, tamessengngi. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahanni? Yase'na iyaro tamessangi siddi sapi, yase'na iyaro dua sapi tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe. Itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, aga-aga laiyakkaro, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de narogi. Makkeda de ulle maggere saping, Ustaz. De tau ulle tama pitu tau. De tau ulle melli bembe, apa masoli pia bembe. Aga pe tappunnai? Manu, manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu e gere, iniakangi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppa'emi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalengi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping, de to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memang ni. Apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iya na bembe de to nulle, namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki, namo maega. Iyako masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makkiro. Makanya di saat itu makkeda deje ka menukku Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti nah. Artinya setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Ya sekaroba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk nasaba apa-apa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan ada tedong itu unta. Jadi kita pahami. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak. Isunnakangi komeki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Kan de topa natama iya. Nasaba nappai tanggala 1 to. Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi iyako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu ewe. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe, melo immitai karobana. Iya konita iyaro di menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah ya, sunnah tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olok-kolok melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi toba, tapi de gaga tau kapang mattoba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi, usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, wedding ulle perre dewa toba, dewa kellu, silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodo mi appalangi lolongeng. Nah, iya. Jadi ko meki massappa kualitas, ya aja tattoba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona. Pamulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Jadi ko 11 di Zulhijjah nappaki makkaroba, kan tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo tellu hari tasyrik, tiga hari tasyrik. Tapi upasengi, mappuasaki okko aruwana ko tullei, yako de tulle ko serana. Yako de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppo. Karena itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakangi de to manre, na tolo malleppo. Aja mo tanre subuh. Istilahnya pole pi malleppa to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, dena malampe. Katobbana dena malampe. Mega to tu tau makkatobba sijang sitengnga. Na mero rewa tai manggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladda. Iya. Dan tidak masalah cepat, iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette aruapi dipammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekka pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Iya kanja nako pole massempajang subuh aja natarewa. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi mo, kogi lapangan ero koni, onroni massikkiri, iya natama waktu duha, pammulaini. Na massempajang katobba, selesai, rewani. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makko, Pak, cuma makanja itu narekko dio sunnaki nappa lao malleppa. Engka tau makanja. Aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappammulai 9 Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbukka pintunna langi koro. Dena tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna iya. Iya. Iya ko engka tau de natinro mappammulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappammulai mangaribi de tatinro. Istilahnya de to matinro, de to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja dipigau. Iya ko makkeda de watinro, iya ko pura ka minung kopi, inuni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, kakkaru ladde tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di sini. Nah. Iya ko makkeda de mopa ulle iyatu Pak Ustaz ya patinrona. Iya na pura sempajangi issa temena matinro, pallawangenna tona mangaribi issa. Engka sempajang okkoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang ciddi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellu mi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi issa iyatu iya, upodangngi kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okkoro. Aja na tangaji okkoro mangaribi issa, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 geso. Antara maghrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatemma 30, dagang dega tamulle patemmai 30 juz antara maghrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tadde ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to alam nasrah. Nappa qul huwallahu akkatellu, toli appatemma korangnge okkoro imonrinna. Jadi patemma lengi korangnge rakaat terakhirna iyaro akkatellu, jadi akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Ita coba digare rekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360 taung umurutta dalam 1 bulan, narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Nah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, iyako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, de aku ji ya ulle jama Ustaz, talai reppa, ciceng tona siminggu. Iyana ko wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, ciceng tona pe siuleng. Ciceng na siuleng. Iyako de mo patullei, ciceng na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani. Desember pasti tau kema tajamai. Iyako de mo patullei, yang penting purai tajama ciceng. Penting purai tajama. Ko sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda purani tu jama ciceng. Iyako de mo patullei ciceng pajaini lakuttu. Ko de mo patullei. Kan makkeda sempajang sunna, Pak. Tapi de na manenna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidekka, kenro-kenroki majetta. Iyako sipassidekka, passidekkai na taganrusu, iya tonaro. Iyako depe tanu massempajang sunna, passidekka na tona. Engka jaminanna tettama suruga matoto passidekka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanisseng mo Nabitta, nisseng Puang Allah Ta'ala, kada de nulle ummaku jama maneng iya. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumbang nasa, ai, idi lagi macipi maneng, engka tau melo yaleng. Ah, masekke-sekke itu. Ya nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko iya sidekkangnge gaga nappai malomo dalle. Depa je nulle tangi ro te makkeda tattamba dalle ko iya bereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Nggih, depa nulle iyaro. Tapi magampang mo tu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasiasi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasiasi? Engkaga? Tasappai ga? Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maja iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle na wita maja pale idi e. Okkoni tu mala dasar. Degaga tau kasiasi, degaga tau rajin massidekka kasiasi. Pura jami mette ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakakko. Iya. Nappani jarang tu nakenna bala, jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele apa tu? Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele, melo nala. Pak de natariri celengangnge. Malao lisu lao rumah sakit mapparessa, de je naruntui dottoro e lasanna, namaka soli na waja. Laisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200.000. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, sidi sijuta. Laipatama ko komputer e, 2 juta. De je gaga makkeda de to namariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, de mpatama ko celengangnge. Tette massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi, aja takkeda anukku cocok ni de. Okko mi idi natitip Puang Allah Ta'ala. Paham iyaro? Makanya ko ele yassidakkaki namo 2.000 mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaeka'e. Apa iya tu malaeka'e, iya ko subui siruntu'i. Malaeka'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engka itu ko masigi e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaeka'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona tae ko subui. Apa noi malaeka'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, salat subuh adalah salat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe? Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau okko masigi ko subui, tau mateppe okko tu baega. Iko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi okko masigi ko subuh ise'na kampongnge iyatu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iya. Iya. Tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja tu isuro millau doangengngi. Iyanatu ampai ko Jumai, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasiasi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasiasi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, engka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega tania tau kasiasi. Iya ko tau kasiasi, de memang to gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasiasi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20.000, nappa talengngi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasiasi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang ko engka lasatta, angka tanganni dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perri ya. Tania, tau kasiasi. Engka to ku kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangi gandungnge lao bolana tau kasi-asi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangka mo tau kasi-asi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iya ko engka sussa noloi, magampang ipaleppa pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. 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 Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogi e, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasi-asie, tapi mammulani nita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite engka onroang VIP. Tau sogi e tamo koro, kamani tau kasi-asie munri. De to nakkoro ko pabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbini tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamattama, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nasabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang attu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Catakmui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa catakmui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja, itu baru utang. Iya pi ko makkeda catakmui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja na niale ro tendai makai loppo takka 20 na juta waja. Napasani ko rewengi, natettaini ko rewengi. Iya. 20 na juta waja, na de to kan engka tau tamutta manre na ko licceng makko de to gaga. Manre cukup mi. Bencongnge mi manyanyawana. Iya. Coba gare, 20 na juta, alabani tenda, 30 na juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangang anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gaya mi bawang mappoto massilpi. 20 na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passolo'e, nacatak maneng asenna to solo'e. Nasa sekke payani, 50 sebbu soloreng atu nabotting anakna, 20 mani sebbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de nipassu sakka na nianre, tette mancaji masalah. Loki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak engka to tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, harang iya tu. Tarerewa lao bolata nanrei anakta, de na mainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e werrungi namoje kompresor, iwerrungi de to na mainga tu. Na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Loki bottingnge, makkoto. Mallo lisu lo bolana toli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasanna. Hati-hati. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko sori monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkaroma mi natodokang isi, leppang sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millaui hallala'na didi pakkaromana. Maga pai di cappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui, coba mana degaga yelli. Hah? Deto nakoko e. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding ga icoba, kada wedding, ipappala i limai makkeda talenna pe ucobai. Alena pe jeppurengi nappa nalengi. De nawedding idi jeppurengi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iya, iya ko to maccoba, aja na idi malangi aleta. Ipappala mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengi. Itu yang halal. Aja takkeda dicoba, diboto panakaro ni makku. Namakapa loppo limanna. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tamako watakkale, kullu lahmin nabata min fannaru aulade. Setiap anu harangnge tamako watakkale tette ya api neraka pepaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan. Nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappamulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakangki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, salat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Sebab makanya tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, ya, ko tamai matu uleng Zulhijjah, akiwani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asr, 10 toh, 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, disebut hari Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan, itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tuh. Iyaro. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tulle malai makunru tongengngi. Iya ko wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittir. Iya ko de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittir. Apa iya tau mattahajud e rata-rata mawittiri maneng moto. Apa iya nastahajud na te pasti mawittiri ni, apa biasana makkoro. Tapi iya ko depe toto massempajang tahajud, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memang ni. Ko purani massempajang sunna issa, awittiri ni, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iya, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa nappa mawittiri. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi, pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala pabbu ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Disengnge kekasih, wali. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake, langsung tellu atau dua satu? Dua satu. Oh iya. Engka to jame langsung tellu. Ayo silakan. Iya ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri rakaataini. Iya perlu sirakangnge matu usolli sunnatal witri rakaatan. Jadi aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini. Ndak boleh. Uniakangngi wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Mutu malaika e malah saulu to. Sama nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua minal witri rakaataini. Iya ko de tapake kada bani wakkattai massempajang sunna bagianna witri e dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah, iya perlu matu sirakangnge napaki makkeda wakkattai massempajang sunna witri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah. Itu aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini, salah-salah itu. Jadi iyaro witri e makanja ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud, tapi upasangi iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awitri memang nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jin. Makkeda idi makkunrai, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangan. De na mungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yasseppuang ko takkale, nappa tabaca Bismillahirrahmanirrahim, tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi kaciceng. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakka'na. De to tu nale lempa bolana, kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Mu'in itu. Itu dijaga barakka'na. Makkedai malampe laddai, kalau panjang, tapatami pajjello'ta. Tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirangi mah. Nappa mappamula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iyatu, temmoki engi iyatu ko watakkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa, maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri terri tengnga benni, toki mappamulai okko ulunna toki nola yawa. Aja mone spidol tapakeangi, pajjello tanah. Iya. Nah, itu. Pada beko tu memang tinro makkeda, "Wae, mitau apa kaje?" Sakkada pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Leppanni, nappa tateppu, tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapala niga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya, iya ribaca, nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3 liwa 3 detik. Pas itu pasti tabbuka matatta. Dibangunkan itu. Itu alarm langsung itu. Dia petapa lagi? Makunru to itu. Ah, ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangi narekko melo i masih melo i tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei istighfar bawani. Kako tu baca maka jalan dibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Podangngi umma'mu Muhammad atakku. Iya ko nabacamu iya paddoangengngi akkaciceng ko wenniwi, namate iya tu wennie, iya jamingi pasti okui surugaku monro. Iya ko nabacai ciceng iya paddoangengnge kossoi, namate iya tu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iya napaddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan Sayyidul Istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro, paddoangeng masalah makala iyaro. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde iya. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Magai, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Kakatimanni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicara ogi makkeda pangulunna istighfar, de tu nenre. Takati Sayyidul Istighfar itu akan naik. Iyanaro tasure appota mukirani. Toki, toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai, Pak. Makanja, ya ko engka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, inamu yang itu ibacangi. Namu iya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu cia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarrung assara. Iya. Ya ko indo'na makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Ya ko engka anakta ko pesantrengnge, ya ko wenni Juma'i kiringengngi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta massikola pesantren? Ko de gaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringengngi Fatihah, beneta. Nakkeda depa namate, Ustaz, de memetto namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham ya? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Takiringengngi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irissa, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiringeng Fatihah lakkaitta, Bu? De nengka. Nah, ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalai iyaro. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai na takko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa pamuppuna. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petang namaja, Alam Nasrah raka pertama, Li ila fi Quraisyin raka kedua. De gaga tau maja sipa wedding solangi ki. Bapak salama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko de namasiang. Pita-pitanai nappaki rewa supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga isi yurusu, cinampa naselesai. Iya miko mapettamo pitanai nato rewa, napusai tokki tu jama-jama lino. Iyanatu namaderri de namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettamopi. Passangi jolo malaeka e rewa, nappaki rewa lao bolata. Nalaporoki okko olona Puang Allah Ta'ala makkeda engka mopi okko bolamu tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewa ko pusa mopo. Mage, napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subunna, nonro masigi, massikkiri, masiappi nappa massu. Malomo tu, laiyotoroka tu dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa depa nano passempajang subuh nalarina. Bede to gako wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal supaya dena masessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iya ko dalle, de tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha e monro, ko dalle. Iya ko sagenang pappenedding, oki loro e. Iya ko inra de nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inrenna na de nulle wajai, sujud paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Ta'ala, pintu rezeki. Iya ko maselengi de nameganna waramparatta, engka anakta massikola na mega yongkosoki na de nasiaga pole addalle, sujud paccappurenna sempajang loro tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennekengi Puang Allah Ta'ala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangi ati, toli masiri ati okko idi, sujud paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iyami ko napusaiki jama-jamang, sininna jamae degaga melo tuju, sujud paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau doang. Itu barakka'na sempajang. Iyami ko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, sujud paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakangi lillah, atau ati tapake, nabukkarangi laleng Puang Allah Ta'ala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinna. Iya ko teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Ta'ala meni onroi mangiringerang, attokan niati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng yaseng alena mato millau, alena tu illau kan. De napahangngi, apa iyatu tauwe, iya ko maringerrangi lao ri Puanna, taddengi alena. Iya ko ningerrangi alena, taddengi Puanna. Kega wettu makanjaki mangillau, narekko ipataddengi alewe angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengi pakkira-kira linomu, nappa ku mangillau doang. Iya ko massiddini atae na Puangnge, angillauno. Tapahani? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Yasengnge maringerrang, iya ko de na maringerrang, maringerrang. Iya ko maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Yasengnge engkai na de, iya ko muingerrangi Puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iya ko muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang Puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahangi? Ya ko de tapahangi makkunru tongengi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau doang. Engka kaji garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu kipasileppo iyaro, kipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasileppo iyaro, pasilempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasilempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapaleng asenna Puang Allah Ta'ala, nappa ko mangillau. Degaga tau degaga risi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga risi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. Satu 18, satu 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iyatu ko to millau doang, ini di. Iyatu ko to millau doang, kamakie. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya puji-pujian supaya sitemmuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengaku mi. Makanya, iya ko mancaji ata tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iya nasisumpunna, namo de ga baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makkuami tu. Iyo, ku idi lasatta mingerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttuna mi tuli ningerang, peddina ningerangi Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda, niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni gangka iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tette serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam nih pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu rajin. Iya ko sempajang sunnah, iyana ronna tajama. Iya ko passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega tennia idi tentukan. Tau millauwe passidekka tentukan. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengi goncing onro dita. Ka tau millau sumbangeng, kada engka goncing, engka tu di kokoro male. Iya. Depa tulle. Pa makkedaki dia mana pernah cappuri. Iya ko de tulle, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalu cilengengngi tatusu'i matatta, talai dita aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kada dipabbilangeng ako. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng nalenga e, de to bilangengi uparewakengi. Iya. Yo pokoi gettengi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengi di 100.000, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5.000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian atau engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu makkeda engka. Makkeda aja mupodangngi asenna, aja to mupodangngi makkeda iya sumbangi. Engka di e, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappai foto, nappai bagian. Tak 20.000 isa'na. Tennia iyaro. Iya ko meloki iyaleng ijemput khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakutana banna kuburunna, kaga na yatim ko tu engka. Siaga pakkamajana, sekoe, aja nupodangnga asenna. Aja to mupodangngi makkeda iya balengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300 sebbu, ko 200 sebbu setiap bulan, 200 sebbu. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De na marejjing, ko passidekka. Makkeda mu iya tu de to ulle ustaz, de to ulle massempajang sunna, de to ulle. Aga napale? Sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalai. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kegana, astagfirullahaladzim, kaminang maponco. Malampe-lampe, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akhir bani astagfirullah. Malampe mopi ga iyaro? Gangka mani iyaro. De naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tania astagfirullah, tapi cukup mengatakan Allah, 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 Allah. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan kongka tau melo mate na de nanulle baca la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkeda la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponco ni nappasa'na tauwe, de nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda moti Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah, Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najallo, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talegga lipue siballamme makkeda lahu Puang Allah Ta'ala mopa. Talegga lipue siballamme yang dua makkeda hu, dia masih Allah. Bahkan tapoloi ah itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalal. Makanya ko puraki massempajang subuh na malam-malam mateppa e cengaki. Lokko langi yakka ulue, nappa ipertabal. Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11, kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua. Salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, kutullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Apa ya? Nabi janjikan orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu sikir. Apa mero? Iyana riaseng syahadat pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Apa lagi? Kemudian yang keempat, sikir. Ko de gaga tulle mala iyaro, de to to massalawa, de to na ta istighfar, de to na tapala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai mi nappa ipake atau jongkana jeme. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku itare nappa sai baca Allah, iya ku ipassui nappa sai baca Muhammad. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku yakka dia tau baca Allah, iya ku yakka dia tau baca Muhammad. Iya ku jokkaki, iya ku Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampung. Mabbicara ogi ka ya? Nasaba iya ko to mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iya tu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iya ko to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tania eganna. Makanja sako mega ina barakka. Tapi namo cedde diko mabbarakka moi. Istilahna, tania kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti de nametta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi, de nabbicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae napsuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalu biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, natellukkaru naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellukkaru tapano, na sipantemi taduppa, napaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe inakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah, appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga palanna iyaro, 2 tau dosa nasussu. Jadi 2 tau dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruwana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna to makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam naiparentaka memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natilla ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai, nasaba itesmi ko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya komeki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, iya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko melo'i maggere karoba tauwe, usahakangngi hadere'ki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Jarang di, de namarigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iyatu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iyako to maggere, makanja iyako sapi tu, iyako tennangi nappase'na nigere. Iyako bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iyako sapi, iyako tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iyako tennangi, namakanja tu igere. Ko sapi. Iyako massu i nappase'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajengi massuna nappase'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iyatu ko to maggere, iyatu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iyatu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka ko tu manipi dua, malleppang iyatu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iyako pettu iyaro, iyako nanre tauwe iyanatu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterru loko cekkonna yase. Wah, itu bahaya. Nah, tapahang ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus suratnya itu. Kemudian iyako pangulutta Imam Syafi'i, na bismillah, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana paggere, bismillahi Allahu Akbar. Nah, iyako sesa e makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to maggere. Jadi, iyako de gaga tau gererangi, idi banna gere. To? Cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, nissenni makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iyako to makkaroba, Pak, mega moga je tau makkaroba koe? Mega. Tasiaga sapi biasa koe? Lebih 30. Oh iya. Jadi iyako to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Tapahang ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddi mi aseng tama. Peko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahami? Jadi untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 de nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham? Jadi iyako makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iyamiro mampu. Tapi iyako saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitu aseng wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Nah, aja natakkeda, Iya tau mea makkaroba, tau pema baineku, aja tapaccio bawanni. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de natuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalnya siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mo mabara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddi aseng adalah de nassu suarana ya. Mestinya ada mic japiknya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to, siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim pura makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi, iyaro idi padangkang sapingnge, megai sapitta, aja na napitu tau tama, tamessenni. Mega to tu padangkang sapi nabagi pitu topa. Aja na, tamessengngi. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahanni? Yase'na iyaro tamessangi siddi sapi, yase'na iyaro dua sapi tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe. Itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, aga-aga laiyakkaro, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de na rogi. Makkeda de ulle maggere saping, Ustaz. De tau ulle tama pitu tau. De tau ulle melli bembe, apa masoli pia bembe. Aga pia tapunnai? Manu, manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu e gere, iniakangi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppa'emi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalengi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping, de to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memang ni, apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iyana bembe de to nulle, namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki, namo maega. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makiro. Makanya di saat itu makkeda deje ka menukku, Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti nah. Artinya, setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Ya, sekaroba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk nasaba apa-apa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan ada tedong itu, unta. Jadi, tapahangi. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak? Isunnakangngi ko meki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Kadde topa natama iya. Nasaba nappai tanggala 1 to. Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi, yako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu ewe. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe, melo imitai karobana. Iya ko nita iyaro menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi aga lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah ya, sunnah tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olokolo melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi toba, tapi de gaga tau kapang mattoba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi, usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, wedding ulle perre dewa toba, dewa kellu, silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodong mi appalangnge lolongeng. Nah, iya. Jadi ko meki massappa kualitas, ya aja tattoba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona. Pamulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Jadi ko 11 di Zulhijjah nappaki makkaroba, kagga tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo 3 hari tasyrik, 3 hari tasyrik. Tapi upasengi, mappuasaki okko aruwana ko tullei, yako de tulle ko serana. Yako de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppe. Karena itu dihitung 1 hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakangi de to manre, na tolao malleppe. Aja mo tanre subuh. Istilahnya pole pi malleppe to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, de na malampe. Katobbana de na malampe. Mega to tu tau makkatobba sijang sitengnga. Na mero rewe tai maggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladde. Iya. Dan tidak masalah cepat, iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette 8 pi dipammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekke pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Iya kanja'na ko pole massempajang subuh aja natarewe. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi mo, kogi lapangan ero koni, onroni massikkiri, iya natama waktu duha, pammulaini. Na massempajang katobba, selesai, lewatni. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makkopa, cuma makanja itu narekko diosunnaki nappa lao malleppa. Engka tau makanja. Aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappammulai 9 Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbukka pintunna langi'e koro. Dena tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna itu. Iya. Iya ko engka tau de natinro mappammulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappammulai mangaribi de tatinro. Istilahnya de to matinro, de to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja dipigau. Iya ko makkeda de watinro, iya ko pura ka minum kopi, inuni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, cakkaruddu ladde tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di sini. Nah. Iya ko makkeda de mopa ulle iyatu Pak Ustaz ya patinrong. Iya na pura sempajangi Isa te mena matinro, pallawangenna tona mangaribie Isa. Engka sempajang okkoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya tapura massempajang mangaribi, massempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang cidi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi ennengmi rakanna, akkatellumi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi Isa iyatu iya, upodangi kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okkoro. Aja na tangaji okkoro mangaribi Isa, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 geso. Antara magrib Isa. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatemma 30, naga dega tamulle patemmai 30 juz antara magrib Isa. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tadde ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to Alam Nasrah. Nappa qul huwallahu akkatellu, toli appatemma korangnge okkoro monrinna. Jadi patemma lengi korangnge rakaat terakhirna iyaro akkatellu, jadi akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, oke, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Ita coba digare rekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360 taung umurutta dalam 1 bulan narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Ah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, iyako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, de apa ji ya ulle jama Ustaz, talai reppa, ciceng tona siminggu. Iyana ko wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, ciceng tona pe siuleng. Ciceng na siuleng. Iyako de mo patullei, ciceng na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani, Desember pasti tau ke matajamai. Iyako de mo patulle, yang penting pura tajama ciceng. Yang penting pura tajama. Ko sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda pura nitu jama ciceng. Iyako de mo patulle ciceng pajaini lakuttu. Ko de mo patulle. Kan make ga sempajang sunna, Pak. Tapi de jamanna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidekka. Kenro-kenroki majetta. Iyako sipassidekka, passidekkai na taganrusu, iya tonaro. Iyako de pe tanu massempajang sunna, passidekka na tona. Engka jaminanna tettama suruga matoto passidekka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanisseng mo Nabitta, nisseng Puang Allah Ta'ala, kada de nulle ummaku jama maneng iya. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumbang nasa, ai, idi lagi macipi maneng ka tau melo yaleng. Ah, masekke-sekke itu. Ya nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko iya sidekkangnge gaga nappai malomo dalle. Depa je nulle tangi ro te makkeda tattamba dalle ko iya bereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Iya, depa nulle iyaro. Tapi magampang motu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasiasi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasiasi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maje iyanu magala massumbang na tuli makko matiro dalle na wita maje pale idi e. Pokoknya itu malah dasar. Degaga tau kasiasi, degaga tau rajin massidekka kasiasi. Pura jami mette ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakekko. Iya. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidakka, cedde-cedde nakenna sia bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele apa tu? Iya. Maka magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele, melo nala. Pak de natariri celengangnge. Malo lisu lao rumah sakit mapparessa, de je naruntu dottoro e lasanna, namaka soli na waja. Naisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sebbu. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, sidi sijuta. Lai patama ko komputer le, 2 juta. De je gaga makkeda de to namariga normal manemmo. Passidakka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, de mpatanu ko celengangnge. Tette massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de. Okko midi natiti Puang Allah Ta'ala. Paham ero? Makanya ko ele yassidakkaki namo dua sebbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaika'e. Apa iya tu malaika'e, iya ko subui siruntu'i. Malaika'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engka itu ko masigi e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaika'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaika'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, sholat subuh adalah sholat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe. Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau okko masigi ko subui, tau mateppe okko tu baega. Jadi ko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi okko masigi ko subuh ise'na kampongnge itu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iya. Iya. Tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja tu isuro millau doangengngi. Iyanatu ampai ko Jumai, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasiasi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasiasi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangkasi bantuang, nangkasi. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega tania tau kasiasi. Iya ko tau kasiasi, de memetto gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro e angka tanganni, sappaki pitu tau kasiasi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20 sebbu, nappa talengi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Jumai. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasiasi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang ko engka lasatta, angka tanganni dottoro e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perri ya. Tania, tau kasiasi. Engka to ku kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangi gandungnge lao bolana tau kasiasi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangka mo tau kasiasi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iya ko engka sussa noloi, magampang ipaleppa pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. Iya. Jadi mau dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogi e, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasiasie, tapi mammulani nita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ita e, engka onroang VIP. Tau sogi e tamo koro, kamani tau kasiasie munri. De to nakkoro ko pabbotting ita koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan aja natapisai tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbini tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamang, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nassabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang attu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Catakmui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa catakmui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja, itu baru utang. Iya pi ko makkeda catakmui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja na niale ro tendai makai loppo takka 20 na juta waja. Napasani ko rewengi, natattaini ko rewengi. Iya. 20 na juta waja, na de to kan engka tau tamutta manre na kulicceng amakko de to gaga. Manre cukup mi. Bencong mi manyanyawana. Iya. Coba gare, 20 na juta, alabani tenda, 30 na juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangengngi anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gaya mi bawang mappoto masselfie. 20 na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passoloe, nacatak maneng asenna to soloe. Nasa sekke payani, 50 sebbu soloreng atu nabotting anakna, 20 mani sebbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de dipassu sekke'na nianre, tette mancaji masalah. Laoki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak engka to tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, harang iya tu. Tarerewa lao bolata nanrei anakta, dena memainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e werrungi namoje kompresor, iwerrungi de to namainga tu. Na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Laoki bottingnge, makkoto. Mallo lisu lao bolana toli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasenna. Hati-hati ki. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko sori monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkaroma mi naltodokang isi, leppang sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millaui halala'na didi pakkaromana. Maga pai dicappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui, coba mana de gaga yelli. Hah? De to nakko e. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding ga icoba, kada wedding, ipappala i limai makkeda talenna pe ucobai. Alena pe jeppurengi nappa nalengi. De nawedding idi jeppurengi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iye, iya ko to maccoba, aja na idi malangi aleta. Ipappala mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengi, itu yang halal. Aja takkeda dicoba, diboto panakaro ni makko. Namakapa loppo limanna. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tama ko watakkale, kullu lahmin nabata min fannaru aulade. Setiap anu harangnge tama ko watakkale tette ya pinaraka papaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan. Nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappamulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakangki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, sholat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Nasaba makkeda, tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, ya, ko tamai matu uleng Zulhijjah, akkibuani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asyr, 10 toh, 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, disebut hari Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan, itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tu. Iyaro. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge we. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tulle malai makunru tongengngi. Iyako wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittir. Iyako de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittir. Apa iya tau mattahajud e rata-rata mawittiri maneng moto. Apa iya nastahajud na te pasti mawittiri nya, apa biasana makkoro. Tapi iyako depe toto massempajang tahajud, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memang ni. Ko purani massempajang sunna issa, awittiri ni, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iye, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa nappa mawittiri. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi, pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala pabbu ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Tiseng-sengnge kekasih, wali. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake? Langsung tellu atau dua satu? Iya, dua satu. Oh iya. Engka to jame langsung tellu. Ayo silakan. Iya ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri rakaataini. Iya perlu sirakangnge matu, usolli sunnatal witri rakaatan. Jadi aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini. Nggak boleh. Uniakangngi wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Mutu malaika e malasa ulu to. Semai nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua, minal witri rakaatain. Iya ko de tapake, kada bani wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri e dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Nah, iya perlu matu sirakangnge, napaki makkeda wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah. Itu aja takkeda usalli sholat sunnatil witri rakaataini, salah-salah itu. Jadi iyaro wittiri e makanja, ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud, tapi upasangi, iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awittiri memang nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jin. Makkeda idi makkunrai, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangan. De na mungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yassepongeng ko takkale, nappa tabaca bismillahirrahmanirrahim, tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi kacicang. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakkana. De to tu nale lempa bolana, kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Mu'in itu. Itu dijaga barakkana. Makkedai malampe laddai, kalau panjang, tapatami pajjello'ta. Tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirangi mah. Nappa mappamula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iyatu, temmoki engi iyatu ko takkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa, maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri terri tengnga benni, toki mappamula okko ulunna toki nola yawa. Aja mona spidol tapakeangi, pajjello tanah. Iya. Nah, itu. Pada meko tu memang tinro makkeda, "Wae, mitau apa kaje?" Sakkada pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada." Leppanni, nappa tateppu, tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapala niga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya, iyaro ibaca, nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3 liwa 3 detik. Pas itu pasti tabbuka matatta. Dibangunkan itu, itu alarm langsung itu. Dia betapa lagi? Makunru to itu. Ah, ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangi narekko melo i masih melo i tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei, istighfar bawani. Kako tu baca maka jalana ibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Podangngi umma'mu Muhammad atakku. Iya ko nabaca mui iya paddoangengnge akkaciceng ko wenniwi, namate iya tu wennie, iya jamingi pasti okui surugaku monro. Iya ko nabacai ciceng iya paddoangengnge kossoi, namate iya tu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iya napaddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan sayyidul istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro, paddoangeng masalah makala iyaro. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde iya. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mage, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Taketik manni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicarangi makkeda pangulunna istighfar, de tu nenre. Taketik Sayyidul Istighfar itu akan naik. Iyanaro tasuro appota mokirangi. Toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai, Pak. Makanja, ya ko engka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, namu iya mitu ibacangi. Namu iya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu kia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarrung assara. Iya. Ya ko indo'na makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Ya ko engka anakta ko pesantrengnge, ya ko wenni Juma'i kiringengngi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta massikola pesantren. Ko de gaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringengngi Fatihah, beneta. Nakkeda depa namate, Ustaz, de memang to namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham ya? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Dikiringengngi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irissa, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiringeng Fatihah lakkaitta, Bu? De nengka. Nah, ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalaiwi ero. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai natakko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa pamuppuna. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petanna maja, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. De gaga tau maja sipa wedding solangi ki. Apa salama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko de namasiang. Pita-pitanai nappaki rewa supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga isti yurusu, cinampa naselesai. Iya miko mapettang mopi tanae nato rewa, napusai tokki tu jama-jamang lino. Iyanatu namaderri de namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettang mopi. Pessangi jolo malaeka e rewa, nappaki rewa lao bolata. Nalaporoki okko olona Puang Allah Taala makkeda engka mopi okko bolamu tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewa ko pusa mopo. Mage, napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subunna, nonro masigi, massikkiri, masiappi nappa massu. Malomo tu, laiyotoroka tu dalle'na ko Puang Allah Taala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa depa nano passempajang subuh nalarina. Beda to kako wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal supaya dena masessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iya ko dalle, de tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha e monro, ko dalle. Iya ko sagena ngaung, pappenedding, oki loroe. Iya ko inra de nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inranna na de nulle wajai, suju paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Taala, pintu rezeki. Iya ko maselengngi de nameganna waramparatta, engka anakta massikola namega yongkosoki na de nasiaga pole addalle, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennengkengngi Puang Allah Taala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangi ati, toli masiri ati okko idi, sujud paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iyami ko napusaiki jama-jamang sininna jamae degaga melo tuju, sujud paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau dong. Itu barakka'na sempajang. Iyami ko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, sujud paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau dong. Aja naleppakangi lillah, atau ati tapake, nabukkarengi laleng Puang Allah Ta'ala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinna. Iya ko teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Ta'ala meni onroi mangiringerrang, attokan niati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng riaseng alena mato millau, alena tu illau kan. De napahangngi, apa iyatu tauwe, iyako maringerrangi lao ri puanna, taddengi alena. Iyako ningerrangi alena, taddengi puanna. Kega wettu makanjaki mangillau, narekko ipataddengi alewe angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengi pakkira-kira linomu, nappa ku mangillau dong. Iyako massiddini atae na puangnge, angillauno. Tapahanni? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Iyasengnge maringerrang, iyako de na maringerrang, maringerrang, iyako maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Iyasengnge engkai na de, iyako muingerrangi puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iyako muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makkunru tongengngi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau dong. Engka kaji garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu kipasilleppo iyaro, kipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasileppu iyaro, pasilempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasilempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapalang asenna Puang Allah Ta'ala, nappa ko mangillau. Degaga tau degaga risi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga risi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. Satu 18, satu 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iyatu ko to millau dong, ini di. Iyatu ko to millau dong, kamakie. Nah, itu kan lapas Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Makanya puji-pujian supaya sitemmuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengaku mi. Makanya, iya ko mancaji ata tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iya nasisumpunna, namo de ga baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makanya itu. Iyo, pidi lasatta ningerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttu nami tuli ningerang, peddina ningerang Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda, niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni kan iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tette serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam nih pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu rajin. Iyako sempajang sunna, iyanaro onna tajama. Iyako passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega? Tennia idi tentukang. Tau millauwe passidekka tentukang. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengngi goncing onro dita. Ka tau millau sumbangeng, kada engka goncinna, engka tu diko perlona muala. Iya. Depa tulle. Pa makkedaki dia mana pernah cappuri. Iya ko de tulle, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalo celengengnge tatusu'i matatta, talai dita aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kada dipabilangeng ko. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malenga de nabilangeng nalenga e, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Yo pokoi gettengi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengi di 100.000, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5.000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian atau engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu makkeda engka. Makkeda aja mupodangngi asenna, aja to mupodangngi makkeda iya sumbangi. Engka di e, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappai foto, nappai bagian. Tak 20.000 isa'na. Tennia iyaro. Iya ko meloki yalengngi jemput khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakutana banyak kuburunna, engka ga anak yatim okko tu engka. Siaga pakkamajana, sekoe, aja nupodangnga asenna. Aja to mupodangngi makkeda iya malengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300.000, ko 200.000 setiap bulan, 200.000. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De na marejjing, ko passidekka. Makkeda mu iya tu de to ulle ustaz, de to ulle massempajang sunna, de to ulle. Aga napale? Ah, sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalai. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kegana, "Astagfirullahaladzim," kaminang maponco. Malampe-lampe, "Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih." Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akhir bani, "Astagfirullah." Malampe mopi ga iyaro? Gangka mani iyaro. De naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tania astagfirullah, tapi cukup mengatakan Allah, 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 Allah. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan ko engka tau melo mate na de nanulle baca la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkeda la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponco ni nappasa'na tauwe, de nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda matu Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah, Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najallo, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talaga lipu siballamme, makkedai lahu, Puang Allah Ta'ala mopa. Talaga lipu siballamme yang dua, makkedai hu, dia masih Allah. Bahkan tapoloi, ah, itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalal. Makanya ko puraki massempajang subuh na malam-malam mateppa e cengaki. Lokko langi yakka ulue, nappa ipertabal. Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11, kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua. Salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, kutullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Apa ya? Nabi janjikan, orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu sikkiri. Tapalak mero. Iyana riaseng sahada pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalak. Kemudian yang keempat, sikir. Ko de gaga tulle mala iyaro, de to to massalawa, de to na ta istighfar, de to na tapalak raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikkiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai mi nappa ipake atau jongkana jene. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya kitare nappa sai baca Allah, iya kipassui nappa sai baca Muhammad. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ko yakka dia tau baca Allah, iya ko yakka dia dua ya baca Muhammad. Iya ko jokkaki, iya ko Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampong. Mabbicara ogi ka ya? Nasaba iya ko tau mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iya ko to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tannia eganna. Makanja sako megai nabbarakka. Tapi namo cedde diko mabbarakka moi. Istilahna, Tania kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti de nametta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi, de nabicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae nasuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalung biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, na tellu karung naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellu karung tapano, na sipantemi taduppa, nappaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe nakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah, appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga palanna iyaro? 2 taung dosa nasussu. Jadi 2 taung dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruwana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna na to makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam naiparentahkan memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natilla ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai, nasaba itesmi okko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya komeki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, iya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko melo i maggere karoba tauwe, usahakangi hadereki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di. Dena marigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iya tu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iya karobang, ipangolo wattang. Menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iyako to maggere, makanja, iyako sapi tu, iyako tennangi nappase'na nigere. Iyako bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iyako sapi, iyako tama, leppa tu cinampa, nappa massu. Iyako tennangi, namakanja tu igere. Ko sapi. Iyako massui nappasa'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajengi massuna nappasa'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka ko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iyako pettu iyaro, iyako nanre tau iyanatu namaderri jamba-jamba teko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterui loko cekkonna yase. Wah, itu bahaya. Nah, tapahang ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus suratnya itu. Kemudian, iyako pangulutta Imam Syafi'i, na bismillai, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana paggere, Bismillahi Allahu Akbar. Nah, iyako sesa e makkeda bammi Bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to maggere. Jadi, iyako de gaga tau gererengngi, idi banna gere. To? Nah, cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, bisani makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iyako to makkaroba, Pak, mega moga je tau makkaroba koe? Mega. Tasiaga sapi biasa koe? Lebih 30. Oh iya. Jadi iyako to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Paham ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddi mi aseng tama. Peko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahami? Jadi untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 de nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham ya? Jadi iyako makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iyamiro mampu. Tapi iyako saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitu aseng wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Aja natakkeda, iya tau meyya makkaroba, tau pema baineku, aja tapaccio bawanni. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de nanatuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalna siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mo mabara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddie aseng adalah de nassu suarana ya. Satu. Mestinya ada mic japiknya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to, siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim pura makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi iyaro idi padangkang sapingnge, megai sapitta, aja na napitu tau tama, tamessenni. Mega to tu padangkang sapi na bagi pitu topa. Aja na, tamessengngi. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahanni? Yase'na iyaro tamessangi siddi sapi, yase'na iyaro dua sapi tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe. Itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de narogi. Makkeda de ulle maggere sapingnge, Ustaz. De taulle tama pitu tau. De taulle melli bembe, apa masoli pia bembe. Aga pe tappunnai? Manu, manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu e gere, iniakangi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppaemi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalengi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping, de to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memang ni. Apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iya na bembe de to nulle namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yasykur qalilan, falam yasykur kasiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki namo maega. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makkiro. Makanya di saat itu makkeda deje ka menukku, Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti na. Artinya, setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Ya, sekaroba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk nasaba apa-apa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan tedong itu unta. Jadi, tapahami. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak? Isunnakangi ko meki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Kak de topa natama iya. Nasaba nappai tanggala 1 to? Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi, iyako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu e. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe, melo imitai karobana. Iya ko nita iyaro menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi aga lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah ya, sunnah tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olokolo melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi tobba, tapi de gaga tau kapang mattobba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, ah, wedding ulle perre dewa tobba dewa kellu, silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodong mi appalangnge lolongeng. Nah, iya. Jadi ko meki massappa kualitas, ya aja tattobba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona. Pamulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Ya miko 11 pi Zulhijjah nappaki makkaroba, kan tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo tellu hari tasyrik, tiga hari tasyrik. Tapi upasengi, mappuasaki okko aruana ko tullei, ya ko de tulle ko serana. Ya ko de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppe. Karena itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakangi de to manre, na tolao malleppe. Aja mo tanre subuh. Istilahnya pole pi malleppe to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, de na malampe. Katobbana de na malampe. Mega to tu tau makkatobba sijang sitengnga. Na mero rewa tai maggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladde. Iya. Dan tidak masalah cepat, iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette aruapi dipammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekke pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Iya kanja'na ko pole massempajang subuh aja natarewa. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi mo, kogi lapangan ero koni, onroni massikkiri, iya natama waktu duha, pammulaini. Na massempajang katobba, selesai, rewani. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makko apa? Cuma makanja itu narekko dio sunnaki nappa lao malleppe. Engka to makanja. Aja tatinro, mappamulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappamulai 9 Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbukka pintunna langi'e koro. Dena tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna iya. Iya. Iya ko engka tau de natinro mappamulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappamulai mangaribi de tatinro. Istilahnya de to matinro, de to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja ji pigau. Iya ko makkeda dewa tinro, iya ko pura ka minum kopi, inuni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, cakkaruddu ladde tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di situ. Nah. Iya ko makkeda de mopa ulle iyatu Pak Ustaz ya patinrona. Iya na pura sempajangi sateme na matinro, pallawangenna tona mangaribi isya. Engka sempajang okoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya, tapura massempajang mangaribi, Assempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang cidi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellu mi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Yaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi issa iya tu iya, upodangngi kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okkoro. Aja na tangaji okkoro mangaribi issa, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 geso. Antara maghrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatemma 30, naga de kata mulle patemmai 30 juz antara maghrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tadde ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to alam nasrah. Nappa qul huwallahu akkatellu, toli appatemma korangngi okko ri monrinna. Jadi patemma lengi korangngi rakaat terakhirna iyaro akkatellu, jaji akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Yaddampengi dosae 50 taung ettana. Ita coba digarerekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360 taung umurutta dalam 1 bulan, narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Ah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, yako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, de apa je ya ulle jama, Ustaz, talai reppa, cicattona siminggu. Iyana ko wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, cicattona pe siuleng. Cicanna na siuleng. Iyako de mo patullei, cicanna na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani. Desember pasti tau kema tajamai. Iyako de mo patullei, yang penting purai tajama cicang. Berarti pura tajama. Pako sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda pura tu jama cicang. Iyako de mo patulle cicang pajaini lakuttu. Ko de mo patulle. Kan makkeda sempajang sunna, Pak. Tapi de na manenna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidakka, kenro-kenroki majetta. Iyako sipassidakka, passidakkai na taganrusu, iya tonaro. Iyako depe tanu massempajang sunna, passidakka na tona. Engka jaminanna tettama suruga matoto passidakka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanissamo Nabitta, nissa Puang Allah Ta'ala, kada de nulle ummaku jama manengngi. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumbang nasa, ai, idi lagi macipi maneng, engka tau melo yaleng. Ah, masekke-sekke itu. Ya nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko yassidekkangnge gaga nappai malomo dalle. Depa je nulle tangi ro te makkeda tattamba dalleku yabbereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Nggih, depa nulle iyaro. Tapi magampang motu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasiasi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasiasi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maje iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle'na wita maje pale idi e. Okkoni tu mala dasar. Degaga tau kasiasi, degaga tau rajin massidekka kasiasi. Pura jami metto ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakekko. Iya. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele apa tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malo lisu lao rumah sakit mapparessa, de je naruntui dottoro e lasanna, namaka soli na waja. Laisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sabbu. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, siddi sijuta. Lai pertama ko komputer de, 2 juta. Deji gaga makkeda de to mariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, dempa tanu ko celengangnge. Tette massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de. Okko midi natiti Puang Allah Taala. Pahang ero? Makanya ko ele yassidakkaki namo dua sabbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaeka'e. Apa iya tu malaeka'e, iya ko subui siruntu'i. Malaeka'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engka itu ko masigi'e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaeka'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaeka'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, sholat subuh adalah sholat yang disaksikan Puang Allah Taala. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe. Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau okko masigi ko subui, tau mateppe okko tu baega. Iko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi okko masigi ko subuh ise'na kampongnge itu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iya. Iya. Tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja isuro millau doangeng. Iyanatu ampai ko Jumai, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasiasi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasiasi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, engka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega tania tau kasiasi. Iya ko tau kasiasi de memetto gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasiasi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20 sebbu, nappa talengi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasiasi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang ko engka lasatta, angka tanani dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perri ya. Tania, tau kasiasi. Engka to ku kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangi gandungnge lao bolana tau kasiasi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangkamo tau kasiasi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iya ko engka sussa noloi, magampang ipaleppa pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. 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 Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Taala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogie, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasiasie, tapi mammulani nita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite engka onroang VIP. Tau sogie tamo koro, kamani tau kasiasie munri. De to nakkoro ko pabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbimi tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamattama, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nassabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang tu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Catakmui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa catakmui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja, itu baru utang. Iya pi ko makkeda catakmui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja na niale ro tendai makai loppo takka 20 na juta waja. Napasani ko rewengi, natettaini ko rewengi. Iya. 20 na juta waja, na de to kan engka tau tamutta manre na tuli cenga makko de to gaga. Manre cukup mi. Bencongnge mi manyanyawana. Iya. Coba gare, 20 na juta, alabani tenda, 30 na juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangengngi anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gaya mi bawang mappoto massilpi. 20 na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passolo'e, nacetak maneng asenna to solo'e. Nasa sekke payani, 50 sabbu soloreng atau nabotting anakna, 20 mani sabbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de dipassu sekke'na nianre, tette mancaji masalah. Laoki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak, engka to tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, harang iya tu. Tarerewa lao bolata nanrei anakta, de na mainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e werrungi namoje kompresor, iwerrungi de to na mainga. Oh, na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Laoki bottingnge, makkoto. Mallau lisu lao bolana tuli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasanna. Hati-hati. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko sori monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkara-pakkaroma mi naltodokang isi, leppang sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millauwi hallala'na didi pakkaromana. Maga pai dicappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui, coba mana degaga yelli. Hah? De to nakko e. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding gai coba, kada wedding ipappala ilimai makkeda talenna pe ucobai. Alena pa jeppurengngi nappa nalengngi. De nawedding idi jeppurengngi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iye, iya ko to maccoba, aja na idi malangngi aleta. Ipappala'mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengngi. Itu yang halal. Aja takkeda dicoba, teppa nakarung makku. Namakapa loppo limanna. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tama ko watakkale, kullu lahmin nabata min haram, fannaru aula bih. Setiap anu harangnge tama ko watakkale, tette i api neraka papaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan. Nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappammulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakangki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, salat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Nasaba makkeda, tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, iya ko tamai matu uleng Zulhijjah, akkibuani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asyr, 10 toh, 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, disebut hari Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan, itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tu. Iyaro. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge we. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tulle malai makunru tongengngi. Iyako wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawwittiri. Iyako de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawwittiri. Apa iya tau mattahajud e rata-rata mawwittiri maneng moto. Apa iya nassatahajud na te pasti mawwittiri nya, apa biasana makkoro. Tapi iyako depe toto massempajang tahajud, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memenni. Ko purani massempajang sunna issa, awittirini, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iye, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa, nappa mawittiri. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi, pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Disengnge kekasih, wali. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni, mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki, tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake, langsung tellu atau dua satu? Iya, dua satu. Oh, iya. Engka to jame langsung tellu. Ayo, silakan. Iya, ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri rakaataini. Iya perlu sirakangnge matu, usolli sunnatal witri rakaatan. Jadi aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini. Nggak boleh. Uniakangngi wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Mutu malaika e malah sauluto. Sama nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua minal witri rakaataini. Iya ko de tapake kada bani wakkattai massempajang sunna bagianna witri e dua rakang karena Puang Allah Taala. Nah, iya perlu matu sirakangnge, nappaki makkeda wakkattai massempajang sunna witiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah. Itu aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini, salah-salah itu. Jadi iyaro wittiri'e makanja ko tajama memanni. Ko de toto massempajang tahajud, tapi upasangi, iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awittiri memangngi nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jing. Makkeda idi makkunraie, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangeng. De namungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yasseppuang ko watakkale, nappa tabaca bismillahirrahmanirrahim, tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi kaciceng. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakana. De to tu nale lempa bolana, kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Mu'in itu. Itu dijaga barakanya. Makkedai malampe laddai, kalau panjang, tapatami pajjello'ta, tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirengngi nappa mappammula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iyatu, temmoki engi iyatu ko watakkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa, maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri terri tengnga benni, toki mappammulai okko ulunna toki no la yawa. Aja mona spidol tapakeangi, pajjello tana. Iya. Nah, itu. Pada meko tu memang tinro makkeda, "Weh, mitau aku kaje." Sakkeda pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Leppanni, nappa tateppu, tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapalak niga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya, iya ribaca, nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3 liwa 3 detik. Pas itu pasti tabukka matatta. Dibangunkan itu. Itu alarm langsung itu. Iya. Depa tapalai. Makkunru to. Ah, ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangi narekko meloi masih meloi tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei istighfar bawang. Kako tu baca maka jalana ibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Podangngi umma'mu Muhammad atakku. Iya ko nabacamu iya paddoangengngi akkaciceng ko wenniwi, namate iya tu wennie, iya jamingi pasti okui surugaku monro. Iya ko nabacai ciceng iya paddoangengnge kossoi, namate iya tu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iya napaddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan sayyidul istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro paddoangeng masalah makala iyaro. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Mage, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Kakatibanni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicarongi makkeda pangulunna istighfar, de tu nenre. Takati sayyidul istighfar itu akan naik. Iyanaro tasure akkota mukirani. Toki, toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai paero. Makanja, iya ko engka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, inamuya mitu ibacangi. Namuya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu kia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarrung sara. Iya. Iya ko indo'na makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Iya ko engka anakta ko pesantrengnge, iya ko wenni Juma'i kiringengngi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta massikola pesantren? Ko de gaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringengngi Fatihah, beneta. Nakkeda depa namate, Ustaz, de memetto namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham ya? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Dikiringengngi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irisseng, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiring Fatihah lakkaitta, Bu? De nengka. Nah, ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalai iyaro. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai natakko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa pamuppuna. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petanna maja, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. De gaga tau maja sipa wedding solangiki. Apa salama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko de namasiang. Pita-pitanai nappaki rewa supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga istri yurusu, cinampa naselesai. Iya miko mapettamo pitanai nato rewa, napusai tokki tu jama-jamang lino. Iyanatu namaderri de namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettamopi. Pessangi jolo malaeka e rewa, nappaki rewa lao bolata. Nalaporoki okkolona Puang Allah Ta'ala makkeda engka mopi ko bolamu tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewa ko pusa mopo. Mage napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subunna, nonro masigi, massikkiri, masiappi nappa massu. Malomo tu, laiyo toroka tu dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa depa nano passempajang subuh nalari na. Bede to kako wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal supaya dena masessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iya ko dalle, de tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha e monro, ko dalle. Iya ko sagenang pappenedding, oki loroe. Iya ko inra de nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inranna na de nulle wajai, suju paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Ta'ala, pintu rezeki. Iya ko maselengngi de nameganna waramparatta, engka anakta massikola na mega yongkosoki na de nasiaga pole addalle, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennakengngi Puang Allah Ta'ala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangngi ati, toli masiri ati okko idi, suju paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iyami ko napusaiki jama-jamang, sininna jamae degaga melo tuju, suju paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau doang. Itu barakka'na sempajang. Iyami ko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, suju paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakangi lilla, atau ati tapake, nabukkarengngi laleng Puang Allah Ta'ala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinna. Iya ko teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Ta'ala meni onroi mangiringerrang, attokang niati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng alena mato millau, alena tu illau kan. De napahangngi, apa iyatu tauwe, iya ko maringerrangi lao ri puanna, taddengi alena. Iya ko ningerrangi alena, taddengi puanna. Kega wettu makanjaki mangillau, narekko ipataddengi alewe, angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengi pakkira-kira linomu, nappa ko mangillau dong. Iya ko massiddini atae na puangnge, angillauno. Tapahanni? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Iyasengnge maringerrang, iya ko de na maringerrang, maringerrang. Iya ko maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Iyasengnge engkai na de, iya ko muingerrangi puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iya ko muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makkunru tongengngi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau doang. Engka kaji garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu ipasileppo iyaro, ipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasileppo iyaro, pasilempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasilempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapaleng asenna Puang Allah Ta'ala, nappa ko mangillau. Degaga tau degaga risi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga risi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. Satu 18, satu 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iyatu ko to millau doang, ini di. Iyatu ko to millau doang, kamakie. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak sekalian. Makanya puji-pujian supaya sitemmuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengaku mi. Makanya, iya ko mancaji ata tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iya nasisumpunna, namo de ga baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makkuami tu. Iyo, ku idi lasatta mingerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttuna mi tuli ningerang, peddina ningerang Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni gangka iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tette serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam nih pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu rajin. Iya ko sempajang sunnah, iya naronna tajama. Iya ko passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega tennia idi tentukang. Tau millauwe passidekka tentukang. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengngi gonci monro dita. Ka tau millau sumbangeng, kada engka goncinna, engka tu diko perlona muala. Iya. Depa tulle. Pa makkedaki dia mana kona cappuri. Iya ko de tullei, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalo cilengengnge tatutu'i matatta, talai dita, aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kada dipabbilangengnga ko. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Yo pokoi gettengngi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengngi di 100 sebbu, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian, atau engka passidekka, de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka, de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai, sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu, makkeda engka. Makkeda aja mupodangnga asenna, aja to mupodangngi makkeda iya sumbangi. Engka di, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappai foto, nappai bagian. Tak 20 sebbu isa'na. Tenna iyaro. Iya ko meloki iyaleng ijempu khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakutana banni kuburunna, kaga nak yatim ko tu engka. Siaga pakkamajana, sekoe, aja nupodangnga asenna. Aja to mupodangngi makkeda iya malengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300 sebbu, ko 200 sebbu setiap bulan, 200 sebbu. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De na marejjing, ko passidekka. Makkeda mu iya tu de to ulle ustaz, de to ulle massempajang sunna, de to ulle. Aga na pale? Ah, sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalaiwi. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kegana, astagfirullahaladzim, kaminang maponco. Malampe-lampe, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akkeda bani astagfirullah. Malampe mopi ga iyaro? Gangka mani iyaro. De naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tania astagfirullah, tapi cukup mengatakan Allah, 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 Allah. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan kongka tau melo mate na de nanulle baca la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkeda la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponco ni nappasa'na tauwe, de nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda matu Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah, Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najallo, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talegga lipue siballamme makkeda lahu Puang Allah Ta'ala mopa. Talegga lipue siballamme yang dua makkeda hu, dia masih Allah. Bahkan tapoloi ah itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalal. Makanya ko puraki massempajang subuh na malam-malam mateppa e cengaki. Lokko langi yakka ulue. Nappa ipertabal. Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11. Kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua, salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, ko tullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Apa ya? Nabi janjikan, orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu sikkiri. Tapalak mero. Iyana riaseng syahadat pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalak. Kemudian yang keempat, sikir. Ko de gaga tulle mala iyaro, de to to massalawa, de to nata istighfar, de to natapala raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikkiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai nappa ipake atau jongkana jele. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku itarik nappa sai baca Allah, iya ku ipassui nappa sai baca Muhammad. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku yakka dia tau baca Allah, iya ku yakka dia baca Muhammad. Iya ku jokka ki, iya ku Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Salam, salam. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Salam. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampung. Mabbicara ogi ka, ya? Nasaba iya ko tau mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iya ko to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tannia eganna. Makanja sa ko megai nabbarakka. Tapi namo cedde diko mabbarakka moi. Istilahna, tannia kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iya ko makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti de nametta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi, de nabbicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae nasuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalung biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, na tellu karung naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellu karung tapano, na sipantemi taduppa, napaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe nakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah. Appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga palanna iyaro, 2 taung dosa nasussu. Iya. Jadi 2 taung dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah, sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna nato makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam naiparentahkan memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natillau ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai, nasaba itesni okko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya komeki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, ya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi ya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana ya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko melo i maggere karoba tauwe, usahakangi hadereki millau doang. Narekko meloni nagere ku imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di. Dena marigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iya tu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iya ko to maggere, makanja iya ko sapi tu, iya ko tennangi nappase'na nigere. Iya ko bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iya ko sapi, iya ko tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iya ko tennangi, namakanja tu igere. Ko sapi. Iya ko massu i nappasa'na, Nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau dagingna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajengngi massuna nappasa'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari, apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka okko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iyako pettu iyaro, iyako nanre tauwe iyanatu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariase mui tu monro. Okkomi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterui loko cekkonna yase. Wah, itu bahaya. Nah, tapahang ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus suratnya itu. Kemudian iya ko pangulutta Imam Syafi'i, na bismillai, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana paggere, bismillahi Allahu Akbar. Nah, iya ko sesa e makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to maggere. Jadi, iya ko de gaga tau gererangngi, idi banna gere. To? Nah, cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, nissenni makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iya ko to makkaroba, Pak, mega moga je tau makkaroba koe? Mega. Tasiaga sapi biasa koe? Lebih 30. Oh iya. Jadi iya ko to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Tapahang ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddi mi aseng tama. Pekko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahang? Jadi untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 de nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham ya? Jadi iya ko makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iya miro mampu. Tapi iya ko saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitu aseng wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Aja natakkeda, iya tau meyya makkaroba, tau pema baineku, aja tapaccio bawani. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de nanatuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalnya siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mopa bara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddi aseng adalah de nassu suarana ya. Satu. Mestinya ada mic japiknya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim pura makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Jadi, iyaro idi padangkang sapingnge, megai sapitta, aja na napitu tau tama, tamessenni. Mega to tu padangkang sapi na bagi pitu topa. Aja na, tamessenni. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahanni? Yase'na iyaro tamessangi siddi sapi, yase'na iyaro dua sapi tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe, itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, aga-aga laiyakkaro, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de na rogi. Makkeda de ulle maggere sapingnge, Ustaz. De taulle tama pitu tau. De taulle melli bembe, apa masoli pia bembe. Aga pe tappunnai? Manu, manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu e gere, iniakangi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppa'emi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalengi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping, de to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memang ni. Apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iyana bembe de to nulle namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki namo maega. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makkiro. Makanya di saat itu makkeda de je ka menukku, Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti nah. Artinya, setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Ya, sekaroba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk nasaba apa-apa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan ada tedong itu, unta. Jadi, tapahangi. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak? Isunnakangi ko meki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Kan de topa natamai ya. Nasaba nappai tanggala 1 to. Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi, iyako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu e. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe, melo immitai karobana. Iya ko nita iyaro menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah mi ya, sunnah. tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olokolo melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi tobba, tapi de gaga tau kapang mattobba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, wedding ulle perre dewa tobba dewa kellu silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodong mi appalangnge lolongeng. Nah, iya. Jadi, ko meki massappa kualitas, ya aja tattobba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona, pamulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Ya, niko 11 di Zulhijjah nappaki makkaroba, kagga tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo tellu hari tasyrik, tiga hari tasyrik. Tapi upasengngi, mappuasaki okko aruwana ko tullei, yako de tulle okko serana. Yako de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppe. Karena itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakengngi de to manre, na tolao malleppe. Aja mo tanre subuh. Istilahnya pole pi malleppe to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, de na malampe. Katobbana de na malampe. Mega to tu tau makkatobba sijang sitengnga. Na mero rewa tai manggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladda. Iya. Dan tidak masalah cepat, iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette aruapi ripammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekka pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Ganja ko pole massempajang subuh aja natarewa. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi mo, kogi lapangan ero koni, onroni massikkiri, iya natama waktu duha, pamulaini. Na massempajang katobba, selesai, lewat ni. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makko apa? Cuma makanja mi tu narekko dio sunnaki nappa lao malleppa. Engka to makanja. Aja tatinro, mappamulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappamulai 9 Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbukka pintunna langi koro. Dena tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna iya. Iya. Iya ko engka tau de natinro mappamulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappamulai mangaribi de tatinro. Istilahnya de to matinro, de to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja ji pigau. Iya ko makkeda dewa tinro, iya ko pura ka minum kopi, inuni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, cakkaruddu ladda tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di situ. Nah. Iya ko makkeda de mopa ulle iyatu Pak Ustaz ya patinrona. Iya na pura sempajangi satai mena matinro, pallawangenna tona mangaribi isya. Engka sempajang okoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya tapura massempajang mangaribi, assempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakang cidi bere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellu mi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi isya iyatu iya, upodangi kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okoro. Aja na tangaji okoro mangaribi isya, assempajangi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 esso. Antara magrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 esso, apalagi tapatemma 30, naga de'ga tamulle patemmai 30 juz antara magrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tadde ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to alam nasrah. Nappa qul huwallahu ketellu, toli patemma korangngi okko ri monrinna. Jadi patemma lengi korangnge rakaat terakhirna iyaro ketellu, jaji akkatellu temma koratta, lolongeng tokki pahala, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Yaddampengi dosae 50 taung ettana. Kita coba digare rekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360 taung umurutta dalam 1 bulan, narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umur maponco tapi mabbarakka. Ah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, yako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, de apa je ya ulle jama, Ustaz, talai reppa, cicattona siminggu. Iyana ko wenni Juma'i. Iya ko wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma de to ullei, cicattona pe siuleng. Cicanna na siuleng. Iya ko de mo patullei, cicanna na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani. Desember pasti tau kema tajamai. Iya ko de mo patullei, yang penting purai tajama cicang. Berarti pura tajama. Pako sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda purani tu jama cicang. Iya ko de mo patulle cicang pajaini lakuttu. Ko de mo patulle. Kan makkeda sempajang sunna, Pak. Tapi de na iya manenna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidakka, kenro-kenroki majetta. Iya ko sipassidakka, passidakkai na taganrusu, iya tonaro. Iya ko depe tanu massempajang sunna, passidakka na tona. Engka jaminanna tettama suruga matoto passidakka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanissamo Nabitta, nissa Puang Allah Ta'ala, kada de nulle ummaku jama manengngi. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumbang nasa, ai, idi lagi macipi maneng, engka tau melo yaleng. Ah, masekke-sekke itu. Ya nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko yassidekkangnge gaga nappai malomo dalle. Depa je nulle tangngi ro te makkeda tattamba dalleku yabbereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Iya, depa nulle iyaro. Tapi magampang motu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasi-asi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasi-asi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maje iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle'na wita maje pale idi e. Okoni tu mala dasar. Degaga tau kasi-asi, degaga tau rajin massidekka kasi-asi. Pura jami mettu ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakekko. Iya. Nappani jarang tu nakenna mala jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele apa tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malo lisu lao rumah sakit mapparessa, de je naruntui dottoro e lasanna, namaka soli na waja. Laisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200 sabbu. Na de toji bampa-bampa mi wattanna, sidi sijuta. Lai patama ko komputer e, 2 juta. De je gaga makkeda de to namariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro e melo nala, Pak, de mpatama ko celengangnge. Tette massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de. Okko mi idi natitip Puang Allah Ta'ala. Paham ero? Makanya ko ele yassidekkaki namo dua sabbu mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaika. Apa iya tu malaeka'e, iya ko subui, siruntu'i. Malaeka'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engkai tu ko masigi'e sipulung. Iya, sipulung tu ko malaeka'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona tae ko subui. Apa noi malaeka'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, salat subuh adalah salat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe. Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppa i tau. Malleppa i te ko selleng, laoki ko malleppa i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau okko masigi ko subui, tau mateppe okko tu baega. Jadi ko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi okko masigi ko subuh ise'na kampongnge itu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iyatu. Iya, tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja isuro millau doangengngi. Iyanatu ampai ko Jumai, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasiasi macipi memetto dalle'na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na meloi mangoto. Ah, iyanatu makaega. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasiasi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, nangka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega tania tau kasiasi. Iya ko tau kasiasi de memetto gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasiasi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20 sebbu, nappa talengi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkeda Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasiasi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang ko engka lasatta, angka tanganni dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perri ya. Tania, tau kasiasi. Engka to ko kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangi gandungnge lao bolana tau kasiasi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangkamo tau kasiasi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iya ko engka sussa noloi, magampang ipaleppa pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. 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 Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko de nienreki bolana tau sogie, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasiasie, tapi mammulani nita tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite engka onroang VIP. Tau sogie tamo koro, kamani tau kasiasie munri. De to nakoro ko mappabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbimi tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassama tama, tigani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nassabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang tu manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Cata'mui jolo." Makkuagaro? De nabbarakka iya tu. Nasa cata'mui jolo. Tania inreng, apa de dirisseng. Mestina makkedaki, okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja, itu baru utang. Iya pi ko makkeda cata'mui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro? Deto nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabotting, Ibu. Aja na niale ro tendai makai loppo takka 20 na juta waja. Napasani ko rewengi, natettaini ko rewengi. Iya. 20 na juta waja, na deto kan engka tau tamutta manre na tuli cenga makko deto gaga. Manre cukup mi. Bencongi mi manyanyawana. Iya. Coba gare, 20 na juta, alabani tenda, 30 na juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangengngi anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gaya mi bawang mappoto massilpi. 20 na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passoloe, nacetak maneng asenna to soloe. Nasa sekke payani, 50 sabbu soloreng atu nabotting anakna, 20 mani sabbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de dipassu sakka na nianre, tette mancaji masalah. Laoki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak kato tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, harang iya tu. Tarerewa lao bolata nanrei anakta, de na mainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e werrungi namoje kompresor, iwerrungi de to na mainga. Oh, na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Laoki bottingnge, makkoto. Mallau lisu lao bolana tuli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasanna. Hati-hati. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko suri monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkara-pakkaroma mi naltodokang isi, leppani sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko suri monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millauwi hallala'na didi pakkaromana. Maga pai dicappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui, coba mana degaga yelli. Hah? Deto nakko koe. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding ga icoba, kada wedding, ipappala i limai makkeda talenna pe ucobai. Alena pe jeppurengi nappa nalengi. De nawedding idi jeppurengi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iya, iya ko to maccoba, aja na idi malangi aleta. Ipappala mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengi, itu yang halal. Aja takkeda dicoba, oh, diboto panakarung makko. Namakapa loppo limanna. Iya. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tama ko watakkale, kullu lahmin nabata min fannaru aula bih. Setiap anu harangnge tama ko watakkale tette i api neraka papaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan. Nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappammulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakanki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, salat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Nasaba makkeda, tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, iya ko tamai matu uleng Zulhijjah, akkibuani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asyr, 10 toh, 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, disebut hari Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan, itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tu. Iyaro. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge we. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tulle malai makunru tongengngi. Iyako wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawwittiri. Iyako de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawwittiri. Apa iya tau mattahajud e rata-rata mawwittiri maneng moto. Apa iya nassatahajud na te pasti mawwittiri nya, apa biasana makkoro. Tapi iyako depe toto massempajang tahajud, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memenni. Ko purani massempajang sunna issa, awittirini, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iye, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa, nappa mawittiri. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi, pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu, ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Disemeseng kekasih, wali. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni, mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki, tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake, langsung tellu atau dua satu? Iya, dua satu. Oh, iya. Engka to jame langsung tellu. Ayo, silakan. Iya, ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri rakaataini. Iya perlu sirakangnge matu, usolli sunnatal witri rakaatan. Jadi aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini. Nggak boleh. Uniakangngi wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Mutu malaika e mala saulu to. Sama nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua minal witri rakaataini. Iya ko de tapake kada bani wakkattai massempajang sunna bagianna witri e dua rakang karena Puang Allah Taala. Nah, iya perlu matu sirakangnge, nappaki makkeda wakkattai massempajang sunna witiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah. Itu aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini, salah-salah itu. Jadi iyaro witiri e makanja, ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud, tapi upasangi, iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awitiri memangngi nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur, pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jin. Makkeda idi makkunrai, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangan. De na mungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabacai Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yasseppuang ko watakkale, nappa tabaca Bismillahirrahmanirrahim, tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi kaciceng. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakka'na. De to tu nale lempa bolana, kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Mu'in itu. Itu dijaga barakka'na. Makkedai malampe ladde'i, kalau panjang, tapatami pajjello'ta. Tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirengngi mah. Nappa mappammula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iyatu, temmoki engi iyatu ko watakkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa, maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri terri tengnga benni, toki mappammulai okko ulunna toki nola yawa. Aja mona spidol tapakeangi, pajjello tana. Iya. Nah, itu. Pada meko tu memang tinro makkeda, "Wae, mitau aku kaje." Sakkada pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Leppanni, nappa tateppu, tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapala niga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya, iya ribaca, nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3 liwa 3 detik. Pas itu pasti tabbuka matatta. Dibangunkan itu, itu alarm langsung itu. Dia betapa lagi? Makunru to. Ah, ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangi narekko melo i masih melo i tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei istighfar bawang. Kako tu baca maka jalana ibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta." Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Podangngi umma'mu Muhammad atakku. Iya ko nabacamu iya paddoangengngi akkaciceng ko wenniwi, namate iya tu wennie, iya jamingi pasti okui surugaku monro. Iya ko nabacai ciceng iya paddoangengnge kossoi, namate iya tu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iya napaddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan sayyidul istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro paddoangeng masalah makala iyaro. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiruz dzunuba illa anta. Magai, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Kakatimanni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicarongi makkeda pengulunna istighfar, de tu nenre. Takati Sayyidul Istighfar itu akan naik. Iyanaro tasure appota mukirangi. Toki, toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai, Pak. Makanja, ya kongka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, inamunya mitu ibacangi. Namunya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu kia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarrung sara. Iya. Iya ko indo'na makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Iya ko engka anakta ko pesantrengnge, iya ko wenni Juma'i kiringengngi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta massikola pesantren? Ko degaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringengngi Fatihah, beneta. Nakkeda depa namate, Ustaz, de memetto namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham ya? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Dikiringengngi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irisseng, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiringeng Fatihah lakkaitta, Bu? De nengka. Nah, ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalai iyaro. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai natakko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa pamuppuna. De nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petanna maja, Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin rakaat kedua. Degaga tau maja sipa wedding solangiki. Passalama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko dena masiang. Pita-pitanai nappaki rewa supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga istri yurusu, cinampa naselesai. Iya miko mapettamo pitanai nato rewa, napusai tokki tu jama-jamang lino. Iyanatu namaderri de namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettamopi. Passangi jolo malaeka e rewa, nappaki rewa lao bolata. Nalaporoki okko olona Puang Allah Ta'ala makkeda engka mopi okko bolamu tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewa ko pusa mopo. Mage napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subunna, nonro masigi, massikkiri, masiappi nappa massu. Malomo tu, laiyotoroka tu dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa depa nano passempajang subuh nalarina. Pede to kako wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal supaya dena masessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iya ko dalle, de tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha e monro, ko dalle. Iya ko sagenang pappenedding, oki loroe. Iya ko inra de nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inranna na de nulle wajai, suju paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Ta'ala, pintu rezeki. Iya ko maselengi de nameganna waramparatta, engka anakta massikola na mega yongkosoki na de nasiaga pole addalle, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennakengi Puang Allah Ta'ala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangi ati, toli masiri ati okko idi, suju paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iya miko napusaiki jama-jamang, sininna jamae degaga melo tuju, suju paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau doang. Itu barakka'na sempajang. Iya miko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, suju paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakangi lilla, atau ati tapake, nabukkarangi laleng Puang Allah Ta'ala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinya. Iya ko teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Ta'ala meni onroi mangiringerang, attokan niati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng riaseng alena mato millau, alena tu illau kan. De napahangi, apa iya tu tauwe, iya ko maringerrangi lao ri puanna, taddengi alena. Iya ko ningerrangi alena, taddengi puanna. Kega wettu makanjaki mangillau, narekko ipataddengi alewe angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengi pakkira-kira linomu, nappa ku mangillau doang. Iyako massiddini atae na Puangnge, angillauno. Tapahani? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Iyasengnge maringerrang, iyako de na maringerrang, maringerrang. Iyako maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Iyasengnge engkai na de, iyako muingerrangi Puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iyako muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang Puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahanni? Iyako de tapahangi makkunru tongengngi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau doang. Engka kaji garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu ipasileppo iyaro, ipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasileppo iyaro, pasilempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasilempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapaleng asenna Puang Allah Ta'ala, nappako mangillau. Degaga tau, degaga tau, degaga garisi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga garisi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. Satu 18, satu 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iyatu ko to millau doang, ini di. Iyatu ko to millau doang, kamakie. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya puji-pujian supaya sitemmuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengaku mi. Makanya, iya ko mancaji ata tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iya nasisumpunna. Namo de ga baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makkuami tu. Iyo, ku idi lasatta mingerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttuna mi tuli mingerang, peddina ni mingerang Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni gangka iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tette serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam nih pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu rajin. Iya ko sempajang sunnah, iya naronna tajama. Iya ko passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega tennia idi tentukang. Tau millauwe passidekka tentukang. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengngi goncing onro dita. Ka tau millau sumbangeng, kada engka goncinna, engka tu diko perlona muala. Iya. Depa tulle. Pak makkedaki dia mana kona cappuri. Iya ko de tulle, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalu cilengengnge tatusu'i matatta, talai dita aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kada dipabbilangengnga Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Yo pokoi gettengi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengi di 100.000, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5.000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian atau Engka passidekka, de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai, sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu, makkeda engka. Makkeda aja mupodangnga asenna, aja to mupodangngi makkeda iya sumbangi. Engka di e, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappai foto, nappai bagian. Tak 20 sebbu isa'na. Tennia iyaro. Iya ko meloki iyaleng ijemput khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakutana bani ko gurunna, engka ga anak yatim okko tu, engka. Siaga pakkamajana, seko, aja nupodangnga asenna. Aja to mupodangngi makkeda iya malengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300 sebbu, ko 200 sebbu setiap bulan, 200 sebbu. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De na marejjing, ko passidekka. Makkeda mu iya tu de to ulle ustaz, de to ulle massempajang sunna, de to ulle. Aga na pale? Ah, sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalaiwi. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kegana, astagfirullahaladzim, kaminang maponco. Malampe-lampe, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akkeda bani astagfirullah. Malampe mopi ga iyaro? Gangka mani iyaro. De naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tennia astagfirullah, tapi cukup mengatakan Allah, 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 Allah. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan ko engka tau melo mate na de nanulle bacai la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkedai la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponco ni nappasa'na tauwe, de nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda matu Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah, Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najallo, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talegga lipue siballamme makkeda lahu Puang Allah Ta'ala mopa. Talegga lipue siballamme yang dua makkeda hu, dia masih Allah. Bahkan tapoloi ah itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalal. Makanya ko puraki massempajang subuh na malam-malam mateppa e cengaki. Lokko langi yakka ulue, nappa ipertabal. Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11. Kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua. Salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, ko tullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Terakhir, Nabi janjikan orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu sikir. Nah, mero. Iyana riaseng syahadat pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Apa lagi? Kemudian yang keempat, zikir. Ko de' gaga tulle mala iyaro, de' to to massalawa, de' to nata istighfar, de' to natapala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikkiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai nappa ipake atau jongkana jele. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku itarik nappasai baca Allah, iya ku ipassui nappasai baca Muhammad. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku yakka dia tau baca Allah, iya ku yakka dia dua baca Muhammad. Iya ku jokkaki, iya ku Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Ya. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampong. Mabbicara ogi ka ya? Nasaba iya ko to mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iya ko to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tannia eganna. Makanja sako megai nabbarakka. Tapi namo cedde diko mabbarakka moi. Istilahna, tannia kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti dena metta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi dena bicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae napsuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka ama-amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalung biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, natellu karung naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellu karung tapano, na sipantemi taduppa, nappaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya, narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe nakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah, appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga appalanna iyaro? 2 taung dosa nasussu. Jadi 2 taung dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruwana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah, sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna nato makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam, naiparentahkan memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natillau ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai? Nasaba itesni okko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya komeki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, iya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko melo'i maggere karoba tauwe, usahakangngi hadere'ki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di, de namarigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iyatu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iya ko to maggere, makanja iya ko sapi tu, iya ko tennangi nappase'na nigere. Iya ko bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iya ko sapi, iya ko tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iya ko tennangi, namakanja tu igere. Ko sapi. Iya ko massu i nappasa'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajangi massuna nappasa'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng anrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari, apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka okko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iya ko pettu iyaro, Iya ko nanre tau iya natu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterui loko cekkonna yase. Wah, itu bahaya. Nah, tapahang ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi okkoi miro laleng anrena sibawa passeppina dua tu kiri kanan. Nah, itu yang harus diputus suratnya itu. Kemudian iya ko pangulutta Imam Tasyafi, na bismillai, nappa massalawa, nappa massahada. Napatterru tu bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nappa nabaca tu bacana paggere, bismillahi Allahu Akbar. Nah, iya ko sesa e makkeda bammi bismillahi Allahu Akbar. Iya bammi ribaca to maggere. Jadi, iya ko degaga tau gererangngi, idi banna gere. To? Nah, cuma makanja ko imangnge nasaba majetta, nissenni makkeda apalagi ko karoba. Jadi, kemudian iya ko to makkaroba, Pak, mega moga je tau makkaroba koe? Mega. Tasiaga sapi biasa koe? Lebih 30. Oh iya. Jadi iya ko to makkaroba, wedding tu siddi bembe satu keluarga. Itu boleh. Tapahang ya? Ciddi bembe, siddi keluarga. Tapi ciddi mi aseng tama. Pekko carana, bara'na iya. Makkeda iya bembe e wakkarobangnge untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Itu bisa. Tapahani? Jadi untuk aleku, istri, dan anak-anakku. Nasaba iyaro Nabitta makkedai, "Haza min Muhammad wa ali Muhammad." Jadi, ko makkarobai. Tapi de nawedding makkeda, misalnya teppu Muhammad Yusuf, yanu, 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 de nacocok. Iyaro idi tamae asetta, kita mendapatkan sunnah ainiyah. Iyaro beneta sibawa anakta tapaccoe mendapatkan sunnah kifayah namanya. Paham? Jadi, iya ko makkarobaki, asetta natapatama, tapaccioni beneta sibawa anakta. Ko iya miro mampu. Tapi iya ko saping, kan tujuh nama. Pitu aseng. Itu standar minimal. Iyaro na pitu aseng wedding mopa paccio tau. Paham ya? Napaccio i benena sibawa anakna. Jadi makkeda iya karobaku untuk aleku, istri dan anak-anakku. Makanya tassiddie sapi wedding 50 tau, cuma pitu mi aseng, de nawedding lebbi. Aja natakkeda, iya tau meyya makkaroba, tau pema baineku, aja tapaccio bawanni. Aga ko mati? De nadapi tau pema? Makkaroba na de nanatuo. Makanya diikutkan. Kecuali, ini standar minimal. Di atasnya boleh suami masuk, istri masuk, anak-anak kita tetap dimasukkan namanya. Jadi misalnya siddi saping, abeneta, aleta, anakta tapatama, engka mo mabara'na dua, wedding tapaccio tauwe. Jadi wedding makkoro, tapi standar minimalna. Paling cedde, paling cedde, iyanaritu siddi aseng adalah de nassu suarana ya. Satu. Mestinya ada mic japiknya. Oh, iya. Satu, satu. Jadi, wedding ipaccio, ipaccio keluarga. Wedding to, siddi sapi, siddi tau. Wedding to siddi tau, 10 sapi. Wedding. Wedding siddi tau, 50 sapi. Makanya Nabi Ibrahim Pura makkaroba, 1000 bembe, 100 unta. Jadi iyaro idi padangkang sapingnge megai sapitta, aja na napitu tau tama, tamessenni. Mega to tu padangkang sapi na bagi pitu topa. Aja na, tamessengngi. Nasaba iyaro karobae degaga standar maksimalna, standar minimalni. Jadi kaminang cedde'e, kaminang mabiccu karobae, siddi sapi pitu tau. Iyanaro kaminang madodong. Tapahanni? Yase'na iyaro tamessangi siddi sapi, yase'na iyaro dua sapi tagere. Bangsana Pak Desa, mestina dua. Iya. Jadi iyaro idi tau mampue pada misalna bupati, wedding makkaroba di setiap kecamatan, nakiringi sapinna, makkeda engka sapinna Pak Bupati natillo korohe, siddi korohe. Itu boleh. Nasaba yasengnge berkurban, aga-aga laiyakkaro, aga-aga laigere untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Minimalna onna, degaga batas maksimalna. Iya, tapahang ya? Jadi mega tu tau nasawae rogiki, de na rogi. Makkeda de ulle maggere saping, Ustaz. De taulle tama pitu tau. De taulle melli bembe, apa masoli pia bembe. Aga pe tappunnai? Manu natagere. Manu natagere. Tapi iyaro manu'e gere'e, iniakangngi untuk mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Karoba mato asenna menurut bahasa, tapi de nessa menurut syariat Islam. Nasaba iyaro sapingngemi, eppa'emi ajena. Tapi mega tomatoa riolo nakkalangi, nasa eppa ajena, dua manu nagere. Magi nengka manu, ko de tulle melli saping, de to tulle melli bembe, de to tulle tama koro. Supaya engka agaga takkarobang di bulan, istilahnya mappaddaraki iyaro esso. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, yang penting mappaddarako. Ilati memeng ni. Apa iya ko namo manu de to nulle gere, namo bembe matu de to nulle. Iya na bembe de to nulle, namo saping. Saba Nabitta makkeda, "Man lam yaskur qalilan, falam yaskur kasiran." Iya ko cedde mopi de nulle sukkuruki, namo maega. Iya ko masekke iko kasiasi, makeddi iko sogi. Nah, ini kan makkiro. Makanya di saat itu makkeda de je ka menukku, Ustaz, manila ni, manila tona tagere. Kada iti, iti na. Artinya, setiap binatang yang disembelih di hari itu demi mendekatkan diri kepada Allah disebut kurban. Ya, sekaroba. Tapi dalam istilah sara tidak masuk nasaba apa-apa ajena. Bembe, domba, sapi, lembu, tedong, kan ada tedong itu unta. Jadi, tapahangi. Siagani iyako tamai matu uleng Zulhijjah, Pak, isunnakangi ko meki makkaroba aja tattoba. Aja takkellu. Itu hadis Nabi. Kak, de topa natamai iya. Nasaba, nappai tanggala 1 to? Kemungkinan itu masuk nanti minggu depan. Jadi, iyako meki makkellu, meki mattoba, attoba memang ni okko. Iya minggu ewe. Magai, makkedai Nabitta, melo ilanro alemu, mitai karobana, dan dia dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Jadi sininna lanro alewe melo immitai karobana. Iya ko nita iyaro menyaksikan kurbannya itu dihapuskan dosa-dosanya. Iya. Lega dosa ukkoi ulue, dosa ukkoi matae, ukkoi ulue, ukkoi aga lega maneng iya. Dibersihkan. Taroni gondrong lao malleppe. Tapi sunnah ya, sunnah tidak bercukur dan tidak memotong kuku. Engka to pendapat makkeda de, iyaro olokolo melo e yakkaroba de naweddingi kellu. De naweddingi toba, tapi de gaga tau kapang mattoba kanuku sapi di. Nah, jadi makanya upasengi, usahakan kalau mampu. Iyami mampu e, makkeda, wedding ulle perre dewa toba, dewa kellu, silakan. Karena itu sunnahnya. Makkeda ko mattobaki, de tamadosa. Madodo mi appalangi lolongeng. Nah, iya. Jadi, ko meki massappa kualitas, ya, aja tattauba, aja takkellu. Kade to nametta, 10 messona. Pammulai 1 Zulhijjah, lettu 10 Zulhijjah. Jadi ko 11 di Zulhijjah nappaki makkaroba, kan tau makkaroba siesso purana to, kai tambai mo tellu hari tasyrik, tiga hari tasyrik. Tapi upasengngi, mappuasaki okko aruwana ko tullei, yako de tulle ko serana. Yako de tulle arua siba serana, aja tona tanre talao malleppe. Karena itu dihitung satu hari puasa. Makanya ko Idul Adha itu isunnakangngi de to manre, na tolao malleppe. Aja mo tanre subuh. Istilahnya pole pi malleppe to manre. Iyanatu ampai hari raya Lebaran Idul Adha agak diperpendek waktunya. Iya, dena malampe. Katobbana dena malampe. Mega to tu tau makkatobba sijang sitengnga. Na mero rewe tai maggere karoba. Nah, iya. Aja na malampe ladda. Iya. Dan tidak masalah cepat, iya ko Idul Fitri, ipatengnga-tengngakiwi. Natanre-tanre pi essoe, namo tette aruapi dipammulai, nasaba engka kamma tau depa nasempa makkamaja sekka pittara. Nah, iya tosi ko Idul Adha, iya natama duhae, weddinni tajama. Iya kanja nako pole massempajang subuh aja natarewe. Onroni massikkiri okko masigi. Kogi mo, kogi lapangan ero koni, onroni massikkiri, iya natama waktu duha, pammulaini. Na massempajang katobba, selesai, lewatni. Itu lebih utama. Iya. Jadi, pa engka tau makko, Pak, cuma makanja mitu narekko dio sunnaki nappa lao malleppa. Engka tau makanja. Aja tatinro, mappammulai labu matanna essoe malam lebaran, lettu ele. Iya. Mappammulai 9 Zulhijjah, aja tatinro. 10 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah aja tatinro. Magai, tabbukka pintunna langi'e koro. Dena tattutu. Na nigi-nigi tau millau doang, tembus paddoangenna iya. Iya. Iya ko engka tau de natinro mappammulai malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Iya ko iyaro ennengnge wenni de natinro tauwe, namate iyatu tauwe, maka de nanrei tana watakkalena. Tidak akan hancur jasadnya. Yang kedua, memang teddeng. Iya nipatama kalabbongnge teddeng toni. Iya. Itu napake pattareka. Enneng wenninna, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan malam Lailatul Qadar. Ada yang menambah setiap malam Jumat. Mappammulai mangaribi de tatinro. Istilahnya de to matinro, de to maddoja bawang, tapi to makkasiwiang. Mangajiki, massikkiriki, pokoknya aja dipigau. Iya ko makkeda dewa tinro, iya ko pura ka minum kopi, inuni kopi. Iya. Nah, kalau tidak mampu, isi antara maghrib isya, kemudian usahakan massikkiri, kakkaru ladda tongeppi nappa lao matinro. Yang penting ada amalan kita lakukan di situ. Nah. Iya ko makkeda de mopa ulle iyatu Pak Ustaz ya patinrong. Iya na pura sempajangi sateme nak matinro, pallawangenna tona mangaribi isya. Engka sempajang okoro wedding tajama, asenna sempajang sunna awwabin. Enneng rakanna, ko puraki massempajang mangaribi. Iya tapura massempajang mangaribi, assempajang sunna di dua rakang, aja tasalai masigi. Onroki jamai sempajangnge enneng rakanna, ta dua rakacci dibere selleng. Panguppuna sembarang, tapi enneng mi rakanna, akkatellu mi mabbere selleng. Pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana. Iyaddampengi dosae 50 taung ettana. Makanya ko engka tau biasa makurang sempajanna wettunna malolo, tasuro laloi jamai sempajangnge. Makanya sitongenna ko mangaribi isya iyatu iya, upodangi kada aja na mangaji. Biasa kan engka tau mangaji okoro. Aja na tangaji okoro mangaribi isya, assempajangngi. Apa de tulle kalai appalanna sempajangnge enneng rakanna, namo tapatemma korangnge 30 geso. Antara maghrib isya. Iya. Jadi namo tabaca 10 geso, apalagi tapatemma 30, dagang dega tamulle patemmai 30 juz antara maghrib isya. Kecuali qul huwallahu naganrusu. Ya kan? Iya. Makanya assempajang sunna awwabinni talai qul huwallahu di rakaat kedua tadde ketellu. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Wedding to Alam Nasrah. Nappa qul huwallahu wekka tellu, tuli appatemma Korangnge okoro ri monrinna. Jadi patemma lengi Korangnge rakaat terakhirna iyaro wekka tellu, jaji wekka tellu temma Koratta, lolongeng tokki pahala, lolongengngi pahala, pada ko to massempajang sunna 12 taung ettana naseng Nabitta. Yaddampengi dosae 50 taung ettana. Ita coba digare rekengngi, 30 kali 12 tahun. Berarti 360na taung umurutta dalam 1 bulan narekko tapannennungengngi awwabin e setiap hari. Iyana riaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Nah, ini yang tema ini. Sappa barakka. Jadi, iyako meki mabbarakka atuo-tuongetta, iyanaro tajama. Makkeda, "De' apa ji ya ulle jama, Ustaz, talai reppa, ciceng tona siminggu." Iyanako wenni Juma'i. Iyako wenni Juma'i, tajamani. Makkeda namo wenni Juma' de' to ullei, ciceng tona pe siuleng. Ciceng na siuleng. Iyako de' mo patullei, ciceng na sitaung. Setiap tanggal 1 Desember, jamani. Desember pasti tau kema tajamai. Iyako de' mupa tulle, yang penting purai tajama ciceng. Yang penting purai tajama. Pako sempajang sunna na pura moi jama engkai laporo, makkeda purani tu jama ciceng. Iyako de' mupa tulle ciceng, pajaini lakuttu. Ko de' mupa tulle. Kan makkeda sempajang sunna, Pak. Tapi de' na manenna tauwe magala massempajang sunna to. Engka tau magala mappuasa, engka magala massidekka, kenro-kenroki majetta. Iyako sipassidekka, passidekkai na taganrusu, iya tonaro. Iyako de'pe tanu massempajang sunna, passidekka na tona. Engka jaminanna tettama suruga matoto passidekka. Engka to lalenna tau passempajang sunna, engka to lalenna tau mappuasa, engka to lalenna tau massikiri, engka to lalenna tau manyamengngi ininnawana. Engka maneng pintunna suruga, engka maneng, engka lalenna tau mappuasa. Nanisseng mo Nabitta, nisseng Puang Allah Ta'ala, kada de' nulle ummaku jama maneng iya. Maka cari di mana kita lebih mudah dan cenderung ke situ. Engka tau ko isuro massumbang nasa, "Ai, idi lagi macipi maneng, engka tau melo yaleng." Ah, masekke-sekke itu. Ya, nakkeda idi lagi macipi. Padahal dero nissengngi makkeda iya ko iya sidekkangnge gaga, nappai malomo dalle. De'pa je nulle tangi ero te makkeda tattamba dalleku yabbereng. Marejji mopa na tattolia mero nasakkurang iya tu. Nggih, de'pa nulle iyaro. Tapi magampang mo tu ko meki misseng. Tasappai gare ko kampongnge. Engkaga tau mabessa kasi-asi? Engkaga tau rajin massumbang okko kampongnge kasi-asi? Engkaga? Tasappai gare. Degaga. Aja banna tu mabela sappa, iya banna ro taggurui, makkeda maje iyanu magala massumbang na tuli makko matu ro dalle nawita maje pale idi e. Okoni tu mala dasar. Degaga tau kasi-asi, degaga tau rajin massidekka kasi-asi. Pura jami mete ko Puang Allah Ta'ala. Iya ko lebbi muabberengnge lao parewakakko. Iya. Nappani jarang tu nakenna bala, jauh dari musibah. Iya. Iya nengka tau makunru massidekka, cede-cede nakenna si bala. Iya. Apa magai engka metto dalle'na tauwe. Otota engka dalle'na bengkele apa tu. Iya. Makkeda magi napolo laharna otona, dalle'na bengkele, melo nala. Pak de natariwi celengangnge. Malao lisu lao rumah sakit mapparessa, de' je naruntui dottoro'e lasanna, namaka soli na waja. Laisentereki bang matanna. Pura suro banganga, suro siwaja 200.000. Na de' toji, bampa-bampa mi wattanna, sidi sijuta. Laipatama ko komputer e, 2 juta. De' je gaga makkeda de' to namariga normal manemmo. Passidekka iya tu. Dalle'na dottoro'e melo nala, Pak, de' mpatama ko celengangnge. Tette massu, hakna memang to tau e, Pak. Engka metto hakna teppo idi aja takkeda anukku cocok ni de, okko mi idi natitip Puang Allah Ta'ala. Pahang iyaro? Makanya ko ele yassidekkaki namo 2.000 mi. Macipi dalle'ta, masagena dalle'ta setiap subuh supaya nillau doangengngi malaeka'e. Apa iya tu malaeka'e, iya ko subui siruntu'i. Malaeka'e jagai ko wenni, siba jagai ko essoi. Engkai tu ko masigi'e sipulung. Iya, sipulung tu masih ko malaeka'e ko subui. Iyanatu ampai memma tinrona te ko subui. Apa noi malaeka'e. Iyanatu nakkeda Nabitta, salat subuh adalah salat yang disaksikan Puang Allah Ta'ala. Inna Qur'anal fajri kana masyhuda. Iyatu sempajang subuh nasaksikan malaikat. Iya. Mega mopa sempajang subuh koe? Iya. Lima barisi. Hah? Lima mi monrinna imangnge. Iya ko meki sappa selleng, laoki ko malleppe i tau. Malleppe i te ko selleng, laoki ko malleppe i te ko lapangangnge. Ko selleng tasappa. Iyami ko tau mateppe tasappa, laoki masigi ko subuh. Iya. Siaga eganna tau okko masigi ko subui, tau mateppe okko tu baega. Jadi ko meki runtu tau mateppe e, ise'na kampongnge, iya nengka tau sogi okko masigi ko subuh ise'na kampongnge iyatu. Tasuroi millau doangengngi. Itarima doanna iyatu. Iya. Tau sogi rajin lao masigi. Tau kasiasi, makoto rajin lao masigi e, makanja tu isuro millau doangeng. Iyanatu ampai ko Jumai, to sappa aga-aga nia sidekkang, sappaki tau kasiasi. Kamu tau kasiasi ko kampong di? Ha? Engka? Degaga? Tau perri di kapang maega? Sisala tu, iya ko tau kasiasi macipi memetto dalle na kasi. Degaga naulle pasidapi. Iya ko tau perri, engka motoro'na melo i mangoto. Ah, iyanatu makae kan. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Mabbulawa lo tarima BLT. Tau perri iyatu tania tau kasiasi. Madareke. Madari lalo tu makanja i bolana na iyaro de natarima. Iya, nangka si bantuang, nangka si. Iyana na de nangka nagenna bantuangnge, Pak. Apa tau perri mi maega tania tau kasiasi. Iya ko tau kasiasi, de memang to gaga. Iya ko engka hajjatta, engka lasatta, de nanulle dottoro'e angka tanganni, sappaki pitu tau kasiasi. Tasidakkaiwi dengan dua unsur. Bisikui gi sibawa golla kessi, nappa tataridi 20 sebbu, nappa talengngi ero tau kasiasi, pitu tau kasiasi, tasidakkai ko Juma'i. Nappa tasuro millau doangengngi. Makkedai Nabitta, tujuh orang miskin berdoa yang kau sedekahi di hari Jumat mengalahkan 40 orang alim. 40 tau panrita tasuro millau doangengngi, yase piyo na pitue tau kasiasi. Iya ko engka hajatta. Ko engka hajatta. Misalna aga hajatta. Kadang ko engka lasatta, angka tanganni dottoro'e. Atau engka cita-citata. Sappani, tapi tania tau perri ya. Tania, tau kasiasi. Engka to ku kampongnge. De nangillau-ngillau iya tu. Tapi memang keadaannya tidak memungkinkan. Iyaro tatulung. Seorang pemimpin harus dekat. Iyanatu Khalifah Umar na alena messangi gandungnge lao bolana tau kasiasi. Kalau kepala desa atau lurah, atau anggota dewan, nangkamo tau kasiasi naisseng, uleng-uleng alena lao bawangngi agaga lao bolana, iyatu kepala desa makkoe tu, Pak, malomo itarima paddoangenna. Iya ko engka sussa noloi, magampang ipaleppa pole sussa. Karena malaikat selalu menjaganya. Iya ko tau sogi aja mo tau wilengi bolana. Iya. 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 Aja mo dekati orang miskin, gembirakan hatinya supaya napaturungi barakka Puang Allah Ta'ala ko kampong. Iya ko deni enreki bolana tau sogi e, de to tu nama marigaga. Tapi ketika orang miskin tidak didatangi, maka Allah akan murka. Itu bahayanya. Jadi yoloki lao bersilaturahmi ko tau kasiasi, tapi mammulani ni tabbali makkokkoe di. Mappabbotting ite engka onroang VIP. Tau sogi e tamo koro, kamani tau kasiasi munri. De to nakoro ko pabbotting ite koe. Hah? Kalau saya jangan, Pak. Aja lalo. Iya ko mappabbottingi, akkibuaki tenda terowongan aja natapise tamu VIP dengan tamu biasa. Pada-pada kedudukannya itu tau kolewe nasaba tamutta maneng. Ipakalebbini tamutta. Iyami nabahaya, narekko engka tau dua massahaba, ciddi mancaji pajaba, ciddi mancaji paddare, namassamattama, kegani meta bawa paddare. Ipatama koro onrong masage, onrong mabiasa, nappa ipatama sibawanna. Sahaba'na mappammulai biccu na massahaba, pasti maja nyawana yonna. Niga nasabari? Idi. Ini yang tidak orang pikirkan. Makanya tiap ko loka bottingnge, maderri ka makere-kere. Maderri to de wanre wadde. Magi, jarang atau manre ya, Pak, ko botting. Nasaba iya bottingnge wita ko kampotta, iya ko lai mabbalanca indo'na bottingnge makkedangi, "Catakmui jolo." Makkuagaro. De' nabbarakka iya tu. Naseccata mui jolo. Tania inreng, apa de' dirisseng. Mestina makkedaki, okirengnga sininna iya walaewe. Tanggala seko acaraku, tanggala seko pi waja, itu baru utang. Iyapi ko makkeda catat mui jolo, degaga perjanjian. Itu haram hukumnya sebenarnya. Karena dia tidak ada akad jual belinya. Hati-hati ki makkunrai. Makkomogaro. De to nakkoro koe. Makkoa. Iya. Aja na magaya ladda ko mappabbotting, Ibu. Aja na niala ro tendai makai loppo takkarua pulona juta iwaja. Napasani ko rewengi, natattaini ko rewengi. Iya. 80-na juta iwaja, na de to kan engka tau tamutta manre na ko liccenga makko de to gaga. Manre cukup mi. Bencongnge mi manya nyawana. Iya. Coba gare, 80-na juta, alabani tenda, 30-na juta tawaja. Nangka mopa 50 juta soro. Iyaro 50 juta tatarangengngi anakta napake mammodala ko pura botting. Iya, gayami bawang mappoto massilpi. 80-na cappu. Pura mappabotting silada rekeng inrenna. Pura narekeng inrenna, nabuka passolo'e, nacatak maneng asenna to solo'e. Nasa sekke payani, 50 sebbu soloreng atu nabotting anakna, 20 mani sebbu nasoloreng. Tuli makere-kere mani bawang. De nabbarakka. Iya maneng natu namaega masalah makkokkoe. Mappamulai anrewe, anrewe de nabbarakka. Keluargae mabela pole barakka. Iya namega masalah. Warampara de nipassu sekke'na nianre, tette mancaji masalah. Loki mappengajian makkoe, nayala dua kotak, namu iya tu masalah to. Iya. Pak engka to tu makko, nasa takkala mo. Iya. Siddi mi hallala, pinalai dua, haram iya tu. Tarerewa lao bolata nanrei anakta, de na memainga, tayampara-yampara, nappa dipede betta, yolli ustaz e warungi namoje kompresor, iwarungangi de to namainga tu. Na anu masalah nanre. Iya. De to gaga kodi. Loki bottingnge, makkoto. Mallo lisu lo bolana toli parikompe-kompe beppa. Iya, maega. Pura mappabotting bali bola, kemana pannena ko bola de diparewa. Pura tali sate, manesseng kasenna. Hati-hati. Iya ko mate matu na de narewa iya tu, tertunda masuk surga kecuali itu dikembalikan. Mappasilolongeng ko sori monri. Bayangkan nih, engka tau didi pakkara-pakkaroma mi naltodokang isi, leppangi sapi didi pakkaromana tauwe, nasaba engka daging okko isinna, okko sori monri, 500 i tau tertunda tama suruga, nasaba nasappa iyaro punnana dara millaui hallala'na didi pakkaromana. Maga pai dicappa lokana tayala bawang. Daun lokana tayala bawang. Laoki pasae maccoba lasse, ui coba mana degaga yelli. Hah? De to nakkoe. Aja. Makkeda berarti de nawedding maccoba, Ustaz. Wedding. Mencoba makanan itu boleh, mencoba ketika orang jual boleh, tapi ada syaratnya. De nawedding idi malangi aleta. Makkeda wedding ga icoba, kada wedding, ipappala i limai makkeda talenna pe ucobai. Alena pe jeppurengi nappa nalengi. De nawedding idi jeppurengi alewe. Makkomoro bateta maccoba. Masalah memang. Iya, iya ko to maccoba, aja na idi malangi aleta. Ipappala mi limae, nipoda kada talenna pe ucobai, nappa najeppurengi. Itu yang halal. Aja takkeda dicoba, diboto panakaro ni makku. Namakapa loppo limanna. Ini perlu saya sampaikan. Nasaba anrewe tamako watakkale, kullu lahmin nabata min fannaru aulade. Setiap anu harangnge tamako watakkale tette ya api neraka pepaccing. Itu bahaya. Kemudian, engka to penting usampaikan. Nasaba iya macawe. Ibadah 10 pertama bulan Zulhijjah, sitongenna, Pak, mappamulai 1 Zulhijjah, lettu 10-na, adakangki kegiatan ibadah, istilahnya duha ke istiqamah, salat malam ke istiqamah, passidekka ke istiqamah, gangka 10. Nasaba makkeda, Tidak ada ibadah yang paling dirindukan oleh Allah kecuali ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Mengalahkan pahala jihad fi sabilillah. Iya ko engka tau lao mammusu bara'na ko Palestina, nabawa waramparanna sibawa alena lao mammusu, namate koro. Itu baru sama pahalanya bagi orang yang beribadah 10 pertama di bulan Zulhijjah. Iya. Makanya, ya, ko tamai matu uleng Zulhijjah, akkibuani ibadah, misalnya passidekka setiap hari, atau mappanreki setiap hari. Sikanja'na sitongenna appuasaki. Berpuasa kemudian memberi buka puasa. Sebenarnya kan walayalin asyr, 10 toh, 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, disebut hari Asyura, 10 terakhir bulan Ramadan, itu 10 Ramadan terakhir karena di situ ada Lailatul Qadar. Itu 10 malam yang istimewa. Tellu tu. Iyaro. Kemudian, iya ko meki sappa barakka, kan pada nasaba asidi-sidiangengnge. Lawalengngi format barakka, mappammulai ko wenniwi, pammulai matu, amalan 24 jam iya walengngi. Iya ko iya de tulle malai makunru tongengngi. Iya ko wenniwi, usahakangngi ko depe tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittir. Iya ko de tassempajang tahajud, aja lalo na de tawittir. Apa iya tau mattahajud e rata-rata mawittiri maneng moto. Apa iya nastahajud na te pasti mawittiri nya, apa biasana makkoro. Tapi iya ko depe toto massempajang tahajud, pada onna puraki massempajang issa. Assempajang sunna wittiri memang ni. Ko purani massempajang sunna issa, awittiri ni, wedding. Yang penting aja tawittiri sebelum issa. Iya, makanya Nabi mengatakan, "Akhirkan witirmu." Bettuanganna pura po massempajang issa nappa mawittiri. Apa engka mopa sempajang aja na pura mangaribi, pura pissa. Magi na to mawittiri, najamingngi Puang Allah Ta'ala pabbu ko mawittiriki. Makkeda nigi-nigi tau mawittiri, pasti dia adalah kekasihku. Disengnge kekasih, wali. Iya mawittiri mokki tamate iya tu wenni mate sahid. Makkeda sianrakang tellu. Biasa ko mawittiriki tellung raka ga? Iya. Langsung tellu atau dua satu? Iya. Kega mesa tapake? Langsung tellu atau dua satu? Dua satu. Oh iya. Engka to jame langsung tellu. Nah, ya, silakan. Iya, ko dua satu kan cuma harus dipisahkan niatnya. Usolli sunnata minal witri rakaataini. Iya perlu sirakangnge matu, usolli sunnatal witri rakaatan. Jadi aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini. Nggak boleh. Uniakangngi wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakang. Salah-salah itu. Mutu malaika malah sauluto. Sama nangka je ganjil na dua. Nah, iya ko iyaro dua minal witri rakaataini. Iya ko de tapake kada bani wakkattai massempajang sunna bagianna wittiri e dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah, iya perlu matu sirakangnge napaki makkeda wakkattai massempajang sunna wittiri sirakang karena Puang Allah Ta'ala. Nah. Itu aja takkeda usolli sholat sunnatil witri rakaataini, salah-salah itu. Jadi iyaro wittiri e makanja ko tajama memang ni. Ko de to massempajang tahajud, tapi upasangi iya ko engka tau maderri katulu-tulu makalelleang, biasa mimpi buruk, awittiri memang nappa matinro. Apa orang yang sholat witir sebelum tidur pasti tidak mimpi buruk. Pasti. Nasaba de naganggui jin. Makkeda idi makkunrai, wah, mawatang tu, Ustaz. Toto halangan. De na mungkin massempajang witiriki. Ah, engka carana. Tabaca bismillah. Tapattungkeki jari limatta. Tabaca Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Ayat Kursi, nappa yabbarungeng ko pala lima, nappa yasseppuang ko takkale, nappa tabaca Bismillahirrahmanirrahim, tungke jarinna lima sibawa ajewe, nappa itenre ko posi kaciceng. De nakennaki paddissengeng makalelleang, jin juga tidak bisa mengganggu. De nanrei api bolana iyatu te mamalkangeng iyatu, dan pencuri pun tidak bisa naik ke rumahnya. Itu barakka'na. De to tu nale lempa bolana, kecuali ku wiring saloe mabbola. Itu dalam kitab Fathul Mu'in itu. Itu dijaga barakka'na. Makkedai malampe ladde'i, kalau panjang, tapatami pajjello'ta. Tapi tangan kanan ya. Masukkan di langit-langit, goreskan, tajjorirengngi mah. Nappa mappamula ko posita toki Umar bin Al-Khattab. De naganggui jing iya tu temmoki engi iya tu ko watakkalena ko memang tinro. Ko engka tau maderri araddasa, maderri naganggu jing, suro banni moki iyaro. Ko engka anak-anak maderri ri tengnga benni, toki mappamulai okko ulunna, toki nola yawa. Aja mone spidol tapakeangi, pajjello tanah. Iya. Nah, itu. Pada beko tu memang tinro makkeda, "Wae, mitau apa kaje?" Sakkada pekko carana moto. Biasa kan orang pakai alarm. Ada alarm di dalam Al-Quran itu. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Leppanni, nappa tateppu, tette siaga tamelo moto. Itu alarm itu. Iya. Tapala niga? Depa. "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Itu Suratul Kahfi. Ya, iya ribaca, nappa iteppu, meka moto tette sekoe. Makkedaki tette 3 liwa 3 detik. Pas itu pasti tabbuka matatta. Dibangunkan itu. Itu alarm langsung itu. Depa tapalai. Makunru to itu. Ini tadi sholat witir. Kemudian usahakangi narekko melo i masih melo i tama subuh, ko tulle massempajang sunna toba ya, sempajang sunna toba ki. Iya ko de tullei, istighfar bawani. Ko tu baca maka jalan dibaca, "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani, wa ana abduka, wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya, wa abu'u laka bi dzambi, faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta." Apa lagi? De topa. Tabaca iye namo cicemmi. Najanciki Puang Allah Ta'ala berdasarkan hadis Nabi. Laipodangngi ale malebbina Nabitta ko Puang Allah Ta'ala. Podangngi umma'mu Muhammad atakku. Iya ko nabacamu iya paddoangengnge akkaciceng ko wenniwi, namate iya tu wennie, iya jamingi pasti okui surugaku monro. Iya ko nabacai ciceng iya paddoangengnge kossoi, namate iya tu essoe, iya jaminanna, okui surugaku monro. Iya napaddoangeng paterriwi ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Tapala lalo iyaro, Pak. Itulah yang disebut dengan sayyidul istighfar. Aja lalo na de tapala iyaro, paddoangeng masalah makala da iyaro. Tania Nabitta jamingi, Puang Allah Ta'ala langsung jamingi. Puang Allah Ta'ala langsung. Barakka ladde iya. Iya ko iya tapala, insya Allah ada nungi. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mage, malampe. De, tatanai Ustaz Google. Ya ko rewaki matu lao bolata, diketik Sayyidul Istighfar. Pasti menre. Sayyidul Istighfar. Kakatimanni Sayyidul Istighfar. Aja mo tapabbicarongi makkeda pangulunna istighfar, de tu nenre. Takati Sayyidul Istighfar itu akan naik. Iyanaro tasure akkota mukirani. Toki, toki bahasa Indonesia inappa tapala, ko de tapalai, toki inappa tabaca. Patangngesso itu tabaca, insya Allah wedding tapala. Iya. Tapalai, Pak. Makanja, ya ko engka anak-anak betta, kia mangkalinga baca, ipodangi pada ko de nangkalingai, inamu yang itu ibacangi. Namu iya tu ibacangi. Iya. Tapi sitongenna ko anak-anak tu cia mangkalinga baca, yang paling bagus itu surah Al-Kautsar. Nappa ibaca, "Ya ayyuhalladzina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Nappa iwarrung sara. Iya. Ya ko indokna makanja ko sujud terakhir tillau doangengngi anakta. Ya ko engka anakta ko pesantrengnge, ya ko wenni Juma'i kiringengngi suratul Fatihah. Disebut namanya ila ruhi wa nafsi wa jasadi, kemudian disebut nama anak, kemudian bacakan Fatihah, baru minta berkahnya. Itu amalan ketika anak di pesantren. Iya. Kamu anakta massikola pesantren? Ko de gaga, saling mengirimkan Fatihah. Lakkaitta takiringengngi Fatihah, beneta. Nakkeda depa namate, Ustaz, de memetto namate. Makanya makkedaki ila ruh. Iya ko mate makkedaki ila arwah. Paham? Iya ko tau mate ila arwah. Iya ko tau tuo ila ruh. Dikiringangi Fatihah. Jadi iya ko melo ikkedo sala irissa, makkeda engka masalah. Iya, karena sisambung, karena ruh itu bersilaturahmi. Biasa mo takiring Fatihah lakkaitta, Bu? De' nengka. Nah, ini itu saling mendoakan. Iya. Kemudian, sempajang sunna subuh. Aja to tasalai iyaro. Okko itu monro goncinna asalamakengnge lino akhirat. Sempajang sunna subuh. Bahkan iyatu sempajangnge weddingngi jamai monrinna sempajang subuh, ko tuli jamai natakko to matengnga moto. Weddingngi kawa. Iya ko meloki manyameng, de' nakennai peddi uttu, Alam Nasrah siba Alam Tara Kaifa panguppuna. De' nakennai peddi uttu siba peddi lekka. Massempajang sunna subuh ki. Iya ko ciaki nakenna petang namaja, Alam Nasrah raka pertama, Li ila fi Quraisyin raka kedua. Degaga tau maja sipa wedding solangi ki. Apa salama. Sempajang subuh, aja tasalai masigi e ko de' namasiang. Pita-pitanai nappaki rewe supaya malomoi dalle e yurusu. Iya ko engka gaga isi yurusu, cinampa naselesai. Iya miko mapettamo pitanai nato rewe, napusai tokki tu jama-jama lino. Iyanatu namaderri de' namelo madeceng pakkalinongnge, nasaba mapettamopi. Passangi jolo malaeka e rewe, nappaki rewe lao bolata. Nalaporoki okko olona Puang Allah Taala makkeda engka mopi ko bolamu tu. Iyanatu nakkeda tomatoatta riolo, aja murewe ko pusa mopo. Mage, napusaiko jama-jamang. Iya nengka tau iya sinajama, iya sisala-salang, iya sinajama, iya sisala-salang. Suroi pakanjaki sempajang subunna, nonro masigi, massikkiri, masiappi nappa massu. Malomo tu, laiyotoroka tu dalle'na ko Puang Allah Taala. Dimudahkan. Mega apa wita pappasa, apa de'pa nano passempajang subuh nalarina. Beda to kako wajo. Gaga di. Assempajang sunna duhaki, patanrakang minimal supaya de' namasessa pakkalinotta. Duha patanrakang minimal. Loro, assara, mangaribi, issa, iya ko dalle, de' tono komi duha, dalle, Pak. Oki duha e monro, ko dalle. Iya ko sagenang, pappenedding, oki loroe. Iya ko inra de' nirulle waja, oki assara. Makanya ko engka tau mega inranna na de' nulle wajai, suju paccappurenna sempajang assara tonroi mangillau doang. Naibukkarangi pintu ko Puang Allah Taala, pintu rezeki. Iya ko maselengngi de' nameganna waramparatta, engka ana'ta massikola namega yongkosoki na de' nasiaga pole addalle, suju paccappurenna sempajang loroe tonroi mangillau doang. Insya Allah napaggennekengngi Puang Allah Taala. Dicukupkan itu. Aja tamaseleng. Iya tosi ko engka tau toli peddirangngi ati, toli masiri ati okko idi, suju paccappurenna sempajang mangaribi tonroi mangillau. Itu akan dilapangkan hatinya. Iyami ko napusaiki jama-jamang, sininna jamae degaga melo tuju, suju paccappurenna sempajang issae tonroi mangillau doang. Itu barakka'na sempajang. Iyami ko engka gaga yurusu nacia selesai, dessa kade pammula pole kegai, suju paccappurenna sempajang subuh tonroi mangillau doang. Aja naleppakangi lilla, atto ati tapake, nabukkarengngi laleng Puang Allah Taala. Karena tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya ketika dia sujud. Tapi aja tangillau narekko engka mopi. Itu hakikinna. Iya ko teddeni pakkira-kira linota, Puang Allah Ta'ala meni onroi mangiringerrang, attokan niati tillau. Iyanatu nakkeda, massiddipi atae na Puangnge, nappa mangillau. Alena mato mangillau, alena mato nonroi. Iyanatu namassu. Iyanatu namega tau salah paham, naseng riaseng alena mato millau, alena tu illau kan. De napahangngi, apa iyatu tauwe, iya ko maringerrangi lao ri puanna, taddengi alena. Iya ko ningerrangi alena, taddengi puanna. Kega wettu makanjaki mangillau, narekko ipataddengi alewe angillauni. Iyanatu nakkeda tau panritae, pataddengi pakkira-kira linomu, nappa ku mangillau dong. Iya ko massiddini atae na puangnge, angillauno. Tapahani? Iya matotu ko makkedai engkai na de, de inengka. Iyasengnge maringerrang, iya ko de na maringerrang, maringerrang. Iya ko maringerrang, de na maringerrang. Pusani tu kapang? Iyasengnge engkai na de, iya ko muingerrangi puangnge, de na mungkin mingerrang leangnge. Tapi iya ko muingerrangi leangnge, de na mungkin mingerrang puangnge. Iyanatu maksudna engkai na de, de inengka. Tapahanni? Iya ko de tapahangi makkunru tongengngi. Namo de to massempajang, Pak, namo ipappala limae. Iyatu ampai ko to millau doang. Engka kaji garisi'na limae, Pak. Ini. Ini ada garisnya tangan. Makanja tu dalam ilmu hikmah, makanja tu kipasilleppo iyaro, kipasiruntu. Oke. Katu garisi'na, itu keseimbangan. Pasilleppo iyaro, pasillempu, nappa to mangillau. Engka tu garisi'na. Tapasillempu iyaro, nappa to mangillau, itu dalam ilmu hikmah itu. Magi iyaro, 18, iya 81. 18 tambah 81 itu 99. Itu Asmaul Husna. Pasiruntu'i lapalang asenna Puang Allah Ta'ala, nappa ko mangillau. Degaga tau degaga garisi'na limanna. Tau sala-salammi tu degaga garisi'na limanna. Engka maneng, dan itu nilai angka. Ini kan cukup, delapan, angka Arab. Ini satu. Ini delapan, ini satu. Satu 18, satu 81. 18 tambah 81, 99. Iyanatu nakkeda engka asenna tu Puangnge okko alemu. Iya Allahu, alif lam lam ha. Makanya, iyatu ko to millau doang, ini di. Iyatu ko to millau doang, kan makie. Nah, itu kan lafaz Allahu. Mallapaleng tu. Ini kuncinya. Iya. Aja botang mo. Aja mo. Itu kuncinya, Bapak Ibu sekalian. Makanya puji-pujian supaya sitemmuski jolo. Iya ko teddeni pakkira-kira dinota, manessani mangolo ati lao ri Puang Allah Ta'ala, ipahaderei tillau. Makanya iya ko meloki mangillau, ancaji ataki jolo, nappa mangillau. Salama de tancaji ata, aja jo tangillau. Nah, itu. Kapan menjadi hamba? Ketika mengakui Tuhannya. Mengaku mi. Makanya, iya ko mancaji ata tauwe, Pak, magampang. Itu jalurnya. Pada mi ko engka gaga isuroki doangi, pasisumpungi jolo, iya nasisumpunna, namo de ga baca, atau ati bawang tapake, mappangolo, langsung. Iya, makkuami tu. Iyo, ku idi lasatta mingngerang, maneng kemana jokko peddi uttu, astagfirullahaladzim, uttuna mi tuli ningngerang, peddina ningngerangi Puangnge. Makanya, setiap mau berdoa, hadirkan dulu. Iyanatu makkeda, niga mangillau, kega yaseng pangillau. Itu yang beda. Paham ni gangka iyaro? Sijanna lebbi maccarama kapang. Oh iya, tette serani. Kemudian saya wasiatkan ya, wasiatkan. Kan ini amalan 24 jam nih pura walengi. Aga tonroi istilahnya ibadah aga tonroi matinulu rajin. Iya ko sempajang sunnah, iya naronna tajama. Iya ko passidekka, wettu-wettu tu. Makanja, tapi engka tu passidekka makanja ladde. Iyaro passidekka de naga yase'na naseng tau panrita. De naga yase'na. Kega tennia idi tentukang. Tau millauwe passidekka tentukang. Kega yaseng ka tau millau sumbangeng, yalengi goncing onro dita. Ka tau millau sumbangeng, kada engka goncinna, engka tu diko korlono male. Iya. Depa tulle. Pa makkedaki dia mana pernah cappuri. Iya ko de tulle, aja tissengi makkeda siaga tassumbang. Iya ko lalu cilengengngi tatusu'i matatta, talai dita aja titai makkeda di siaga. Tapangolo ko Puang Allah Ta'ala, kade dipabbilangengnga ko. Makkeda Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya. Yo pokoi gettengi soro pe mattama. Kami kan makkoro. Nagettengi di 100 sebbu, nasoro pe mattama. Nagetteng di 50, nasoro sittama. Ena tania di 5000. Iya, naseng salah jeppu. Kemudian atau engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Iya, engka passidekka de nirisseng makkeda niga sidekkai. Rahasia. Bara'na idi tau sogie, engka sikola macawe okko mai sikola pondok pesantren atau tahfiz. Tapodangi makkeda engka ga anak yatim okko tu makkeda engka. Makkeda aja mupodangnga asenna, aja to mupodangi makkeda iya sumbangi. Engka di e, iya pamongkosoki sikolana gangka selesai. Tapi aja mupasiruntuka, aja to mupodangnga makkeda iya taunna. Orang seperti itu kalau di padang mahsyar langsung dijemput oleh malaikat kemudian diantar ke tempat yang istimewa. Iyo ko mega makkokkoe, lai jiji anak yatingnge nappa ipoto, nappa ibagian. Ta 20 sebbu ise'na. Tennia iyaro. Iya ko meloki iyaleng ijempu khusus di padang mahsyar, mangka mopi tau jokka nakutanangi, makkeda engka nak yanu, itu hadis. Fulan bin Fulan tadi jalan bersama kita, magi nengka teddeng. Malaikat datang mengatakan, "Jangan kau cari dia. Dia sudah dijemput khusus dan dibawa ke tempat yang istimewa." Niga tau iyaro? Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang. Nakutana banni kuburunna, kaga na yatim ko tu engka. Siaga pakkamajana, sekoe, aja nupodangngi asenna. Aja to mupodangngi makkeda iya malengngi. Tatransferkan setiap bulan. Ko 300 mi sebbu setiap bulan, 300 sebbu, ko 200 sebbu setiap bulan, 200 sebbu. Aja tapodangngi, gangka temma, aja tapodangngi, kada iya tu mongkosoki ko biasa aja. Ndak usah tahu, aja natitai fotona, magai. Nanti di hari kemudian itu akan menjadi syafaat khusus. Itu kuncinya, Pak. De na marejjing, oh, pasti dakka. Makkeda mu iya tu de to ulle ustaz, de to ulle massempajang sunna, de to ulle. Aga napale? Ah, sikkiri. Sikkiri. Aga sikkiri? Olengi sikkiri magampang. Angkat appa sikkiri aja tasalai. Nomoro siddi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aja tasalai. Makkeda siaga, pokokna sebanyak mungkin. Atau ko tulle tassiratu ko puraki massempajang parellu. Salawat. Yang kedua, istighfar. Makkeda kegana, astagfirullahaladzim, kaminang maponco. Malampe-lampe, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaih. Iya ko makkeda namu itu malampe mopi, akhir bani astagfirullah. Malampe mopi ga iyaro? Gangka mani iyaro. De naga astaga, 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 astaga. Engka moi monrinna iyaro, tania astagfirullah, tapi cukup mengatakan Allah, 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 Allah. Wala zikrullahu akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan ko engka tau melo mate na de nanulle baca la ilaha illallah, namo Allah mani napalla-palla. Allah. Nasaba bahaya ko makkeda la ilaha na mate. Degaga puang. Itu bahayanya. Makanya di ulama tarekat itu makkeda iya ko maponco ni nappasa'na tauwe, de nanulle palettui sikkiri'na la ilaha illallah, cukup lafaz Allah, Allah. Nasaba makkeda moti Puang Allah Ta'ala, "Wala zikrullahu," zikir Allah akbar, itu besar. Makanya kalau dari kemudian itu dicari di kalbunya, adakah asma Allah di dalam kalbunya? Ketika asma Allah itu masih ada, maka dia adalah hambaku, kata Allah. Makanya mega tu pattareka itu sikirina Allah. Allah. Nasaba zikir Allah itu tidak bisa dipotong. Namo talegga lappalangnge tattati Puang Allah Ta'ala najallo, talegga lipue makkeda lillahi Puang Allah Ta'ala. Talegga lipue siballamme makkeda lahu Puang Allah Ta'ala mopa. Talegga lipue siballamme yang dua makkeda hu, dia masih Allah. Bahkan tapoloi, ah, itu masih Allah. Makanya disebut lafzul jalal. Makanya ko puraki massempajang subuh na malemma-lemma mateppe'e cengaki. Lokko langi yakka ulue, nappa ipertabal. Allah, Allah. Namokka pitu mi atau ke 11. Kalbu akan dikuatkan kembali. Itu yang ketiga. Siaga ni? Tellu ni. Nappai dua. Salawat, istighfar. Kemudian engka sikkiri, ko tullei, amalkan itu. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tara ero. Nabi janjikan, orang itu akan dihembuskan hawa dari dalam surga, langsung masuk ke kalbunya. Dan kelak saya akan menjemputnya dan menarik tangannya masuk ke dalam surga. Itu zikir. Tara mero. Iyana riaseng syahadat pammulang, raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Apa lagi? Kemudian yang keempat, zikir. Ko de gaga tulle mala iyaro, de to to massalawa, de to nata istighfar, de to natapala raditu billahi rabba wa bil islami dina wa Muhammadin nabiyya wa rasula. Engka sikkiri napake pattarekae, tapi jarang. Biasa di okko mi massu muttamai nappa ipake atau jongkana jeme. Allah Muhammad. Allah Muhammad. Iya ku itarik nappasai baca Allah, iya ku ipassui nappasai baca Muhammad. Allah, Muhammad. Allah, Muhammad. Iyako yakka dia tauwe baca Allah, iyako yakka dia tauwe baca Muhammad. Iyako jokkaki, iyako. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man hadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukasyafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim, iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Satu, satu. Jangan dikasih echo, Pak. Kasih efeknya, kasih nol. Satu. Ya. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa satu. Wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, engkaki napasitarupa Puang Allah Ta'ala ri lalenna iya onrong mabbarakka. Mudah-mudahan assiruntuketta ri lalenna iya onrongngewe dalam kesempatan yang sangat mulia, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala atutungeng linota, makkotoparo paimeng kampong. Mabbicara ogi ka, ya? Nasaba iyako to mabbicara barakka, sitongenna hakikinna adalah isi. Jadi tidak melihat lahiriah. Narekko engka bola mabbarakka, matenna tauwe monroi. Narekko engka kampong mabbarakka, matennang iyatu ise'na kampong. Kendaraan mabbarakka, matennangngi molai. Jadi, iyako to mabbicara barakka, berarti hakikatna tu tassiddi agaga. Tannia eganna. Makanja sako megai nabbarakka. Tapi namo cedde diko mabbarakka moi. Istilahna, tannia kuantitasna, tapi kualitas. Iyaro umuru'e, iyako makkedai tauwe umuru mabbarakka, berarti dena metta tuo, tapi makanja ibadana, kualitasna. Makkiro. Jadi dena bicara mettana, tapi bagaimana kualitasnya. Na iya okko ilalenna atuo-tuongeng linota, narekko to melo mabbicara barakka, hampir semua ibadah engkae napsuroang Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, itu nilainya selalu berlipat ganda. Tuli mega nilainna tu. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala itu ciddie mancaji 10. Bahkan engka ibadah, "Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Jadi engka amala ipigau, ciddimi pada ko to mattaneng ase. Sibatumi ase itaneng, nenre mancaji sito, iyaro sitoe mabbua mattakke, gangka 70 bahkan 100 bijinna, padahal siddimi itaneng. Nah, iyanatu namega paggalu biasa maddareke, nasaba de namega iduppa. Padahal sipantemi napano, natellukkaru naduppa. Naddareke, nasaba de namega, padahal sipantemi napano. Iya. Iya kene tellukkaru tapano, nasipantemi taduppa, napaki wedding maddareke. Iya. Iya ko sipante tapano, taduppai 10 karung, aja lalo taddareke, makkeda cedde mi duppa, pa cedde mi tapano. Jadi sebenarnya Narekko to mabbicara kualitas ibadah yang paling pokok. Berkaitan dengan kualitas-kualitas ibadah, maddupa-dupang. Engka okko sempajangnge, engka okko passidekkae, engka okko sikkiri'e, engka to okko puasae. Jadi engka tu puasa, Pak, siessomi mappuasa, liwe' tanrena nilainna. Macawe inakenna iyaro, nanti pada 9 Zulhijjah. Iya ko wokko po ite okko Arafah. Appuasaki iyaro essona. Disebut puasa 9 Zulhijjah. Maga appalanna iyaro? 2 tau dosa nasussu. Jadi 2 tau dosata nasussu Puang Allah Ta'ala narekko tajama iyaro puasae, aserae Zulhijjah. Tapi engka to tu okko 10-na Zulhijjah, engka to aruwana. Ada juga 8 Zulhijjah. Iyaro 8 Zulhijjah sitongenna disebut hari tarwihah karena pangulutta Nabi Ibrahim ipannippi untuk makkarobangi anakna, ragu-ragu mopi. Sehingga di 9 Zulhijjah kembali bermimpi dan 10 baru dia tunaikan. Iya tonaro dasarna na to makkaroba sitongenna. Tapi iya tu parenta karobai Nabi Adam mopa, anakna mopa Nabi Adam, naiparentahkan memang makkaroba. Itu Kabil sibawa Habil. Cuma demi naggere bembe, tidak memotong lembu. Aga pale? Nalami iyaro dombae, nappa natillau ko tangngana lapangangnge. Nataroi okkoro. Kabil sibawa Habil. Nappa nakennai petir. Makna mate. Itulah yang diterima kurbannya. Itu dasarnya polokko anakna Nabi Adam. Nanti Nabi Ibrahim, engkana parentah, disuruh gere anakna. Tapi digantikan dengan binatang. Magai, nasaba itesmi ko Puang Allah Ta'ala keimanannya. Jadi, ya komeki mabbarakka atuo-tuongetta, termasuk ibadah yang paling bagus itu dilakukan berkurban. Makkaroba. Apa makkedai de, jarang tu ibadah, Pak, malessi tarima pahalana, iya ko sempajang kan masih ditunggu. Tapi iya karobae makkedai Nabitta, depa namitti lettu tanae darana iya tu olokolo iya karobangnge, lettu memang ni appalanna ko Puang Allah Ta'ala. Makanya ko meloi maggere karoba tauwe, usahakangngi hadereki millau doang. Narekko meloni nagere Pu Imang sapingnge. Ka biasana imangnge gere idi? Imangnge biasa gere. Iya. Jarang mopa tau gere i karobana. Iya, jarang di, dena marigaga. Aja kamma mitauki kada salah-salah kammai. To? Pa iya tu ko to maggere karoba, iyaro olokolo melo iyakkarobang, ipangolo wattang menghadap ke sebelah barat. Kemudian kanannya di atas, iponriawai kirinna. Iya ko to maggere, makanja iya ko sapi tu, iya ko tennangi nappase'na nigere. Iya ko bembe tu de naleppang nappase'na. Massu muttama langsung, makko iya ko sapi, iya ko tame leppa tu cinampa, nappa massu. Iya ko tennangi, na makanja tu igere. Ko sapi. Iya ko massu i nappase'na, nappa igere, de nasempa tama, de tu nabbau daginna. Namo tu bembe makkotoro. Jadi tatajangi massuna nappase'na nappa tagere supaya de nabbau. To maggere bembe. Cuma iya tu ko to maggere, iya tu laleng nanrena sibawa dua passeppina kiri kanan mesti pettu iya tu. Tapi engka tu okkoro sampinna buku allonna, pole okkoe buku ada itu dari apa istilahnya itu, yang langsung ke otaknya. Tapi engka ko tu manipi dua, malleppang iya tu. Aja tapettu iyaro. Nasaba iya ko pettu iyaro, iya ko nanre tau iya natu namaderri jamba-jamba te ko nanre daginna. Makanya dilarang diputus itu. Mariasemu itu monro. Okumi to na allonna bukunna yase. Jadi hati-hati to paggere, aja nakkeda matareng pangkuna napatterru loko cekkonna yase. Wah, itu bahaya. Nah, paham ya? Jadi ini penting saya sampaikan. Nasaba kadangkala makkoro ko maggereki deni anu ro. Jadi itu ndak boleh diputus. Jadi